O te whaatalo whātu le atunu, whamālon wholau manuia o tātou iei le tai au le aso lulu, o le aso luas furu iwa o le masino me lua afe luas e furu ma le whā. O le waunanga ma le tautua le nei le siufonga o le laumua, ai alo mai o le tātou sanu ngā lotu o le tai au nei, taita ia le sunga le whawhingainga pasta tō masi taito, mai le kalesia le Livingstone Evangelism Ministries I Low Hat. Ia usi mai lo le whaafonga. Ia e whaatua ia Iowa. Ma e whaia a mi o lelei. Ia e nofo I le nu. Ma tau sisi le whaamaoni. Ia e fia lava oe ia Iowa. Ona fua ina le ia te oe o mea e manao ia I lo loto. Ia e tu ina atu lo wala ia Iowa. Ma whaatua ia te ia. Ona whaia lava lea e ia. E whaaria e ia laua mi o tonu e pei o le malamalama. Ma le whaamasinonga e pei o le ouri. Ia e whaalolongo I lumo Iova. Ma whaamoe ia te ia. Awa e te whaameo ona o le ua manuia o nala. O le tangata ua whaia tonga fitileanga. Mātou te si tia lo suafa Yesu I le tai au le nei. Mātou wa aia I aso umo mātou wola e o mai fo I le tai au le nei le manu mālo. Le manu mālo lea na e tape na ina. O le manu mālo lea na e a fio mai ai le lalolangi le nei. Lo mātou manu mālo lea na tu ina mai ai lo wola. Na tu uai oi lungo le sātauro. Tanu mia. Na e maliu. Ho e te tu manu malo. Ono lo mātou wola I ai le whaamoe moe ola. So o se soifu e tu ina atu o nala. E tu atu ona olo na ola I a te oe. Whaftailo mātou o tua I le nei tai au. Si I ai o mātou lima mātou whape atu vi ia. Losu wafa. Losu wafa e pa ia. O losu wafa e mamalu. O losu wafa lea na te au mai le whaamalo longa. O losu wafa lea mātou te tutua I le loto tele. O losu wafa lea mātou te whai ai wawenga. Le nei tai au ala whai o tangata, ala whai Sāmoa o le wawenga. Ona o oelo mātou watua. I le ola ma le mālosi wa e toi tulu, wa e toi whao popo I aso. O mātou wola wha apere toi fua o tangata. Wa e tu ina mailo mātou watua le nei aso, mātou te ola, mātou te whapena, ona mātou savavali, mātou te ilo ai le matango fia o lo walofa tu noa. Ono lau wha amalo longa. Ono lau a ao lea lo mātou watua. O lo wha apena, ono mātou wa aia I lea tai ao. I lea tai ao. I lea aso ma le aso. O mea te wha opopo I lo mātou ola. Wha pena le soifua au auna lo mātou watua. O lo tutu I lau tala le lei. Ao sina lo mātou watua. O tangata pa ia I lātou uma. O lo whaitau langa I ate o I lea tai au. Ma le aso lo mātou watua. Whaaftai lo mātou watua I le nei tai au. Le ngata fo I lea ona o lau ofisa whaasala lau. Lea li ipule ma I lātou uma o lo ngalulue ai. Whaaftai ono le lātou mata whai oi po o lātou tiute. O le alanga ina pēr lea ma le tatala ina o whaitu toa mawanoa. Ua e whaanga waa mai I lātou te ngalulue ai. Whaaftai Yesu ono le nei tai au mātou tatalo. Lau whaamalo longa I nisi o rohi ai le tino mai. Lau whaamalo longa lo mātou watua, ma whaamalo whaanana I nisi foi. Wala whaai mai I loi mata I le nei tai au.
whaauaulo mātou atua lau whaamaro longa i au tangata. I mātou lo whaapena. Ona mātou tapua i lou lava suafa Yesu mātou tatalo atua. Amene. Ia. Tāpena ina le pese mo i tātou le nei tai au. Le tuafa Yesu. Tatou tu si fai tau tai au le nei. Le fionga le atua. Me le ione ma tau pue 5. Fai pue 3. Se whangata mai le fai upue e 1. Sata oto ai tangata. Sata o oto ai tangata e toa tele o e mamai. O e tau waso. O e pipili. Mai e mai tino vale. E whaatalitali aile ngā e pōle vai. A waa o yo naso, ua rifo aile a ngelu le taelenga. Whanga e pōle vai. O le ua mua ifo. Ina o ngā e pōle vai. Ua mālo lo o ia ile mai.
na mai ai o ia. Sa iai fo i le tastangata na mai tausanga e tolunga fulu ma le valu. Wa sila sila atu Yesu i a te ia o ta oto. Wa sila fia fo i ua loa po ua umi o na mai. Wa loa o na ia te ia o le mai. Wa feta lai atu ia i a te ia. E te fia malolo ea. Ia. Wha matua pe whaise tātou matua i le tae au le nei e wha. O le matango fie o le alofa tu noa. O le atua. O le matango fie o le alofa tu noa. Tali tonua e mala mama e sila fia le tala Sāmoa. I le nofuai o le pipilile nei i le tolu se fuluma le valu tau sanga. Ua manao e malolo. A o le fisili lea mo oi le tae au le nei. Pe o na fisili Yesu i le pipili. E te fia malolo. Na ia i o le tala na whao nā Yesu. E te fia malolo ea. O se fisili tu ina mai mo i tātou le nei tae au po le o ngatu tonu le nei vai aso. A mata le vai aso, iai ale taimi a mata le le iai e fo i tangata na whaale e tonu fo i le amatanga o le vai aso. O loo e wa aima e sa ili se whaitu toa e ta tala mai. Po o whaatalitali fo i se telefoni e vili mai. Po o loo e nofo ma e whaatalitali i se tala mai ale fo mai. O loo iai foi le tātou mau o loo whaapena o na tātou tu atu i le atua ma tātou whaatalitali i sona whai taunga longa na lua. O loo telefo i fisili o loo e fisili ai le tae au le nei. Po e nofo foi i se mai. Po o loo whaapena foi ona e tinga aina foi. Le ngata i le mai o le tino. Ai o mawhau whaunga ma le loto tinga, ma le loto whaanoa noa. O nā mea o mai whaamatala mai ai le tae au le nei le fisili a Yesu. O loo whaapea mai a te i tātou. E te fia mālolo ea. E te fia mālolo ea. Mā nei ai o le fisili a Yesu. E o loo whaamatala mai ai le tala. Na wai loa Yesu, wai loa tau sanga o mai le tangata le nei. A o le tala, tuspa ia. O le nofoanga o tangata mamai. Whai mai o tau waso, o pipili, ia matangata ua iai le tino mai. O le nofoanga, e le mawhaina maua se fesoasoani. O le nofoanga e le o iai se tangata malosi. O le nofoanga e le mawhai e le si mai ona, si i le si mai pe mawhai e le si mai ona fesoasoani i le si mai. A si a foi. Whai mai le tala a Paulo. Nā ngā salata ngata uma. Ua le o le vi inga. Mai le atua le uinga le tala. Na tātou whana nau uma mai. E le eise si o tātou nā mi o tonu. E le eise o si o tātou e sao pelelei. Na tātou whana uma mai i lea ngā sala le uinga lea. O le nofoanga. E le aima se tangata mālosi o iai. E whaamatala i le tātou ola mai le lalolangi le nei. E le aima sesi o tātou. Na whanau mai le ami o tonu. Na maua umalawa tātou i le polonga a tonu e tele i mai le tino. Ai o loo whaamatala mai le tuspa ia le tala lea. Na tātou mana o mia.
tātou te mana o mia. Ma o lo tātou sa ili fo'i i lea lava manuia o Iesu Keriso. Mea le ina ua i loa uma whai mai le tuspai ono tātou tangata uma nanga sala. Na tātou o mai na whatawhanau mai o tātou wanga sala. E whaapea nā uma lava le langona lea nei i le nofoanga lea. O le nofoanga i le aisesi e mau aise fe soasoani. O le nofoanga e mana o le tangata ona e whaitau iei. O le nofoanga e mana o le tangata e mua mua. O le tangata e mua mua. La whametus pa ia a mua mua. Ua malolo. E whape nā le tātou savalinga o lo tātou savavali ai. E o lava i le nei o langa. E tele i lātou e whi nau. Ina i o le mua mua. Ina i o mua mua. Ina i peye e whi nau i le lava tūlanga. Ai o le whina ngalo le atua. Mo i tātou. E le tā ua i a te ia le mua mua. E le tā ua i a te ia le muri muri. E tā ua i a te ia lo taunu. I lo uo. Le manuia lea. Wa lewa na whaatali mele lena whainoi fo i le tātou. Matua i le nei fo i aso totoe. I le vai aso le nei. O le matango fie o le alofa tu noa. A wafo ina tātou whananau mai le anga sala. Na tātou le iloa po o fea le me e iai le suru whainga na tātou le iloa po o i fea e iai se malolonga. Na tātou sa ili. Mea lea, na iai le manatu e manatu le tangata e fia mua mua. E mana maua i le tangatanga le tala fo i le whai e fia mata mua mua. Aisea. Langa na tātou sa ili po o whea le me o mai ai. Po o whea le me mau ai. A o whea le me whae ai nai. A o whea le me tali mai ai. A o le matango fia leo le alofa tu nolo tātou atua. Na iloa Iesu o iloa na mai. Na iloa Iesu e le ai lava se mawhaina fisosoani i a te ia. A wai mamai umara tangata. E le ai so tātou e ai se ami o tonu anga sala uma tangata. Mea lea, e le i o le tangata le i o le vai. Ai na sau Iesu i a te ia. Le matango fie leo le alofa tu noa. Na iloa ai e Iesu. A le savali maia. A le afio maia. E le maua le tali. O le mea o lo o whapena o na tātou sa ili atuai. Tātou te le mālolo. Mā na ia le o langa lea na o lai le tangata lea. E le fesili o Iesu ina ua e te fia mālolo ea. O le fesili lea mo oi le tae ao le nei Sāmoa. E te fia mālolo ea. Ma le taunoanga Iesu. Latou umalawo e ti ngā ina. Ma mawhatia i a venga. Sau o au e mālolo ai oe. O au e mālolo ai outo. A o pe o e maua le taimi te whaalongolongo mai ai. I le tae aole nei. O le hale mea o lo o e whaasanga i ai le tae aole nei. A whai e te langona o le mai o le tino o lo i ate oe. Po o wheale o tinga. Te mana oi te tango i ai le tae aole nei mae. Whai pe o lo ulu. Po o wheale mea o ti ngā i le tae aole nei. Ua fesili mai le anganga o le atua i le tae aole nei i ate oe. E te fia mālolo ea. O oe o le tangata whaatua tua. Pe o oe fo'i e te tali tonu i le tae aole nei le wha mālolonga Iesu. Mana o le anganga o le atua e te tango i le mea ngā. Po o whea le mea oe o tinga. O lo fesili mai ia i ate oe le tae aole nei. E te fia mālolo ea. A whai o lo e sa ilise fofo ono se loto tinga.
ua e mana o te fia mālōlō i manatu ma mawhauwhaunga. O le tae au le nei o mō oe. O lau wha mālōlonga mo i le mana o le suwafa o Yesu Keriso. E te mālōlō ai le tae au le nei. E le i whai a fua e le atua le tae au le nei mō oe. Ue ala whai mai le tae au le nei. Ma e whai a Yesu i oe Yesu. O te fia mālōlō. O au mana o mia lau wha mālōlonga. Te mana o mia le pai mai o roa ao. E te pai mai le pai fou ia te au i le tae au le nei. E mālōlō lo la ngona popole. Ua mālōlō lo la ngona whaanoa noa. Pe a o mai le tino mai. Yesu o te tali tonu i lau wha mālōlonga i le tae au le nei. O le wha mālōlonga mō oe le tae au le nei. Ua fisili mai ia. E te fia mālōlō ea. O fea le vaenga o le soifuanga le nei. Ma le olanga le nei. Awhai o le vā o le tamama le tina. Po o le vā to tonu o le ainga ma le whanau. O le tae au le nei. O le tali le nei mō oe. E te whaapea atu ai. E te tangi atu ai. E te ole atu ai ma e whai atu ia te ia. Yesu i oe o ofia mālōlō. Ua atoa tausanga. Ua fia tausanga. O te le i maua. O lo ousa ili. Ai tali tonu le tae au le nei. I le loto i lo uola i le whaatua tua. I lo tali tonu i le suafa o Yesu Keriso. O le tae au le nei. E te mālōlō ai. Na o lo whaapea i fo ia te ia. I o Yesu. O te mana au mia. Lo a ao. E te wha mālōlō mai. Mea lea e. Sāmoa i le tae au le nei. O le afionga le nā le atua mō oe le tae au le nei. Ia e tali tonu le fisili Yesu i le tangata le nei. Awa fo i ua i loa e Yesu. E le mawhai lava e sesi ono fisosoane. Awa e mama i uma lava i lato. E whaape nā i tātou. E whaape nā lo soifua, whaape nā lo uola. Pau lava leo le a au te a apai, aisea. Langa o a ufoi o le tangata i le a toa. Ai ua whaamanga lo ina i le matango o fia o le alofa tu noa o le atua. Mea lea, o ti tatalo i aso umai lana whaamalolonga. Whai mai Yesu po la fionga le atua mo oi le tae au le nei. E te fia malolo ea. I le tele ni tatalo i le tele fo ini upu. Na olo wha pēi fo lava le tae au le nei. Yesu, ua o fia malolo. Ua o fia saoloto. La tātou tatalo. Whaftailo mātou watua i le tae au le nei. Sau noa o e anganga pa ia. Le ai lava so mātou e iai se malosi. E iai se poto. E mawhai ai. O na tu saoloto ina i mātou i whaanono anga o le o langa le nei. Ma ti ngā o le soifuanga. Ma le savalinga o lo mātou savavali ai. Whaftaile e tua ono le poto i te tuu i fō mai. Ai mātou te talitonu o lo ao. O lo o iai le ato toa ina. O le whaamalo longo i mātou. O le fō mai na te sila fia i o mātou i tūtino. Na te iloa e ta tauma i mātou. A o oelo mātou atua. Mai lava le nganga o le tangata. Se i o ai le ato toanga o le tangata na e whaia. Mea le mātou te tatalo atu ai, Yesu le tae ao le nei. I lau wha malo longa i o tangata. I latou uma ua whaia le tatalo lea i le tae ao le nei. Ma tu watu i ate oe ma whaape atu o fia malolo. Yesu le manolo suafa. Lau wha malo longa i lunga i ate i lato.
I lo suafa Yesu. Mātou te mālolo ai. Whaftai ono le nei avanoa. Whaftai foi ono re aso le nei lo mātou atua. Whaftai ona o le tio whaasala lau le nei. Ma I lātou umolo ngā lulue ai. I lau whaamālolonga Yesu I runga ia te I lātou. To tono lātou ainga. Yo o lātou whānau. I lo lava suafa Yesu o te talo atuai. Amen. Ua whafonga na tunu o le tātou sānu ngā loto le nei tai au na taita ia le sunga le whawhengainga Pastor Thomas Taito mai le kālesia le Livingstone Evangelism Ministries I lo hat ka ngā whawtai muli atu I le sunga le whawhengainga whamalota pena mole upolfola le tua le nei tai au ia tālu fo ianga le leile tua I le sunga I manu ia tele fo I fuafuanga o le awhenga I le aso whawtai tele ua luas fo fitu minute au te enel fitu na minuti o whafonga no le tātou proklami amata le nei tai au le atal tai au tā lofa lava.
Hi, Sāmoa. It's Auntie Tala here. Instead of Fifi Falo, ile atau le tayao. Laugh of the morning. I'm at the mail apple feet to the Baviao. It's you fong lo mua. Atau le tayao. Ya, mo tātou le fia le nei tai au fou. Ya, ua foi le tua toi so fu la lei. Ya me se foi se ola le foi ngā luenga se tu lo. Wa foi fa wina tau tua le si fonga lau mua. Mo le nei foi aso le aso luas fruiva le nei. Ya le aso lulu. Ya o le aso luas fruiva le masino me le tātou fo lau ngā le lua afe luas fu le fa. Toi fa ta lofa ma toi fa fe lo ya tu pa ia ma le malo le tinu. Ya ele ngata le ala le tasi on te si ma le tasi fa mo. Ai fa pe foi lunga tātou pinga te langi le Facebook ma le YouTube pa si fonga la mua ma le tātou app le Sāmoa Capital Radio app ma lo le usu ngā luenga le tau le tunu Sāmoa ye di suafa ma lo le tātou li fa pe le pelo Yesu Keriso o le tātou wo le nei tai au e fa ta lo fa tu ai ma le nganga fa lo ma lo le so fomnia ta lo fa fu ma lo le usu nei tai au Aftai tai lava ta filo I foi le lo fo le ni yes fo lo fo le usu ye le usu tasi ya o mai le tai au ya ma ni ale tai au fa timu fo I malulu ia ai le fa fo no na tu ua fo ile ngā luenga ia ua tātou maftanga ma tātou tu ia tātou tau tua fo ile e sa le le ia alu le se ngā luenga ia se si fo ile le fifia ia e si le atu no fo na tanga tal fale wa fa la ver ngā luenga mo ile to ga tu ne la so pe ta fa mo fa pe se me lo fifia le so le fale le la tau ya le la wa tu le ai pa wa fo ta o le wa ta won wa nga le o sa fa pi fa ta vo le ya o le au te mana tua ta to winga ya sola pe ta to mai o le fese rotu ai me se ta to fo le na fa ta le tu to ina le fia o mai uma ya ta te mo fa nga lotu o ta to le fale uma le la pe o le lita ya o tolo mai fo le o ni o pa o na le fa ta to fa nga lotu eu fa peso le ala uto yo o ya sola sa lo alu no fo mai tu al pito ai tu ia se mai al sa ni ngalo tu ia ona fu le por al tala to ina la fa mai ata italia la na tu ai me lot ale al te mi volna e te lo le ia e fa ia tu ale lot mai lo ye ia le mele la tupu pe ya na amen ne fere ni lo e mai ala te mi na lo sa fa ila la fa ni fo le ia mai on e tu ai me lot le na ton a wata se fera vai na ona lo we lo le ia lo matua ia e mo lo tai una lo tai unga tai me un lot ia la fa melto sa fa me mai sa fa mai la fa me lo matua se fa pisata mo tire la fa me ai na ia na do ani fele la lo le fa testo ina ia na fia ala no le na fa pa to ina le fie le si me le fie malo ya sa o le ya fa tu solo le vai ti o va ngale na mo na e fa fio e o fi le ya o te mu ia o te mu te pa o no le fa la uma
e nā la usau au whaafiofi atu ala tatou whaitoa lele ia. Sauso. Pana ule tue whaafiofi ngofi ali. Malo le su. Malo le tino te tonu le uto tele foi la tau am te ngā luengo le yaso. Moi. Ia e whaatalofa atu le tātou atunu ule nei tae ao. Whaatalofa atu iau au nā le atua o taitai o karea o sungai whaafengainga o whailaunga le tala le nei tae ao fau. Apea foi ona whaatalofa atu nei o tātou mātua i tono ainga wa mata foi le lātou tāpua inga le nei yaso. Ia ngai foi whanau i le ngata ia onga i mesi foi ngā luenga. Mesi foi whaatalofa atu nei o tātou mātua o lo whanau fo ia ino whanga o tangata mātua le nei tae ao lo mai mua mai lātou TV. Ia i tono o lātou potu. Ia e whape foi ia nei mātua lātou foi o lo mafuta mai mōta ngase. Ia i le ngata i le whanangolongo mai le leiti o le tasi ono te sima le tasi whamo. Ai whape foi lungo tātou pinga te whailangi le Facebook mo le YouTube pari si whunga lau mua ma le Sāmoa Capital Radio App. Ia, mālore soi whomanuia manatu. O lo maua pēr i tātou umala foi le whaasiringa mālo si le nei aso. O foi le tuare o tosoi fua maso mātou ola. Ia e whaawai pēr tātou maftanga e ala le tautua le si whunga lau mua i Wellington. Ia o le tātou anga i foi ngā luenga le le tātou tautua foi le nā e le ngāta i whalewhai ngā luenga. Ia me se foi o tātou ainga matua. Ia tātou mafuta poklame le atal tātou si whanga lau mua. Whai maalia le tae au. Ia maua foi o na le whaisi to uro timunga. Ia malu ulu foi le nei tae au. Ia mawhanaina foi tātou. Ia ina e olo ala ina le yaso. Ia alela tātou os whawhia fianga. Ia ona solo le ma le nisi o tātou waenga fia. Tātou poklame le tana le tau. Leo so mai pia mai le tātou pese lea. Tā lofa lava.
mulo matabalea aele se isu e pea o se fua o se la au aina o se la au faasaina e o la mai ua malapanga talu oe e malo tautala a tamu e po o fea e a oi wale te ua la ua mi oe ole o la ngale nei ua sili o na whaingata ole loto tele ole fetuta ita iara ya file mu pe ole lupe ole foanga aya tamai pe ole mata aya tamai pe ole mata Malo so fo se me fa fonga le tala le tau mo le tai au fa me lo fi so vai tau e nai timu le nei aso me le tua mata mai le aso le nei ana por sfurua e ana fa so solo mai le se tai me le nei aso a mata ki ria fa solo le fia fim vai le mata le la e o tu vai le official vai tau la sai Wellington mo tua o ye langi le le to le tau nei tau la sa e mo tino ai fo le swinga e le si dos fu fai tu la iluma kapiti o Marlborough, Taubo, Hawke's Bay, Mawai Rapa, Fisu ya iwingo le tau e staimi timu ni staimi va yele mata le la e timu whanganui mamana watu a malu le tau e le nune o tau naki o le se lau kilomita le malu losi o savili no whangata lai le awa uli tau naki na malu luo le ea o lo whamawine Marlborough fa solo ilunga le tolu ma le lima i isi nuu le na watu nei le tatou lisi o le ea mawhanwhana lo e se fulu fa solo ilunga se fulu lima vai le moto i saute i le aso le nei fisu ya i fo wingo le tau o Queenstown e langi le lei le tau Dunedin ma Invercargill le timu kala estete manu fa solo ma ilunga le pito ilunga fisu ya i le tau i le so i le teimi timu nisi o teimi va i le manto le la le manu luo le ea le moto i saute to ese le tasi o i kala estete fa solo ma ilea i le tasi anga ilunga le fitu mtua fo i le fua le ea manu luo o ngata tau le fua na ta o le Celsius ava pela mawalunga ya ona amata tuai le o fa solo ilunga ya male o fa solo ilalu le la yele to ese le tasi wa pasi male o le malulu to ese le tasi le malulu kala estete ola tulenga la tunu ne yaso e fisu ya iwinga le tau de tele va ngale tunu ni si o taimi timu ni si o taimi va yele manta le la tato va ile ya pia ile aso ne ina timu tolu sfulu fo le vela e lua se fulu male fitu lu fulu wono fo le mafan fana o la ngoto i fo le la ile so Wellington il fa minute te ele lima le fiafi va ve fo ina ngoto le la e o so ele la tai au de to lus fulu no minute le valu de tai au fu le malulu i Wellington manu tua oi malulu fo i mastone ile so to esel tasi o le tolu o ia isi va enga fa solo ile fa e o le olo fa moina no le apahate o fo i wainui o le mafan fana ile solo is fulu tolu fulu fas fulu lima ma vai le tala o le tai le aso nei pe on fa le official vai tau Wellington sua le tai le te o le iva le tai o nei pe le tai le afo le tolu le fiafi to sua le tai to kwata le se fulu na nei po o le i porilua pe le tai te o le afo le fitu le tai o nei sua le tai to ono minute le lua le auli ona to pe le tai to iva minute le valu na nei le fiafi tala na o le tau ma le tala o le tai ia mola to la fola to tupe fa malo le anga le lei tasi tala New Zealand ma wala tupe Australia iva se fulusene o le tupe Amerika e ono se fulusene o le tala fiti le o tala tolu lima sene tasi tala New Zealand ma wala tupe Sāmoa tala lima iva sene le o mana ia mai ia ma le pa anga tonga tasi tesi ma le tolu le pa anga tonga i le so
Tasi tana New Zealand maua lau tupi Sāmoa e tāla 5.9 sene i le aso nei. Ia, malone alofa, malone anga lei. Leango aso i fua, aso whanau, tātou i meri masani lawana nā, aso whanau at samoacapitalradio.co.nz, mani a tere o tau aso i fua, o tau na so i fua mai le nei aso, le aso luas fulmana iwa le masino mepo, se aso whanau fo i seisel whanau, whamni atu o tau aso i fua, ia mai whamni a pele atua mautou fo i pele malosi, a warwhianga ia i whiau mga ruenga. Tus whai tau mua mai lea i le tusi o kolose alon mta upo e tolu, alon whai upo e lua se fulu, o tau le whanau, ia o tau whaalongo ia o tau mātua i mea uma, wā o le mea mā lia lea i lea lii. O tau le whanau, ia o tau whaalongo ia o tau mātua i mea uma, wā o le mea mā lia lea i lea lii. Māne ia tere le upo le nei tae ao, ia mo tātou whanau whaalongo i mātua, ia meisi fo nei vai aso ngan Sāmoa. Whamnia le tua i o tau asa i fua, ia o le pesen nei, ia mo o tau. Manuia, lo usa fanau.
mai ai whawhea, siwa mai whawhea. Siwa siwa whatamilo, whaala o le pati maleko, tuia I unga, pese I unga. Siwa whatamati, siwa whaamatinati, siwa mai ai whawhea, siwa mai whawhea. Siwa siwa whatamilo, whaala o le pati maleko, tuia I unga, pese I unga. Siwa whatamati, siwa whaamatinati, siwa mai ai whawhea, siwa mai whawhea. Siwa siwa whatamilo, whaala o le pati maleko, tuia I unga, pese I unga. Siwa whatamati, siwa whaamatinati, siwa mai ai whawhea, siwa mai whawhea. Talafatu le tunu se mai fa fonga le vavai foi le ile talafa so pito lo langi ne yaso I mena tupuai ile so luas furu mali vai tau sanga umavai o le sol tau sanga tasi iwa fitu si furu mali tolu o le tangata swafa ya Tom Bradley o ia le ulua I tangata uliuli wa vea mapule nuu o le nuu leo Los Angeles I California o le sol tau sanga tasi iwa valulua o Pope Ioane Paulo le lua o ia le ulua I taitai o le Kalesia Katoliko wa asiasi I malu o le vanga nei ia po le Canterbury Cathedral. O le sol tausanga te si iwa valu sifuru male iwa, na saini aile whea ngainga I le vā o Aikupito ma Amerika, ina ia fausia I totono Aikupito, ia isi vaenga o le toinga va atau le Amerika ta o le F-16, vale le tau ia Amerika, ia na mali lia Aikupito le a fau totono o lona tunu, isi vaenga o le vaalele nei Amerika. O le solta usanga te si iwa sifulu na tofia ai pe na manu malo ai a Boris Yelston e whaima Palestine o le malo Lucia. O le solta usanga te si iwa tolu na whata unu uina ai le tau vanga Miss a le nuu leo Sarajevo e ule fo I to tonu o le taimi le o le vevesi o le tau o le nei nuu a sa whata unu uina pea. Na vea la le whainga o le tau vanga Miss le nei ma awala na mai moa mai eile la lolangi mana tau loa ile mele tupu tono le nei atunu na whaia ile sol tau sanga tasi iwa tolu o le aso le nei e whaamanatu ai e pere tānia na tau aso whaafetai le aso le nei tusa na toi whaatulanga le lei ai le avea peo le ai ngā tupu ma taitai o pere tānia le vaitau le tasi ono no o e avea fo ile aso le nei e o le Upper Day ia po le aso tuto ai la au ia malatu aso o le Thanksgiving tati le ulola nei teimi po wha au pe tania. O le so I le tausanga lea e tasi iwa fast fulu ma le fitu I ni usila nei na avea ili tamaitai o Mabel Howard. O ia le urua I tamaitai wa whaima minista I tutono o le palemene ni usila. Na ia va ia le matanga luenga le soifua maloloina ia ma le ola le lei o tamaiti po le child welfare. Ia o ia foi le urua I minista I lalo malo nei o Commonwealth, malo o Commonwealth, o le tina nei o Mabel Howard, tausanga te si iwa whaafitu, o le urua I minista tamaitai le nani usila, o le urua I minista tamaitai foi nai so se malo I lalo le taupulenga pe le tania. Ia ma le tala muli o le sol tausanga te si iwa 5 ma le tolu na tau nuu ai lunga o le tumutumu o le maunga maua lunga, I te tono le nuu leo ni Paul, Mount Everest, ia le lini usila ia le ua maliu o Sir Edmund Hillary ma le li ni Paul le swafa ia Sheba Tenzing Norgay la ua ia na mua tau nuu lunga o le tumutumu o le nei maunga maua lunga ia le fo ili tamaitai Sāmoa le ua tau nuu fo I tumutumu o le maunga lea I nei tau sanga o mawai Tatu tala nā te maua le whapoponga le te masani whaftai lava le tunu O le ua toi tolu minuta na tale o le valu, tala mai Sāmoa pe a tale valu ma le whapoponga mo tala fau, o si fonga lau mo e Wellington. Toi whata alofa, toi whawhelo ia tulu tātou atinu. Ia, ma lo la fo le usu ngā luenga, ma futa mai tonu whawhai ngā luenga le taimi.
Ia po lunga fo le awala le pisi o le awala. Sa o le ia. Moni si lo fafsili mai faset silanga e mane fo ia e emaili mai le info@samoacapitalradio.co.nz lau fasit silanga. No o tūlanga tau fasit silanga ia fasit silanga o meo pisinisi. E ila tupe tutongi ia le rate po le tufofua tau mo pisinisi a mo fasit silanga fo community po tanga lau tele. E faila donation. Ia mana i pele email mai tali atu ile tata o finga luenga foi tūlanga o fasit silanga. Ia fa pe volelo se fasit silanga se silasu e. Ia. Fa pe ia a mole ia tasi vala manu mela le ia le tongia la. So sani atu ai foi le tūlanga na. Ngaro. Ia. Ia o le na ai fa amana tupe ma tutu atu pe o tafa le au avta vale au ngai finga luenga le fu tai au. Ia le mase se ma le malulu ia ele o na fo wa talafa no fo ile le fia nafi atu fu ia ile so i fu mau lima so i fu mau ile fa vlave tau vale Hamilton ile te o le lima nafi le fia talo fa ia o tato ia le taimi o tau mase le fo le malulu ma le mase se o le wala ai le o ngata ai le tu lalo pe le tato pokalame tu lafono ia i malanga mamao ai mai sele nei taimi o le malulu ma le timunga ma le mase se o le wala ma le aisa ia e ono afia ia le ua tasi le aso ai le ono le lima tanga taina ma liwa na file fiaf so ele aisa uri uri va ia le taimi ne tau malulu le wi le tala le aisa na te la tu la fa pe o le wala tala ala to le aisa mala mai lunga e ma se ile aisa na a malo foi nai la to lo ngalu e fa ma mala wala aisa matulanga nai pe alu o kilan mata tua nei ai saoi o ia ono swing o tau tati au ngata tau foi numero nei i mo le ai e o fa male le vale le lu se lau o va mal todo se lau tanga mal liu ni usile wala i tau sanga uma a tango ne mai tanga todo se lau tu mai lu mo e lilo a to alu mo tato ofisa mo alu ma fa foi o tanga uma na mal liu tau sanga e tasi ni usile i ta vale ia ole famnato nita wa feo ifo inga luenga ai fa talo fa tu pa anga ia lo mafuta mai fa tu te sia Filippo fa te le lava mafuta mai te rini ia ma lo se fomonia ia o fa tu ia faith petau ma lo faith manu inga luenga fa be foi a lo mano ia sunga elia la luta ma tu ta fa nga ta mai ta yao pa li sina leo fa talo fa tu le sunga ante le liva ia me se foi ma foi Eric ia ma lo lava o tesa teniseli ia fa be foi sunga asa pese fa talo fa tu le ta yao ia male o tesa tenseli malo baftai Laurie Perry malo lava luma ava pesa ia kaisami Moresi ia foi Felice Finai Robert Peterson ia foi fa ina Tanielu ia omi tapu penga tau penga ia le Pepe Swalka ia ma saula salo ia ma to tele ma futa mai ma ta vai misa ia foi fale ali ia popoli malo lava ia leo tale valu ia usmel fa fonga ia tatu tala mai Sāmoa sai fo manuia lo tatu tunu le nei fo ia solulu ai o sai si fo le nei fa o popongo telefo mai Sāmoa o se mai el fa fonga o se tala to tuli loa o le o io finga fa vai fa pulenga o le nupi fa o se tasi leo vaenga pito i sili o na tāua mole au onanga le au whinga wenga, ai meise o lona so tanga i vava la lata mat komiti whaatonu. Nā fuai on toi fautua ina le fionga ia papa lii pa noa moala, e ta ia lau wa whaata atia, e lima ta ita ina i le isi vaenga o le fōlaunga, o le au onanga i le ngata mole whaanapa utonga, ai whapena fo i le atunu. Ia o tūlanga lana. Ia ua sisile to fo il cabinet ma ua fai lola ia ma ai inga ta selfie nga lo cabinet e to reinstate le fiong te telephone vem te telephone ai avela im conditions le condition il condition ta ua ila uva ia le mele o le fofo fa fita uli e tu fa lo to i fale no pifa on miana o le main issue nga le nga li mai ne il susuenga o le mea leo loto i fale tonu le vale o finga venga ma le pulenga ma le port ia man mea lea a wole overlap
tiu te wha CEO, tiu te fon, le role of the board, ma le role of the management. Ia wha manino le, pe o mea te tele ai ia maltulang hone. Fofo whawhita uli tono e mesea le relationship i tono le noto I whale no pi wha. O le mea voi le LCC le kabineta. I awani avea ma culture. Me mele awani avea ma culture ia koe revive se culture le lei. Tono no pi wha. Man tua fo I relate correlate ke le I mene. Fale tono culture. Ia fiele morale o lau whingarueng. I le vai ala kabinet. Fiele morale kabinet. Ale whingarueng. Fale tono le o nanga le tono. Le whiunga le Livingstone tupe, le whiunga lautimu ia a fua wele se vai. E na ua mai o na whaamaliina le vaenga o su enga whaal tupe, mo isi tu malo e whao le atunu I le whaonga ina o le miliona tāla mua I lato puloketi sa whaatino, na vala awe loa I le vai aso nei, mo le seini no le isi vaenga mua se 40% o le miliona tāla lo na lua, ma lato mawai le se lau ono se fuwafe tā la, e wha wawai lato poloketi wa fuafoina. O iei tu malo ma fonu wha vai e wha, o e au fiai ngā ngai whamonga numero mua, ngā ngai whamonga numero lua, a ingai le tai, ma whale ata tolu. E pei o na masa diai, o le saini no ia se leni ma wha amatu, e te tau na au fiai le whaipule o ia le te fono. O sui te fono ma whai lautusi o fono whaavae, e saini pepa ma whaamau ni ai, le whaamatu o leo whaingo se leni mai ilo tātou ma lo. Sau no le whiunga le Livingstone tupe, le whiunga lautumu ia a fōwele se wā ai, e whai ma whafongo le malo e whaafteia fono whaavae o I tu ma lo, I le ono sa ia ma lava papale, au wha solo whaati nongo le miliona tāla mua, o le whautuanga le whiunga le Livingstone ia usta ia teimi fuafoina o le whaangaso longa o le miliona lona lua ma ia la asia pe mulmulta ia peta iala ma whainga whaavae ina ia ngā lulue whaatasi ai fono whaavae male mtanga luenga ina ia manuia ati nae ai tu māloe 5 maltasi. Ua whafonga le pālemene male atu nuu e le wholesanga mua o le tala whaatatau au tu o le tupe a le whiunga le Livingstone tupe, mo le isi tala whaatatau au tu o le tupe lua afe 20 ma le wha, e le lua afe 20 ma le 5. O se tasi o vaenga o le tala o le tupe, wa whaamau ni ai o le asi itia tutongi o tangata whainga luenga le malo, a toai ma li matamai tai whaipule, whapena fo ele vasenga o whaam sino. O le sini au tu o le neisi itanga, e na ia whaamalusia mauna ia i tangata whai ngā ruenga le malo. E ngā ruenga whaatino o lo o ngā lulue ai. E 3% o le asi ti ai tutongi o ofisa sinia, ma tangata whai ngā ruenga le malo I lalo I fo le tutongi whaatulanga ina. O I lato uma I lalo I fo tūlanga tofi o ofisa sinia le malo, e 2% le si tanga fuafoina mo I lato. Ai mo le vaenga o whaarulunga mtanga luenga po CEO, e tasi le pasene ua fuafuaina mo le siitanga o lato tutongi. Ai o le vaenga o minista whaipule ma wha masino, e leo manino mai le pasene o le siitanga mo I lato. Ato ai ma le isi siitanga o wha amnuyanga mo le pensione atangata mātutua. O le paketi fuafuaina mo le tana whaatatau au tu le whaitonga mo le tupe, na whai loe le whiunga le minista, e tasi le piliona, se lau 5 miliona, tol se lau 10 miliona afe, lua se lau 10 lua tāla. Wa tā pena e le pūlenga o le aonga whaafaife awale e kāle sia whaaputputonga kerisiano I Sāmoa, nisi awale si tia le puipuinga o suenga, mo I lato umai suenga e sa ili aia vanoe urufale ai le aonga. O se tasi lo vaenga na la ngā I le fontanga tele le nei tausanga, ina ua masalo mia nisio I lato na sue le suenga I le tausanga umavae, na o lato whaonga ina nisio a wala whaono ponei e na nahai tali o suenga, e le ngata o wati ai whapena fo I solo.
Na ta ua I lea mata o po il whaontanga, o I nisi o ilantou ia na maa wan whaonga ina ia awala, e malanga mai atunu e whafo. Mai ua ave I eile awanoa, ina ia leto e tula I mai le nei whaale tonu, anga I atu I le lumanai. O tana fowia mo le nei aso lulu manuia tele no tātou atunu, whaasoi foia. Talo falava o talafou ma le si ufonga le lau moe Wellington mo le nei tai au o le aso lua sifuluiva me lua felua wha. O le ipotia le soifua malolo ina ni usila le si itia vave le numero tangata ya afia le talevivini po le whooping cough o se ngase vave na umai o lau pepe sa faa o atu ele te fatu ora I foma ia ainga fale mai ma au nanga soifua malolo ina mo Maori. Se la pata inga ina ia mata I tūle leile talevivini ma pui le o ato le wha mai tangata I pito silio na lama tia ngō fie. E to o lima sifuluvalu I lātou na iloa ua a fia le wha mai le maasina o me. O le whainu mera pito sili leo na mawalunga tala mai le amatanga le lua a whelua sifulu. Na tā awale tai fono o ngā luenga tau I tui pui. Wa whaapupoleina I lātou, mai le o mawhaiona o lātou I loe le taimi nei, po le amatanga leo se whaama I pipisi, pe ona o le pepesi maasani peitai, e le mo pepe, ona e lamatia ngofia I o lātou wola, o le taimi mulimuli na malo se le pepesi o le talevivini New Zealand, o le luafes fulfitu ma le luafes fulfalu, mana ta o e Susan Jack o le te whātu ora, o New Zealand e peifo I o isi atunuu e taitolu I le tailima tausanga ma pepesi le talevivini. E to o limani tangata na maali leo ina ua whetau ni ta avale se lua I o hau poi mātu o te awa moto I Waikato. I le State Highway tolu I le late le tu lai lima I le afiafiana nafi. E to o lua tangata na I le isi ta avale. A e to o tolu I le tasi ta avale. Na ta o se sui le pule ngā nu o te awa moto kihi. Ua lua nei whaalavlawe tau ta avale. Ua awhi tangata wai pa I te tono le vai aso. O se tasi nei te tono le pule ngā nuu, na maliwa I fo I se whaalavilawe I se vaenga o le lava mga ala. Ina uwhe tauini ta awale se lua I le aso wharai le taluai. Ai o le whaalavilawe na tupua na nafi. E le tali tonu ngole sui le pule ngā nuu o te awa mutu, Lou Brown, a tonu na tupu le vaenga tonu. Le fisa o ta iei mga ala I lua, o lo o whaawau su e ngā leo I le a whaalavilawe. O le awhai se solo te ea Māori e te itai e depi ngare o Paka Marawiri Waititi o te itai o le te pāti Māori e whaalavilawe le tō laulau o le pāketi po o le tala whaatatau au tua le tupelu a whelua wha a le mālo. Sa whaelo I se whaalinga I lunga le Instagram a te itai o le vaenga whaopwhai a Māori whaatasi mai lātou lo o whaatulanga ina le solo te te. Se wāla au o lātou tangata ina I o whaatasi le asotofi e whaelo le te e polisi a le mālo o lo o a awhi tangata Māori. O se isi le vaenga pitola tamai o le whaatinonga fōwhanga Māori. Talo mai la lātou whono tele po le hui le māsino Januari. Na awa I le whaita wafi o tangata. Na ta ua le palemia Christopher Luxon e le sa o le ngā ioinga le te pāti Māori. Pe ona wala awa I tangata e mālolo mai ngā luenga ai o e solo te mai le tu sai ma le tu la whono. O le amalanga atu I Europa le whaolulunga le whaala patupatonga mō tau I o whaalavlaw whaafose I po le ACC mō se whono tanga I lua vai aso mai tolu se fululu a whetala I whaatupe ina I le au whaila whonga le atunu le a whai ngā malanga. A o whianga I le au whai ngā luenga ma whaatala noanga I ngā luenga I silia ma le tolu se lau. O le awaya mai le whaala patupatonga na whaamaoni e le o lo avia ma whaolulunga mo se taimi le tū mau Michael Frampton I le leite o New Zealand whaapea o le pule Silly Megan Main o le a awa I atu se whono whaavā malo I pale I whalani. Ma si atu inisi o tangata I eto mai whaapitoa I le soifua malolo ina I Europa ma o le autu o le awhai ngā malanga. Le whaasoa atu ma maua mai e fo inisi manatu le leia langolango ina I le ngā luenga le ACC
I le whaalelei o tūlanga mō tangata ngase o le asalua sifuluono Iuni e whailoaini whaiunga mulimuli o le tūlanga o le aiai ngā alwenga i e vaea mai le ACC. Pētu sama le tolu se laulua sifululima ngā alwenga o le avaea ina ia ausia le vaoleono tesimalilima ma le fitu tesimalilima pasene o tupe e whaasauina mai lea mata ngā alwenga. Ua whaatonu wina se whale ainga ine le soni e totongi le tolu sifulu afe tā la ini tangata whai ngā luenga sa tolu sa le I totongi ina mō ngā luenga na o lātou whaatino ina I teimina le pise le whale ainga I le vao le lua afe sifulu whāma le lua afe sifulu walu e tolu tangata whai ngā luenga I le Sarah's Turkish Kebabs and Cafe sa le I totongi ina I tū lana whai ngā luenga I le vao le awauli ma le afiafi pe ona tā o le pulenga mō mta aptau ngā luenga o le company o le Miracle Limited e pule ina e oma ag papa ma ua whaatonu ina e le ira e tatongi le tolu sifulu afe valu se lau valu sifulu ono tā la o tatongi e le I whaia ma tatongi o somalo lo matului o tangata whainga luenga I tolu o ag papa o se tasile o whaatonu sile o le pisinisi na tā o le pulenga na whaatumo ag papa I tūla whainga luenga a ia tangata whainga luenga e na te le tu sina I tūla na ngā lulu e le vao le awauni ma le afiafi e se fulu valu afe tala al whaasalanga I tatongi le Miracle Limited o na ua solo il tūla fono o aso malo lo taluaili le tatongi o ia tangata whainga luenga I le tatongi a mata whaatasiai malilelele o whaamomongo tatongi mai tūla whainga luenga ma o ia tangata whainga luenga na tā ua onisi e malanga mai fafo. I whaamamonga le mitanga luenga po le ofisa whemalanga I ngā New Zealand wa whaailoa le to tase mai le to ono tangata whainga luenga sa malanga mai le atunu I visa mo ngā luenga tui whaalileia o vaengo le atunu mai le whaa ma o lātou ia ua ova o lātou aso whaatou la whanoina e nā o le to fitus fululua tangata na maua lātou visa ta iono masina ua toi fo I o lātou ainga. E silia man to afe lua se lau tangata na taunu e ngā lulu e ngā luenga ieli fisota inga ma ngā luenga toi whaalilei o le atunu o mai le whao ka apeli elu ma lolonga I au kilani sa le aini tauna tatongi nā I o lātou visa. E o mai le masina talwai o le afa o le afo numera o lātou umeina ni situ ainga o visa ma le se lau fitu se fulu fitu wanono fo whaasol tula fono nei I tutono New Zealand. Na mana o le malo ia wawena au maini ini sinia o tangata e whaia ilo ilonga tau ini siua ma tangata e whaongaina masini titele peitai na tā ua le to tele elea ngā maaia to mai na o fie ma tangata e whaamamaaina whale sa whaatumuina ia wanoa peo na leipotia. Ua whaatitele ina lava le tū ngā ma le matautia o whainga whaasolu tu la fono ile a aio au kilani ma ua whaailoa fo ile popole o pisinisi o na ua o lava I au whainga luenga ua whaamatauina o ngā oi ma whaafefe tu sai ma whaamatalanga lau whai pisinisi e I se whale ainga a maa navana tangata whainga luenga e sa vavali whaatasi maisi o na ole popole ngai lo lātou saunga le mū e tasi tesimal tolu miliona tālana whaaluina le Heart of the City le asosia pisinisi mo le tausangai o mai whaiunga Iuni a wale o leonga I tatono le taulanga po ono whang autu o iei umawhale o loa mo whaataunga. O le whaanaunanga nisi o whai pisinisi ina I au fia le paketi o le lua whelua wha nisi vai ngā tupe moni leo leo whaau popo e whaatino ina leo leonga I le a ai. O lo iei ni lapa ta inga matangi malolosi mo o kilani le so e au fia matangi tō whaatau tau ia o tu lava le se lau lua 10 kilomita le I tū la le malolosi ni si o vaenga whaatasi ma wila ma whai titili po le I tū la e tolu le awaulo le so o le amatai o naangi matangi malolosi vaenga ta lai lai mai onu whaalea ina pou ele tise o la au mai matangi tō whaatau tau mani vaenga o whale le o mau le lei o lo o valo ia fo inisa vili malolosi mo Northland mai lava I da Chaville ma whangarei mana ta uele niwa I ona motu sia le elitise mo vaenga pito ilunga masisifo o le motu I mātou. O whaelo le met service le si tele mo lapta inga po vaenga e ona mata itui au kilani ma se vaenga Waikato yo o tu lava ili Stewart Island. E whaita wafi tangata inu nofo la talata I se vaenga o ele ina solo I Papua New Guinea o whaatanu ina I sauni o ese mai o lātou whale.
ina ne ito iei fo inisi solonga o palapala. E la taile valu afe tangata e ala alai, e au fiili to ulua afe le ele talitonunga, sa tanu mia ilano solonga o palapala ile aso faraili, na li ipo tiele le ito ni usila, o ngaluenga umala veai, wa taofia nei au ave isia tangata mai o lato a inga, sa mole mawina le faa waupeo na solo le ele, mai pe o ni pomo mani whana o faa paapale pa o papa, pe o na ta uaili poti, sa whainga ta o na sao ato masini titele suaina le palapala, o na uapoloka awala, masa eli lima o tangata o le nuu le palapala e su e ai o lato a inga ua tanu mia, I so longa o le ele. Mo whaasilasila le iei o le vaenga o Papua New Guinea, I whaalawalawe whaafose I ma ua leo ina ne ele militeli. I tasi te sima le 5 miliona tala sa folfola le minister al vai fafo, ma wasamana I o Winston Peters whaapele minister mo le puipuinga Judith Collins, o se fsoso ane le malo New Zealand mo Papua New Guinea. La awina atu se waalele le puipuinga New Zealand, e la uai ana fsoso ane whaatasi mani tangata uai to mai whaapitoa, e langolango I ngā luenga o lo whaia. I taalonga, o le a afieni winga lo wa o le taule malai taalo le na fufua e whaile taalonga a mata, o le ipola langi o le kilkiti ta ilua sifulu ova, I le whai ungo le vaya soi Dallas, ma ua toi tolo po ai fo ima taalonga sa fufua e whai ai, na I ele fufuanga mo le taalonga le vao le United States ma Bangladesh. I lea malai Texas pe ta I ua toi tolo po ina, wa I ele pta inga o whai titili ma wila, o lo longa ma sio mo le vaenga, o le United States. E to olua sul tolu tangata na mali liu le United States il whai unga le vai aso talvai, ona o le lo wa o le tau, ma le to tele o tangata na manunu ai le ngā teilea, o le tele o mea toti no safa a lea ngaina. Tala fawia ma le si ufonga le lau moa, mo le nei vaenga o le tae au. Nau whaafonga le tenu le whaaponga mua tātou talafou le si whonga la mua le tae au sa pina ina sa vina kasiano mai se ai mesi o tātou tala mai Sāmoa ia pe on tuina mai le sunga ta se salam sam tu whaafonga le tūlai le tau nei ia ma le whaaponga muli le tūlai se fulma le rua I le auri ana nei se fulu iwa minute o te nei le valu si whonga la mua Wellington ia nei whana wa onga o tā pina fōi nei fōi teimu le malu lua wa fōi le anga ia tu ia onga ia le vayasona ngana Sāmoa ia tawa ona isi of mafana o nei whana ue fulele ka vai lato of Sāmoa pe afai Yo sa le ia ma nei lava mai tawa tu fata wa ina tato ngana o was pe papeni tele na fai ia le la towinga luinga ma official ma lo ma si company ma wona ngases yo la towi fai to maftanga le uli le sforili mo istau sanga I wote ana o pisi go ia inisio o ai fia maua pe po fia maua ini chemin pan ke pua so ele me aiza mo me pan keke e o alves de suele falo no ia maua ia moni ai umai ia e mobiltala oi o kor fia pala ngi mala foi ngalu ngai keke pua Ana ya ke o chemin pan almena tu foi va to le chemin le upu ala fe mai taulon ta o sa mon pa o pan popo pan penu ya sa oi ya o te lo ha nga uma me se foi ia fa ngalu wenga ma tanga lu te ro la fa I uale ia le va so ngan Sāmoa las Friday ia I me ai Sāmoa la tele foi rosa pasui le a onga male a onga ia ma ngalu Ate sino fiela na abata mele son fuo. Sa olele. Abata mele son fuo. Na ye se a onga sa efso soan ye I taluna failanga sa fata wo ne tu. Yoi. O la vainga sa efso soan ne. Vainga ele ngata I mo meo tau mafa. Tau mafa Sāmoa. Ia fa pe fo ile taimi ole aval felo inga. Na ye ile. Ia, sa ye le nei fa nau. E se foi ale ma nei ola ufa longo I esa foi ta miti e fa ngale ngana Sāmoa fa ngofie ia wa tatu loa ia meu avo felo inga e mau tua upo fa ngai ai o le le ana fa na upo fa ngofie ta tala I te meu o fa avo felo inga ma malita miti ma nei fa longo la tutala ma nei ai pe ia au tu o ta mo va so nei ja on me Sāmoa fa ausi mo vai ma pena ja ma nei foi fa manatu nei matua la e fa ina ia wala se e fa lo to tato Sāmoa e ala pila le ava o ta mafa tato siva o la e tamu fa ai upu I tono vai ngana ia
Ia wa ola I tamaiti fa Ia. tinga pe o tatou la ei. Ia. Wa upu e whaongai la e Sāmoa i o le mamanu. Mamanu. I o le puletasi. Puletasi. I e whaitanga o le tino. O le upu leo le a loa ele se upu Sāmoa le upu a Hawaii. Ioi. Le wea tatou upu leo whaongai o tino o le e lei. Na. Ia ona o te manatua le teimino I Sāmoa o whaingaluenga. O whaingaluenga. Ia e loa se whina ngalo le whainga malo le teimina le sunga tu le epa. Ia. Saul whaase silanga le malo. O le a whata ua la e Sāmoa. Pule tasi teini. Ai oftino I lei tama. Ia. Soli. Te lola, te whanu tatele I maua le lei au teimi na le au mai. Ah, tuile le. La mai au pe o ai anu me masan. Ina wali liu la tanga te whenga luenga I Sāmoa e talia la le tu ala lor malo I la e. Ala le mana, ia. Te vea tu tasi le taulanga. Sa. Le colorful. So wa ese umalanu te vai le taulanga. O tama matene o li o tama tina. Ia. Inga luenga le malo, inga luenga ese. Sa ole. E fai tanga ma oftino. Ina fole na amatalona te ola le lei me le falolo e veni. Ia. Li liu lo e veni su I lo ofu Sāmoa I le wei nei. Le fa au mal te. Le lai ofu ta ua e nei. Le fa au mal te min nei. Le lau fa ua le teimi nei. Sa ole. A te lola e. Mane, ona e mo mai la va engal na. Tem tonu ana to amata no fenga. Al mato foi vai te mi fenga lo ngasamo. Ia e ofu ar toni ngal fa fenga lo nga ia. Ia. Ah. Ia va engal le bank. E ia la to toni nga fa pitoa. Ah. Ia so se mtanga lo nga ma so se fa lo Sāmoa. Te vai o fai ofu fa office tai mi e pe o atunu nei ia. O fu fu si ua o pe laue male o fai pa. Ai sa ola o mal jo tai mi o mata ma na ia foi mata la tai mi na sui ai. Sa ole le tasi aru nei o mnanga na e fai ala to ofu I fafo. Ia. E na o sui lo fenga malo le teimi na le vai mamaua. Le fenga malo le teimi na le fata wino tato ofu malava lava mala e. Na la wala tu lo la il bank o lupi fa official o ia o pule tasi o le to ilan o fu na va tu fa fo mon fusiwo pule tasi ma e lei uma tama e leftino e lei mo na na fa ta u ma la no ingo ta to oftino e lei ia pule oftino Sāmoa o fu na Hawaii ia pule oftino Sāmoa vo oftino e lei o na fa nga ma te mina ina fola mai fo fu nga ma a la te min nei pe adu e pia. O se ofisa e te anu ai o matanga o fio lanu la ei. Pule tasi ma e lei oftino tama. Mo e lele. E le wefa aifo iai nei pefio I tangata I nei New Zealand, Australia. Ia. Matanga o fio I oftino na. Sāmoa, na. Ina la mo la tau I o whatau ngana Sāmoa I o se whatonunga. A mane ono e autu o le ngangana e autu I le vai ason nei. Ia. Ia le utatou whaapopolo I tatou tau mafa o la ei o tatou wangano me o vapena. Ia vai a upo e whaonga I tonu e whailo I tamaiti. Ina ia ilo e tamaiti le upo e whaonga. Ia whai se ai o le nei fwoi atau sanga ngan Sāmoa. Tau whai awa o I tamaiti o le whaonga sa onga o le upo le o le atali ma le fine. Ia. Yonga le upo sapsui whaonga le whaonga te mine le tupau tina. Ia. A tau tina te mine lana tamatama. O le atali. O le atali. Ia mtua se ya. Ia langa ufeng tanto isu langa la uanu ya tina o. Yo matanana le tupau tina ta o le upu na matama ya o le tama. Ia. Ia wala to woa ya le atali. Ia usi se atu e maltato ngana. Atala na vatu il manto wai. Ia. Awane e whaonga o le upu na le atali. E te whaonga lo le atali. Whaonga lo ya ui le afu i la tama. Ia. Ia lo fse ya. Bola la se lango no tina e whapea ta ua. Ia o si au tama lea, a le whaile ua whina. Ia o si au tama lea, o si au tama teine lea, o si au tama tama lea. Lope ne tina pe whape ue. Ia na. Ia talo ai ono la tau sa. Ia se a se ata whalang sta mawa mai, whailo na whine. O ia o si au tama lea. Si au tama teine lea. Ia, se wanga nalta mawaru a matantau wha aponi le ulu ia na whawaru, si au tama lea. Alai, peo tata noi le, o la wha maune le tono tuspa ia nei to ina whali o tuspa, il tatu ngangana. Ia. A tato e one ina e su e mai, tatu ngangana na loka ina le vai te mil tasi valu nei to ina whali o. Ma nei ai. Ma se la lo mina whaloma, nei whaloma. Mo. E vai le leia sau noanga tatu o li ilunga zato. E whai a Maria, mai Maria, whauta o lau tama. Ia. Ioane whauta o lau tina. E le whai e Jesu runga zato. Ia. Maria whauta o lau atari. Yo nga wa se ina fa ina na tau fi ma wa na nei to ina ta to ngan. Ia. Ya la nga le wo sui ya te min ne
Le toi pa wana mele sa se tina tatu ilo tina uma. Ia. Tau te fa vi ia tina ai o lo ngana le. Sa si lo nga martelo tina. Ia. Te tina mo wa ya na tina la te lo la to fa ia ma ngana. Ai tina le te fa ia. Mo. Ai o foi sa mo so. E tatu foi sa mo fa mi lo watali ile. Ia la vela ma to le te ia le me fa nga mat. Asa ne tato ngana wa sipa ngale le mo to amale ilo ya. Ia na. Wa le fa sula utala ai sia so fa longo ilo le tu pati na utala no lo tatu lo mele o. Ia. Ia na tu ya. Tala wa tu sia tamatene le ya. Ia. Ya bla foi sia tamatama le ya lo pela la tu longo. Nga. Tau haona, foi le fa malosi ngana Sāmoa I tātou ainga. E mai se ia nei whanau ia tupu e nia tunu. Ia wae uma tātou malnei na langi mātua. Mei tātou, ia ai whiola mai tātou whanau o lato whanau. Ia no pole ale le unga tupu langa la ale to yeise ngana Sāmoa. Ole wale tala moni atasi. Afa peo le fata ua ni usila ngana Sāmoa. E eita mai te o suela to fa ilonga ngana Sāmoa. Ia. A watu la tala tustusiata mai tia ai watu I tonguntunga whai tau leo wha o ngā tele tina. Wata inga ona whai mai e lor tina I lona tali. Ia a whai o su e ngā lea wape e tauna 5 maka vai 5 a. Ia lope na toru iwa maka. E fsi lota mai tu tau la usura mana. Ia la tala ntusi mai nga le se o ile se atali e tina. Tu sa le la se se ringa na tustusi. Ona mafo mai ona wa tau tala I tangata. Ia tau whai whasa o le tato vai ngana ngana ina ia. Manino le lei au ne I mau atu tato ngana ma vai atu pea uma tato. Mana ia. Ia, le o luas 1 minute te nei le valu. Sina fa fia fianga vai foi nei taimi. Ia manisi o nga fia fa la uloa.
Te le tawal ma mau sa ili se fale o loe whaatawai sau tap apal Digicel. Ma waso se Dairy Pump and Sini Warehouse Countdown. Whaapele tele o isi fale o loe tono New Zealand. Pa whai na e anga ile digiceltopup.com. Resitala ma whaatawai lo sau top up. La fo yu a ingai Sāmoa. Pe top up ai lo SIM card Digicel. O lo o whaongai New Zealand hei. Ma la au loa le ono valu 5 fitu lua o. Saki a Digicel. O le whaasisilanga tāua. E whaamana tuatu i le mamalo le tātou au whaafonga, e iaila wa ia te tau i lalo le tulafono o le Broadcasting Act tasiiwa valuiwa, e whai e sau whaasea po o se whai tionga i mata upo, tau i whaasalalaunga i lunga le Sāmoa Capital Radio. O lo o au ili lalo le upenga o sota inga le pūlenga o whaasalalaunga, po le Broadcasting Standards Authority, bsa.gov.nz. A iainga mo le whai o sau whaasea i se polkala me whaamanu alia i lau whaafonga anga. O lo o au fia i vaenga nei, o le ale teime mawhaiona whai se whaasea, o ai tu ainga polkala me mawhaiona o whaasea ai, o ai e whao o iai la o whaasea mō le teime mua, whaftai. Malo whaftai. Tasi ile tato whasilanga le whamon a o le talonga ta polo le ipu o le komisina maurungo Sāmoa, e whamanatuina lea pe whataunuina le stona nei. O le taimina le stalai o le valu di tai ao o le toi kuata i le iwa a mata loa le ta alonga. 5 futa la le stalai le au ta polo. E au fiel tau maftanga ma le tele prices po wha ilonga. E whaia le malai ta polo le Trentham Camp Golf Club i nai apahat. I se fisili vala au leo wafsuanga masunu talpusi le olua fitu. Lua iwa valu, fitu iwa tolu ono. Olua fitu, lua iwa valu, fitu iwa tolu ono. After lava. Ya o le isfasi silanga. Ya o le fono lea po le ele o se fono ai o le filo inga lea o le sauninga le fai ele asfoi le nei. Ma to te whaatalo whaatu mo folo whaatu tua whaman mano le li o Isu ke wiso o le tatu o li whaola. Manuia tele la mtanga po le vaiaso ngana Sāmoa ele mamalu o se o tatu o tunu. Ai ile ava tele mal whaalo alo ma to te wala o tuai lo to pa ia sau ngata Sāmoa. O lo alala i lau monei Wellington manu tua oi. O le awha tau nuina le sau ni ngā loto i le aso wharaile o lo manai. Ia po le aso whaile nei lea, tau tasi o me. I le awha lima i le fiafi, whaia lea i le kāresia i whakasa Kenneth Creek, porirua, se laus furu tasi Caster Crescent. Whamana tui na i le ono rua tau sanga o le tātou mālo tu tasi, mata puni eleva i aso ni ngana Sāmoa. O le porkalame o le fiafi a mtaina le sau ni ngā loto, tapena ine al maftanga whaifi au polua. Ona so oi lea malaunga whaapitoa o lea fiafi o le tau maftanga ma whaafiafianga tapena ina lava le maftanga whaifi au. A fio mai maso mai, ia au mai lo a inga tātou mafuta whaatasi i lea fiafi whaafitai mal whalo lava sa inia lau lau a whono. Alo, ma le tele le whamui moe leo lo tau la moe fo le maftanga whaifi au whamaupo ina o tātou tanga Sāmoa nei atunoni Wellington po nei tū. Ai ma no le spo. Yo. Tato au tu na ngana Sāmoa. Vili mai o fato lu valu lima lu fatasi. Ia fa ali mai so manatu ile au tu. To ani vai ngai te vai vai ne tato au tu ni tau sanga. Ia. Tau tua male alofa ina ia manuia le lumana. Tau tua male alofa ina ia manuia le lumana. Ia. O fa tolu valu lima lu fatasi. La bisvango e fa tau ai nei tau sanga ile ngan Sāmoa i tono New Zealand nei. O le isi tu voilele e mana e foi whamanatu i mātua. Sa i foi tau sanga sa o sau no iaila. I se au. Iaila onga sa onga ila whanau. Ta inyoa onga primary school. Ia e walau atu ala lea onga ma mai mal matua. No sau la o i tameti wenga le ta alonga voile o se i po ngai. A se no o mawhase ngai lunga o le malai. Fai e ta alonga ia ma whamatala i e tameti. Fia o tameti. La lo whainga le talonga. Whatule la au lo ngaton. Ia. Ia na fai au voile o le si whatule whatainga la e wase pese fulu e vai langa to tele le wasenga. Ia. Ia mai te to lima le si tu. Fua le va o le leina la e vase mai o. Ia. Ma le o ngaton wela au le. Ia pia ma le luas fulu mita le va, pese fulu foi mita. Ia. Ia na wala au lolo numela pia numela lua. Ia mili mai numela lua ma numela lua la ula tono se ila.
Ia. Ia whamtala le o le la a se ia la ua po pa i tanga tolo patua. Walpe. Ia wai pe. Ia se ia le mo alo to ia tau ai lua ia fa mau mau. Ia. Ia o fiu fa ia nga ave tamu ti ton mo le fio ton o potu mna o fa se nga po ngai. Tole. Va, isa tau na ia lupe fa fo le fa ta wa sui ya nga. La le winga sui ya. E sui ya pe o tau sanga umma pe la tau sanga le na fa ila se nga po ngai vi fi tamu ti. Na fa wa wala tele o fa ia nga sa o ye. Ia. Na fa ia la no se ngal na tau sanga to i ta longa fo i fa fu. Ale matolera ni tunu ia ma tunu umma fa ta u sa ngale mu fa mo ata no safety man sa ngale mu ne te o se ila au tu e se mata sa ia na fa ile le ia la ta una vai se plastic po se va ngole le sa ngale mu ia ma vai sta mo te sulu ia au mala ile te mina mo ile fa ia ngam tamiti ia au ma wa tala la fa ia tamiti fa fo pe a fa ila to ta lo ka fo ia se nga po nga sa ta una lu pe tau sanga umma fa manatu fa wa ta lo se po nai awa ona tamiti la ia sa ia lu o e tau sanga mai la la uma tua po la we collisionis la va pe ni no tai mi te ala mu ne la ta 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 bo se po nai vina al mariel fiulo e so fa pa lang io se te vo ai io fa pa lang io le pulling pongs ya lu ya na ya la na o tamiti e manga ngana mo ai ton yeah sa pe le ta o vo na le tai mi fa ta o ta ta longa Awa e se vol man ia wai o le si fainga mane fo il melo li YouTube po vai to itanga tel temine. Yeah. Wel tamiti tin fa na fa fi kok Sāmoa. Yeah, yeah. E le o lo el tamiti na lon ma fo po le ale ata o le melo ko ta o ngase senga o kok Sāmoa. Ta o le ta o le Sāmoa. So stay me ta tango li koko. Yeah. Ta i lo nga luanga tanga tan fa pa o koko ile se me fa ngo. Ile se me fa ngo. Au tamiti na la ni na le inua al koko la isa o pai. Ala tele lo pa ye. Ma na ia vo ia le se ti na vo le ni ko ko fa pa ua ia na sa le fa pa ua fa i lu mo la onga ma lu mo se na tonu a mai ale apa fa pa ko ko ia i la onga yo atu nei ta mai tia sa le ia wa a ta use o lo e pito sili na ai ta mai ti le tele wa so tono se ainga o ko Sāmoa e fia tele o le fainga la fa i mo ta pe na ma mau e mana ia le ia yo koko malu ia e ia koko fo ia mle fa pa koko e mana i koko fe fa te inga ala o ia koko malu ina ia u yo fa te ta ia na ma koko malu ana fa ia te ina ma koko le sa ai jamit mo li sta usanga o mai fo ma ia onga sa o le ia watala na fi na itala vo no mo stasio a onga sa fa ile avol fe lo inga ia e pe na ita u ia o fate te inga la o le pule a onga o le fei au tanga ta o le inu lava ele ia ila lava ngana atu se le ufa o ngata mai te inu lava ia e va mai la le tali e o e la oi pune la su o va la no me ta mai titi tu so ia va veringa ia va mai la te mine inu te mati lava ni mama te va iru ma sa ta una bani di vai fa te tai ale o fai mo ia lava mo tu ma le lo le tali e ringo ne tamiti pe amatua ile fi no sia ia sa ma na ale vela la to foi tamiti ava ile itanga te pot boto e fai lava la to lo onol mele no lo la mali te mali ta wal ma mla mo na tamiti vai va pe na o le nganu fa Sāmoa no o fa to anga ia ia o le ase upu e te mau al fa to anga le o le tonga koko se upu Sāmoa se tasi pe lu e te mau al fa to anga koko ole so le wa aina uma isumu i le koko ia al fo upu ato au se upu vele tasi pe lu ai isumu ia o ina te mau ai isumu ia ai ma se upu te mau ai le ole lo koko na ole fatoanga fo le ole tonga fai ole ase upu poni upu ma se na mau e tono talo anga me lo tonga fai lau sului ia sala lau sului ti pidi tu mo na ma mai fanga fai e ala me le ole manga tonga o talo mtamu ia ole lau vai ia polili ole au talo ia lau talu sa ole ia
Ma politi. O le si upu te mau e le whatoanga i le mele o le tonga koko. Ia. O le upu le o le whapalanga. Whapalanga. E se asa e maua i se si whatoanga pina tonga koko e mau le whapalanga. Ia, sa. Ia, o le tonga niu. O ani upu te maua i te tonu o le tonga niu. Ia, mo me o le angi o popo. O le angi. O le popo. O le oa. Whaputunga. Na. O pulu. Na. O le si upu o le whiti. Ia. Whiti. Whiti. Vaina le upu na le whiti. No fola to ina Sāmoa le fili lan afa pe ta oto. Nana te fatua mai upu ye fa ngai la unga. Whiti. To ina upa pena o me umalava ai e na tura so ifuanga. Mo. O me o tato ngaluenga masan. Ina le fatu mai to ina upu ye mafu ina nga fa ngai la unga le. Mo. Me vana tatelu itau ila to le fai vale le fai la unga. Tanga o fatu ni upu I me te va ai. Fatu. Wa me o mai o me na fatu. Ele o ni me foi na ola me va pe awona I piole fiona tuspa ia. Tato wola me uta tie tu la fona sfudu tau te awona so ria se si me pe. Upu o mai na fatu. Ya, e mai tau al to ina Sāmoa le fiang ya ele savili malolo o to e mali sa. Na. E no fulva pe o ia. Ele fala la fuori ni. Ia fatu mai na to ina ele. Ila na va ayaso uma yang ya savili ma fa o to e mali la. So me na fatu. Mai si o manga o Sāmoa. Yo, le langa Sāmoa pe vai atu ngā tai la wa lepa mai va, o lepa mai fua. Mo. Ia va pe vo fai le ale anga o le. Ia la fu tongi di sala tau tai wa la fu pe. Ta si fiane, ia asa, ia va tune. Ia ma oi, ia loi fu foi tau vo le o sala tau tai tongi o tai au asa u ia me sa u ia ma. Mo. So me na fatu. Ia ta o la fu. Le soi me fa ngalu pulo le la fu a. Ia. Mas antes fa longo fo istanga tau la fa ngai na fatu anga povi. La povi. Fatu anga mamo oi ole. Ia. Fatu anga mamo. A ole upu e tau fa nga ole lafu. Ole lafu mamo. Lafu mamo, lafu povi, lafu wa, lafu moa. O tenga bula na o tatou anga ngana. Ia. Ia wa sasi fo ile si va nga masui e lato. Ia fa nga le upu le tonga. Mo. Ia ole tonga, o tonga. Ole si te mo fa longo fa me ole tonga povi. Ia sa. Sa, o ia masalo tatou umai mai se fo I tatou pa ngai mafuta mai na soifua e Sāmoa. O le mamla malele upu e taun fa nga. O le lafu povi, lafu pua. O le whato anga ia ave I mo mea tuto ma vai whapena. Tātou ama I loa tangata whapena. O le si fo I vaenga e te loa e maa naia fo I le. O le si upu e te mau e tonu o le tonga koko. I whato anga le tonga koko. O le upu le o le tātupu. Tātupu. E te wha longo e to ina e pole ale maa naia le tonga koko mafua le wato to ina sala o mai lalo I tātupu. Al mato e ta mai tu sala le mena ta o le pruning le fa anga le papel tani le wa ma matau na o teu. Mo. Ya le wato to ina sala o mai lalo tātupu. Na. E wa le tātupu se fai. Na tamal fai. Na tamal fai. Yo. O upu umana fa ngai to no ngana I. Na. A fatu e fai la unga na to. Fa ngai la to la. O mea moni la tatu fa ai la to te lo e so. Mo. Ta o le. E foi la fai la unga. Yo. So sonia tu ai la to fai va lo fai fa malo la fola. Malo. Ya, lo tala pel tatou leina, lo tala lewa tala tatou leina pe fia la mai, fa so fina ngalo po la fo sva nga tfa ta ngan Sāmoa po se. La se up Sāmoa ya una te na tal no yai po. E ele fa mo le sa fa elo atu le fiong le pule ile aso farele. O le au ai le tatou le tio ile so ile fa le tusi le o le National Library a New Zealand le tai Wellington. Yeah. Ya, asi le sila ne la ile tai me fa ilo mai ile awala e maua ia fa salonga mai tai. Le la awa ia le tatou ofisa. Yeah. O le na ia ile link na le stalai o e pe ai fia awai. Fa matuina ngana Sāmoa. Yeah. Mo. Nei la ile aso nei. Ya na fo ila pe spese mo le lau mua band. Ya po fa ile tatou litio. Mo ile tai nei po le ul nei. Ya le wil tatou au ngol nei na malo so fua. Malo so fua lua ma se lua. Tai lava malo so fua. Sunga le wa o ma le sunga ya. Ya kasi. Ai, fele so val au. Ole I lo ha. Lo ha. Tulu. Oi malo. Oi tala tulu. Malo fo so fua la le. Ai.
O la upa le masanya o whanongo iai. O le upu fo i le lor kāsing. Kāsing. Lai ngopu kanga ka Sāmoa ma wha liu le kāsing. Ia. Ai kaunga wha apea o le tausonga. Tausonga. Ia. O le upuanga leo ka whalongo ke ika iai. Ia. Tulu o la fesiri. Tausonga o le upu le se kāsing. O la fesiri o le ala wa ngana mua, ngana tonga pa ngana Sāmoa. Ngana Sāmoa. Ia sa ola. O ke fia fo i le konga. Ele lei foi lo fatonga. Alanga o ke e konga mako au loko. Ia o ai foi a mala fako. Oi sen. Malo, ese lo lei, o tolu la ngana ali. Ai. Io ka ko le o so senga. Ela la sa wa. Lo ale me mawam. Se ka fo i le. E le ilo ka ko nganga la e ilo le singa. Ela sa wa o tolu ngana tonga, fai ngofi. E fe o lolo. Au ko ngana. O le fai ngofia i o le nganga Sāmoa. La so. E fi fai ngofia tu Sāmoa ya la to ilo tonga. Ai si la ko opo e kukusa kai kusa makako. Esa ona o fa longo i tala tangata ya o le ngana Sāmoa ngana pito sile fai ngofia na o tangata. Iyo e o foi ai palang. E ke le nga o ka ho fa i o pu i. O pu manga ia lengi o pu. Ai sa ola o pu na mer ka sen ia pe o pu na o fa fa ngofia na ta o le kasen. O pu ale o ke ka se fo i ale mea i o le tausonga. Tausonga. Ia wa le fa sta tele manguia lu po kalame. Ia le. Manguia fo ele vai a sol ngana Sāmoa. Tai lava. Ia pastaia. Pa se fo. Ma tautia le whanga ina o le tatonga na niwa ia so tangata Sāmoa tauta ua i ta longa. Moi. O la tau whanganonga i televise. I la tau. Ma tautia so. Sa ole lei. Ia, e le ngata i a tātou i nei New Zealand, Australia, Amerika. Amerika foi wa la tau ngai me foi fata o tātou ngana Sāmoa le vai aso. Tala noa mai ia i upu Sāmoa. Talo falvalau. Malor sai fua. Talo fa Rachel. Malor sai fua. Ia, malo foi le sai fua maua. Ia. Ola upu nga o whaanongo ai I lea o nga. Ole ala nga upu lea. Nga upu lea whaapea. Ua longo le na yatea. Ua longo fo I le na yama. Ia. O ke le iloa le winga. Ia, a wale vana e whaalongo iai. Sa whalongo ai I mea I le a onga. Mena le visiri le whaia onga po le winga. Ai, o ke le iloa explain for the easy word e whamakalai. Yes, o langa e whainga tātere le upu le wa. Nga upu whaalo alo. E la le upu lea o le upu whaalo o le moa o le ta ai le pai. Ia. E sa. Mana ia la upu reiton le tai au. Ia la si la tufu e su e mai le la whela upu le mua. Ua longo le na yama, longo le a? Longo le na tea. Walonga fo le na yama. Fo le na yama. Ya la upa o mai tu fu e fa fo tu tato official la tu su me le wingo le upu na fa ilo tu le stai me no right. Mana ya la upu le ta ya mo. Penka ke le ya. Ni ngangana fa Sāmoa. Ya finga tai se fingo fie ya tu le fa me. E ngaka ya uisa. Ila onga. Wa ele pasi sa Sāmoa. Sole, talo fa. Ia on sai right. Lo fa tele. Ia, na lo la ia Manuel le ya so right. Ia fa tai ja. Fa te fu. Yo fori le umo lu tala.
Vai la tu via leo. Sa tu fu na la tu su me le na ya. Ya. Ai matai sa mo e falong long mai la te lo puia vin mai fam tala i se yo vole le umo no tala tas ala tas pe se vai foi yo te 20 minutos de tala le va Ma lo ai le ni chau no yo le ata le vini mai pole ale wingol tala ro to le fai ia va foi kaisia a e te wati ma fo Eric ia ma nai ma tu ni alo li ia ro sita pa mene fa tai ma futa mai fa tu alo iva ma psua po asa tau ili a pe fole sa fra Nicola Pepe ia o tira sa ene ma lor se fo munia ia fa tu ia lupe mai Australia ia le te meta i po tina ia ana kini mano ana ia fa pe fo ia a finga ia sila ia ma tatu wala au le tau fai mai mi simi malo e mia alo fa wala au Sei fo man mea tasi ma teu foi. ma lor sei fo Talo fala. oi penina malo penina Malo sei fo la le ne tsa. tai Ma na yele le lo fa so ko ne tsa. Se fie tu fa fo. Se le pule ma sa le anta tsa la ia. Ta to ia fa pe foi nai fa na. Ole o a mai o ele sa onga. Ah. ia E pe ia na tele na fa pu e ta to ngana ma san voi. Wa. Wa mai o. wa Ah, pe wo fai mai wa. ia A ole sa onga o a mai o. ia Ia, pe ole fetau ia. Wa. E te ia wo so. Na le lua upu a pe tele o se talanga ole upu le a voi lele. Pe wo ma sa ni tangata. sa olele ia Wa mai o. Ia, le ufa longo te ufa pe. Wa mai o. Wa mai o. sa ole a fa sili me fa pena penina upuna wa o te leiro pola o tala ngona foi Te leiro pola le tali. ia sa E te te ia fai mai. Ua. Ia. Pole a le me fai. Ua. E te lo te fai mai. Ua. Ia te leiro pola le tali. Ia. Ia le sina ngana le. E te fi fa so te foi ta. Pe se upu ma sani e tanga. Ia pe e le se tai me voi le pe winga e pe fa fe. Ua. Ya o tangata ne wa tei wala ina pola le wingo le wa ole upola e mai tatonga na tu fi fa so to e pise upo ta tele foi lele pe vole la va te tsala yu pe fa ngai le tupula nga pe yele la va fa matala o fe sa e o te e o fe mai wa ya na le lo le ya ole wa ta se fa no na ni tani lo wa ya ole wa ta ya ole ta se fia fase e mali e voi le stem e pe ye le stem e fa pe mai ta mai ti fa mai wa mai oi a ora sa onga ya o a mai oi a sa o ta to na fase o fa mani le tu longa lo ni ta ya te la penina ya na fase fu ye wa ye ina le facilita tu italia tu e pe facilita me fa pe wa no facilita tu la ia wa le isa ia na wa to inga facilita tu inga tali na tali ai wa le o pe fenga tale o ngan Sāmoa i se si fo itu ia o le ta o ta o la Sāmoa le fa vai me o tang o ta o le ngan o ta to o me no le Sāmoa ia o se asa se ngan lo lang e se vai ngan tasi lu to ia ia le la ta tu ta to la ma no se fua ia te wala ia e pe ye ngan tasi vo le o oi o ngan na lua o lua ngan na la to tele o to ai lu fa pe tania o le yu e fa na vento tasi o le yu e fa na le lua to fa di matata ia ya la ngana le wa matata sui la ngana fa mali e te minutu pula o le use ia sa how I use pe la fa me le use e to tele ele o le yu e le se ese tu e se use e wala talo fa wala Ia, malol so ifua, ma ngai avo ile skufa ingol dai au. talo fa mtfua Malol la vai go sua. Le pato to pe atula ngala tale i vai go. Ole kalisa o ai o sei fa mo mola tala i le lafu mo me ia na lua ta o tonga sa o lua. O ia fo ile au le ai ole wa mantua ole upula vai ai pua ole fanganga mani ole la fula ye ave i mo meo malu palangi ma moa ma ia wa fa pena hoi kai fau
ole mele na Sāmoa ai si fasole na umatu nei ile ua. E man ko foi ole ma fu ma ile o le si ole to ina malo na tali ina o e tau su e se va tu la val fa fu mai. Ya le ala o faile fai nga ai no vo ile ale no le so ona fai ya tango lol to ina fai le si matai o no vai ale ke le mai se ai pa so wa ka di ina ngai se le ma e ka mai ya le ala fa to ina ai wa kai ai ya fai tu lol to ina no mo wa ai fa mai le ka ma o ele ai la se kala o fai le tem o no wina la a fape ala entonces sería tu si si ahora calisa o fai poma ya ka fai tari ai no la ko polan fa tenga ai ala la carta y me pone ya valo ya monele aso ya eso ala talata ne ya Rachel hon talen menen vin mevet malo mane tele ya ole au ngal tatu tanonga ole faolo lo ina o tatu ngana ba sa o tatu upu mal fa ngai no pe sa o fo itu ya o fengo velo ka sengina ya o tau song te lo le tai mi mo no fa longo ai le upu le skulati ya o te ia so mto dia e upu fo ma sani le fa long ya a le tai mi mo na fa longo le upu le matua te ia la na mato ta fa ai ya pia malaysia uri ya ala anela stamana lo fa meta lo solele ila skula ti ta ya ama ya tu meu mo security time mi mo fa longo fa skulati o fa sa more security yo ne ala we ya time ne ya skulati ne wo tele na fa ngai ai pa wala polling pa pe o sa wa o ngai Sāmoa re ngana le tau tale tanga Sāmoa so uma le la fa tu singa tala ngal Sāmoa ya a vatu la tala ta meti e fa se fa ya o na ma fu me no ngana le fa longo mo me foi na Sāmoa e se la ngana tau tala e se la ngana tu stusi ya fa pela o ngana tau tala le o lua ma le lila to teo tu si loila o lua fa longo ngana tau tala o lua a tu si la o lua ya pe o le ngana tau tala e tu lo e fa la iti upu ya va ve tau tala mle tau ya a tu si lo na pe vela lo puna o mai wa mai ya tu se o wa mai ya na ya ai mutulele o wa o malea male mai e tolu puna o vatas ya ta to pe fa fela tu se no folole o sistema ti ele lotus ya tu se fata siru male o wa mo a itasi al upu wa mai mo o fenga tala inisi tangata ya mo se nei fa na una ola nei ya ya yo le fata wo ina le fata wo na tau tala ya muli tu si la lo mo ya ya ona wa pisi mal tatu leina ale la wo o taimi tatu telefon matala mai Sāmoa to tala tatu leina pe mai telefon ya matala mai Sāmoa ni tayao ma lo la fo mai mo mai tatu tinu une nei taimi o le tatu programe tariva si fonga lo mo Livingstone Sai fo manuia lo tātua tunu le nei fo ia solulu, ai o sei si fo le nei fa o poponga o telefon mai Sāmoa, o se mai el whaafonga. O se tala to e tuli loa, o le o io whainga whaavae whaapulenga o le nupi wha, o se tasi leo vaenga pito i sili o na tāua mole au onanga le au whainga anuenga, ai meise o lona so tanga ia vāvala lata mal komiti whaatonu. Na fuayon toi fautua ina le fionga ya papa lii pa no moala e ta ia la wa fa ta tia e lima te ita ina le isi vaenga o le folonga o le au onanga e le ngata mo le fa ala pautonga ai fa pena fo i le atunu ia o tūlanga lana ia ua sisile to fo il kabineta ma ua whaelola ia ma ai inga ta selfie nga lo kabineta e toe reinstate le fiong te telefon vem te telefon ai abela im conditions ole condition ole condition ta ua ila uba ye le mele ole fofo fa fita uli e tu fa lo to ifale no pifa on miana ole main issue nga le nga ali mai ne il susuenga ole me ale o lo to ifale
tonu le bala o finga venga man pulenga man pot ia man mea le awole overlap tiu te fa CEO tiu te fon le role le board man le role le management ia fa manino le pe mea te le ai ia ia mal tulang fo fo fa fita uli tonu e mesia le relationship i tono le loto i fale no pifa o le mea voi le si le cabinet ia wani avea ma culture me mele wani avea ma culture ia ko revive se culture le tono no pifa man tu fo i relate e correlate ke le mene fa le tono culture ia fiele moral lo finga ile vai ala cabinet fiele moral cabinet ale feno fa le tono le o nanga le tono le whiunga le Livingstone tupe, le whiunga lautimu ia a fua wele se vai. E na ua mai o na whaamaliina le vaenga o su enga whaal tupe, mo isi tu malo e whao le atunu i le whaonga ina o le miliona tāla mua i lato buloketi sa whaatino, na vala awe loa i le vaiaso nei, mo le seini no le isi vaenga mua se 40% o le miliona tāla lo na lua, Malato mawai le se lau wono se wafe tā la, e wha wawai alato poloketi wa fofo ina. O iei tu maloma fona wha vai e wha, o e au fiai ngā ngai whamonga numero mua, ngā ngai whamonga numero lua, a inga le tai, ma whale ata tolu. E pei o na masadiai, o le seini no ia se leni ma wha amatu, e te tau na au fiai le whaipule o ia le te fono, o sui te fono ma whailau tusi o fono whaavae, e seini pepa ma whaamau ni ai, le whaamatu o leo whaingo se leni mai ilo tātou ma lo. Sau no le whiunga le Livingstone tupe, le whiunga lautumu ia a fōwele se wha ai, e whai ma whafongo le malo e whaafteia fono whaavae o i tu ma lo, i le ono sa ia ma lava papale, au wha solo whaati nongo le miliona tāla mua, o le fautuanga le whiunga le Livingstone ia usta ia teimi fuafuaina o le whaangaso longa o le miliona lona lua ma ia la asia pe mulmulita ia peta i ala ma whainga whaavae ina ia ngā lulue whaatasi ai fono whaavae male mtanga luenga ina ia manuia ati nae ai tu māloe 5 manitasi. Ua whafonga le pālemene male atu nuu e le wholasanga mua le tala whaatatau au tu o le tupe a le whiunga le Livingstone tupe, mo le isi tana whaatatau au tu o le tupe lua afe 24 e le lua afe 25. O se tasi o vaenga o le tana o le tupe, mo whaamau ni ai o le asi i tia tutongi o tangata whainga luenga le malo, a toai mali i matamai tai whaipule, whapena fo i le vasenga o whaama sino. O le sini au tu o le neisi i tanga, e na ia whaamalo sia mauna ia i tangata whai ngā ruenga le malo. E ngā ruenga whaatino o lo o ngā lulu e ai. E 3% o le asi ti ai tutongi o ofisa si nia, ma tangata whai ngā ruenga le malo i lalo i fole tutongi whaatulanga ina. O i lato umai lalo i fo tūlanga tofi o ofisa si nia le malo, e 2% le si tanga fuafuaina mo i lato. Ai mole vaenga o whaarulunga mtanga luenga po CEO, e tasi le pasene ua fuafuaina mo le si tanga o lato tutongi. Ai o le vaenga o minista fai pule ma wha masino, e leo manino mai le pasene o le si tanga mo i lato. Ato ai ma le isi si tanga o wha amnuyanga mo le pensione atangata mātutua. O le paketi fuafuaina mo le tana wha atatau au tu le whaitonga mo le tupe, na fai loe le whiunga le Livingstone, e tasi le piliona, se lau 5 miliona, tol se lau iwa se 10 afe, lua se lau se 10 tāla. Wa tā pena e le pūlenga o le aonga whaafaife awale e ka le sia whaaputputonga kerisiano i Sāmoa, nisi awale si tia le puipuinga o suenga, mo i lanto umai suenga e sa ili aia vanoe urufale ai le aonga. O se tasi lo vaenga na la ngā i le fontanga tele le nei tausanga. Ina ua masalo mia nisio i lantou na sue le suenga i le tausanga umavae. Na o lantou whaonga ina nisio a wala whaono po nei e na nahai tali o suenga
e le ngata o wati ai whapena fo i solo. Na ta ua i le mata o pu il whauntanga, o i nisi o i lantou ia na maa wan whaonga ina ia awala e malanga mai atunu e whafo. Mai ua ave i eile awanoa, ina ia leto e tula i mai le nei wha le tonu, anga i atu i le lumanai. O tana fōwia mō le nei aso lulu manuia tele lo tātou atunu, wha soi fōia. Talafalava o talafoma le si ufonga le laumoe Wellington mo le nei taiao o le asolua sifuluiva me lua felua wha. O li potia le soifua malolo ina ni usila le si itia vave le numero tangata ya afia i le talevivini po le whooping cough o se ngase vave na umai o lau pepe sa faa o atu ele te faa atu ora i foma ia ainga fale mai ma au nanga soifua malolo ina mo Maori. Se la pata inga ina ia mata i tūle leile talevivini, ma pui le o ato le wha mai tangata i pito silio na lama tia ngō fie. E to o lima sifuluvalu i lātou na iloa ua a fia le wha mai le maasina o me, o le whainu mera pito sili leo na mawalunga tala mai le amatanga le lua a whelua sifulu. Na tā awale tai fono, o ngā luenga tau i tui pui. Ua whaapupole ina i lātou, mai le o mawhaiona o lātou i loe le taimi nei, po le amatanga leo se wha mai pipisi, pe ona o le pipesi maasani peitai, e le mo pepe, ona e lamatia ngofia i o lātou wola, o le taimi mulimuli na malo se le pipesi o le talevivini New Zealand, o le luafes fulfitu ma le luafes fulfalu, mana ta o e Susan Jack o le te whātu ora, o New Zealand e peifo i oisi atu nuu e taitolu i le tailima tausanga ma pepesi le talevivini. E to o lima ni tangata na maali leo ina ua whetau ni ta avale se lua i o hau poi mātua te awa moto i Waikato. I le State Highway tolu i le late le tula i lima i le afiafiana nafi. E to o lua tangata na i le isi ta avale, a e to o tolu i le tasi ta avale. Na ta o e se sui le pule ngā nua te awa moto kihi. Ua lua nei whaalavlawe tau ta avale, ua awhi tangata wai pā i te tono le vai aso. O se tasi nei te tono le pule ngā nuu, na maliwa i fo i se whaalavlawe i se vaenga o le alawa mga ala. Ina uwhe tauini ta avale se lua i le aso wharai le taluai. Ai o le whaalavlawe na tupua na nafi. E le tali tono ngole sui le pule ngā nuu te awa mutu, Lou Brown, a tono na tupu le vaenga tono, le fiso o ta iei mga ala i lua, o lo o whaawau su e ngā leo i le a whaalavelawe. O le awhai se solo te ea Māori e te i e depi ngare o Paka Marawiri Waititi o te itai o le te pāti Māori i whaalavlawe le tō laulau o le pāketi po o le tala whaatatau au tua le tupelu a whelua wha a le mālo. Sa whailo i se whaalinga i lungo le Instagram a te itai o le vaenga whaopwhai Māori whaatasi mai lātou lo o whaatulanga ina le solo te e. Se wāla au i o lātou tangata ina i o whaatasi le asotofi e whailo le te e polisi le mālo o lo o a awhi tangata Māori o se isi le vaenga pitola tamai o le whaatinonga fōwhanga Māori. Talo mai la lātou whono tele po le hui le masino Januari. Na awa i le whaita wafi o tangata. Na tā ua le pālemia Christopher Luxon e le sa o le ngā ioinga le te pāti Māori. Pe ona wāla awa i tangata e mālolo mai ngā luenga ai o e solo te mai le tu sai ma le tō la whono. O le amalanga atu i Europa le whaolulunga le whaala putuputonga mō tau i o whaalavlau whaafose i po le ACC mō se whono tanga i lua vai aso mai tolu se fululu a whetala e whaatupe ina i le au whaila fonga le atunu le a whai ngā malanga a o whianga i le au whai ngā luenga ma whaatala noanga i ngā luenga i silia mal tolu se lau o le awaya mai le whaala putuputonga na whaamaoni e le o lo avia ma whaolulunga mo se taimi le tūmau Michael Frampton i le leitio New Zealand e whaapea o le pule Sili Megan Main o le a awa i atu se whono whaavao malo i pale i whalani. Ma si atu inisi o tangata i eito mai whaapitoa i le soifo malolo ina i Europa ma o le autua le awhai ngā malanga. Le whaasoa atu ma maua mai e fo inisi manatu le leia langolango ina i le ngā luenga le ACC i le whaale leia o tūlanga mō tangata ngase o le asalua sifuluono iuni e whailo ini whaiunga mulumula le tūlanga o le aiei ngā luenga i e vai a mai le ACC. Peto sama le tolu se lau lua sifululi
5 ngaluenga o le avaea ina ia ausia le vaoleono 95 ma le 75% o tupe e whaasauina mai lea mata ngaluenga. Ua whaatonu wina se whale ainga ine le soni e totongi le tolu sifulu afe tā la, ini tangata whai ngaluenga tolu, sa le I totongi ina mō ngaluenga na o lantou whaatino ina, I teimina le pise le whale ainga, I le vao le lua afe sifulu whama le lua afe sifulu valu, e tolu tangata whai ngaluenga, I le Sarah's Turkish, Kebabs and Cafe, sa le I totongi ina I tō lana whai ngaluenga I le vao le awauli ma le afiafi, pe ona ta o le pulenga mom ta aptau ngaluenga, o le company o le Miracle Limited, e pule ina e oma ag papa ma ua whaatonu ina e le ira e totongi le tolu sifulu afe valu se lau valu sifulu ono tā la o totongi e le I whaia ma totongi o somalo lo matulu I o tangata whaingaluenga I tolu o ag papa o se tasile o whaatonu sile o le pisinisi na ta o le pulenga na whaatumo ag papa I tu la whaingaluenga a ia tangata whaingaluenga e na te le tu sina I tu la na ngalulu e le vao le awauli ma le afiafi e se fulu valu afe tala al whaasalanga I totongi le Miracle Limited o na ua solo il tu la fono o aso malo lo taluaili le totongi o ia tangata whaingaluenga I le totongi a mata whaatasiai malilelele o whaamomongo totongi mai tu la whaingaluenga ma o ia tangata whaingaluenga na ta ua onisi e malanga mai fafo. I whaamaunga le matangaluenga po le ofisa whemalanga I ngā New Zealand wa whaelo ai le to tase mai le to ono o tangata whaingaluenga sa malanga mai le atunu I visa mo ngaluenga toi whaalileia o vaenga le atunu mai le whaa ma o lātou ia ua ova o lātou aso whaatou la whanoina e nā o le to ofitus fululua tangata na maua lātou visa ta iona masina ua toi fo I o lātou ainga. E silia man to afe lua se lau tangata na taunu e ngā luenga yeli fiso ta inga mga luenga toi whaalilei o le atunu o mai le whao ka apeli elu malolonga I aukilani sa le ini tau na tutongi na I o lātou visa. E o mai le masina talwai o le afa o le afo numera o lātou umeina ni situ ainga o visa ma le se lau fitu se fulu fitu wanono fo whaasol tu la fono nei I tutono New Zealand. Na mana o le malo ia vavio na au maini ini sinia o tangata e whaia ilo ilonga tau ini siua ma tangata e whaongaina masini titele peitai na ta ua le to o tele elea nga maaia to mai na awhie ma tangata e whaamamaaina whale sa whaatumuina ia vanua peo na lipotia. Ua whaatitele ina lava le tu ngā ma le matautia o whainga whaasolu tu la fono ile a aio au kilani ma ua whaeloa fo ile popole o pisinisi ona ua o lava I au whainga luenga ua whaamatauina ngā oi ma whaafefe tu sai ma whaamatalanga lau whai pisinisi e ise whale ainga a maa navana tangata whainga luenga e sawa vali whaatasi maisi ona ole popole ngai lola tau saunga le mu e tasi tesima le 3 miliona talana whaaluina le Heart of the City le asosia pisinisi mo le sangai o mai whaiunga iuni a wale o leo ngai tutono o taulanga po ono whang autu o iei umawhale o loa mo whaataunga. O le whaanaunanga nisi o whai pisi nisi ina ia o fia le paketi o le lua whelua wha nisi vai ngā tupe moni leo whaau popo e whaatino ina leo ngā ile a ai. Ono ieni la pata inga matangi malolosi mo o kilani le so e a fia matangi tō whaatautau e o tu lava le selau 20 kilomita le itu la le malolosi ni sio vaenga whaatasima wila ma whaititili pole itu la e tolu le awaulo le so o le amatai o nangi matangi malolosi vaenga ta lai mai ono whaaleanga ina pou ele tise o la au mai matangi tō whaatautau mani vaenga o whalele o mau lelei o lo ovalo ia fo inisa vili malolosi mo Northland mai lava I da Chaville mawhangarei mana ta uele niwa I ona motu sia le elitise mo vaenga pito ilunga masisifo o le motu I mātou. O whaelo le met service le si tele mo lapta inga po vaenga ia ona mata itui au kilani ma se vaenga Waikato yo o tu lava ili Stewart Island. E whaita wafi tangata enu nofo la talata I se vaenga o ele ina solo I Papua New Guinea o whaatonu ina I sauni o ese mai o lato fale. Ina ne ito iei fo inisi solonga o palapala. E la teile valu afi tangata e alalai. E au fiili to olua afi le ele tali tonunga. Sa tanu mia I lalo solonga o palapala I le asofa raili. Na lipo tiele le ito ni sila. O ngaluenga umalave ai. Wa taufia nei au ave isia tangata mai o lato a inga. Sāmoa le mawina le whaawau peo na solo le ele. Mai pe o ni pomo manifana o whaapapale pa o papa. Pe o na ta ua ili poti. Sa whainga ta o na sao atu masini tite
le suaina le palapala ona ua poloka awala. Ma sa eli 5 o tangata o le nuu le palapala e su e ai o lātou ainga ua tanumia I so longa o le ele. Ua whaaselasila le iai o le vaenga o Papua New Guinea I whaalawalawe whaafose I ma ua leo ina ne ele militeli. E tasi te sima le 5 miliona tala sa folfola le minister al vai fafo. Ma wasamana I a Winston Peters whaapele minister mo le puipuinga Judith Collins o se fsosoni o le malo New Zealand mo Papua New Guinea. O le awina atu se waalele le puipuinga New Zealand e la uaia na fsosoni whaatasi e mani tangata uaia to mai whaapitoa e langolango I ngā luenga o lo whaia. I taalonga, o le awhieni winga lolo wa o le taule malai taalo le na fufua e whaile taalonga a mata, o le ipola langi o le kilkiti ta ilua sifulu ova, ili whai ungo le vai a Soy Dallas, ma ua toi tolo pua I fo ima taalonga sa fufua e whai ai, na I ele fufuanga mo le taalonga le vao le United States ma Bangladesh. I lea malai Texas peita ai ua toi tolo po ina, wa I ele pta inga o whai titili ma wila, o lo longa ma sio mo le vaenga, o le United States. Ne to olua sful tolu tangatana mali liu le United States il whai unga le vai aso talvai, ona o le lo wa o le tau, ma le to tele o tangatana manunu ai le ngā teilea, o le tele o mea toti no safa a lea ngaina. Tala fawia ma le si ufonga le lau moa, mo le nei vaenga o le tae au. Alo va fai to fa fonga le tula se fulma le lua I le au riana nei pole au nei ia e tatou telefon fa ponga muli muli ne la te pena mai se venir Kasiano tatou tala mai Sāmoa. Wa se fulva minuta te nei le tula iva ia le vaenga tatou pola me le ato le taeao si fonga lau mua ia le na pisi mel tatou leina ia le tuna tatou telefon ia le uto tala tatou leina e fa mai so finangalo. Alo lava ia te lole la vai lola foi spesi fa tali tatou wala mai ia after tele le tunu le vai mai tatou fa salongo le taeao. Ya, to fa tu tatou pesel na ma sunga ai kini ya ole we tatou lau talo fa lau talo fa malo o tasilia ya tasi ma tu fu tu fue ya malo se fu mani su meu le tota oi le te mala meu kilani io oi ya malo wa tata no mo aya ya malo o sia o sia wa tu ala lo la kichiatu e wa va eso ne o nga na tato wa o le vela tala o le fa na wa o la when children e a o de la o fa Sāmoa il mai tu o kilandi o le la o mai wala fo le tama la tri wa we ambai nile le weekend e o mai ala filo e mai acha e to ruala o la tina o le falangi se fugules ai di manis ai onolis tausanga na la o sau se fugu la tu se sili o a mai la o nga o ne yaso ai sau lo mo le pule papa e se ti ale ne yaso o fa lo mo le pule o ila o fa ya tu le rile la tole sau fa lo le tari lo afin a mata tu le so a wone u te fa alongo le pula le seti ya ele se u fa pena de tatu mangana o fa si de la titi le fa kwa mai la le la papa ya va o fa tu vai o fa te lo mai u pu fa tu lo mi sto mai o fa per o ti le me ato a fa o le mele le fa lo iste mai io le muli le pula le seti ya e fai te foi tatou matu e me fa longo o te tu pe ale me poeta malo pio da nga bona fa sole
Whaolau tatou ngana mai sa o le pasi atua i le sia ngatu pulanga ia na ma ne te le na yo walo na e ma no fu pulanga lo ngana fai ia ma le si me te falo so fo de wuri le fa sa lo ni ma to le tio o setia o setia ru ia fine na si me fa pa mal wo tu wo ata to ba tu wo e tatou falo lo tatou fa na o tam ti pe me puet os fa pa mal wo tu e dos nei taia lo fa te tu ma nei ma tu ia o lua nga lu fa fenga mo lua fa manuele tua ia o lua te le lava ia sai foi ia alo te vela uio me au kilani ia alo lava ia te fa tu tato pesa la puna le fa nga foi ngana waso umai te sala tu seki ia sa na bo la tu na te tala le te mo foi no fa longo le upule ole tato lo upule ole oti ia e le upu e fa alo ma fe i tato uma le upu le oti ia ai fa longo na fa nga ino le oti te mil ia upu se upu fonga le o masa ni talinga ia wa oti ale le ole wa oti alta alo wa ave le oti fa nga fa matala ile le anga se mea mo talo fa valau fa mo le o que sia karango ai le ngume la foi le ku e vide kwai ku ia o le tolu valu lima lua i va fa ele failan mata no temli atu oise sa ta pu fa mol io le ia dai da fa volta to pese ia le wele si tato valau le tong fai mai tano fal valau tano fukasi malo te fo ia tano fukui ia waro se me ole me tas ke i kula ki o e sene le magni como yo lusa wa ngai rone le pese longo hoi de kan ni ka di lu si ko ba di le talo ve au nga na ka mai de au ku cha o i no la mo ale ma pu nga wai
Ele tika ngo mo fa vi so. Ese macho fia ba vili mai nei. E pa kai ta sa. Moni la va tala. Ora no po au tika ka le ve lu si mai ka pe mo bela. Le ai. Me tau me lo ipio lo tu yo ki la ni le tio. Ala ka mo ka si wa ki ke ka se e dia. Mo ma no. Ale no vai a te talpis. Ka tu fai no tala le po fai le fale ale fai me fo le tio fo le mo no ta. So sonia le nga upuna tau fai mai le tio. Ia ka nga si se ile ka ko nga ko. Ele passa Sāmoa da. So le. Pai ki nga ma wele ko nga o dia ko e Richard ro. Ora uele. Ola o ma ro chonga yo ki ngi. Da wa no ko wa so kuia e ma ka fu o ile le wa o ile. E o sa o de politika ma se de wa ka singa. Sa o de wa ka. Ai o ile son ma e mene wo lu ka no. Kira ai me voy a sunga manesionga. Que de kwa yana fue mai de papel no. La ka singe o nga ka ye news. Kasi ka di se de nga. Wa fa no e ka. Mai che no fa no le tio pe no fa no TV. Mai nga mi se ya la i. E pe de si o pole o ka ke ni le patch. No fa me pakiki. O kono. Ela asoia. O que ele pelo me alo ave copia kala fa ko ko be. I o dei mo ma. Ole nga esa fa nga so o kala fa ko ko be. Porque o nga ne e o ngo ka fa po o de o la nga kai. E ka ta o le. Era o me se ela mal sa ole. Ole nga. Yo nga le po foi la mai nga ma ko fa ma ko long. Le nga ma ko fa ma ko nga ku pe. Ma ngo. Wa ka si pe da si po nga o fa nga le po le ka so i ka sing e ko ka so ka sen. Ka si ma u pu ye ringa. Ole si mene ke fa ngo e wow. Ole me ana me o me oración a marsu. Allah. Wa ave sunga ko ne yonga me ne yonga ko so e wa kero ve o la nsa mari ko yo sunga sa pua ole yonga e o fa no o me ne yonga pari pero me ne ni ko ngo ko la pa sai date ole yonga ne di pa de mia o sunga ko la pa sai date me pera yonga pa de mia ai a ru pa sunga ko la pa sai date pe foi la ole yonga i de ke fonga no pifa o sunga pari o me mai ia fa no isa ia nga vi se ia la pe vai la sunga sa fe nga fio mai la fio paket o me e ka uma papa me na ia ne o le si pura no fa no ko ska ma ne fa pe me sik e sa o e se o foi de a pi se o foi de eva pe vai wa mai se kia e se o foi de Pise eu vou entender a coisa aí eu vou ter ele anga de o pise eu vou ter mari como que maka ko tá o eu amo eu le se que coisa o anga sa eu ele le coisa olha é meu le coisa Amiu le mo kema. Ole vo te siria tu lau tofa. O mai lau tofa. E fa mai seki. Ale te le lo le afia ngana te afia ai vole le. Po ai na fa polonga ina lau tofa. Ele não sabe oi. Quanto não punga nga ele ko fare ko lo kama ki nga vai olhar do se que me faz Vale. Eso só por aí, ele diz isso agora. Vai mãe. Faz só. Ele vai aqui é uma lauda coisa é não é mas nem eu não quero pouco escala e eu não quero vale. Cá o irmão. La caiga ku so ku ai foi de ai te la isi pu o nga fa pu ko e nga ve ne fa pera ma ve la mai da isi ku pro me sa ore me sa ore ai de ai e le pe ole ku la nga le ni ka ko nga ni
Ia ora ku tai. ia te roso. Ana ia. Tele lava mo fa so matango fie le tu le tu le yaso. Ia ko ia pa penga ko ia ke rua ia. Ko Yes, ma le tele. Tele nei ta mama nei tina ma ta topa ma yo kila ni le vili mai. Ia. Ta tu ta no mela na o fa to no va lima no fa tasi. O le la pata email o le o ta ya o le lu solo te ia. Ma o ia ta tu la vala. Le wis vala, ta no fa vala. Sai fua manguia. Ma sai fua. Mai ala so o mai ta ya. Ia. Manguia va stai lua va se lua la usunga, ko va ma la usunga le. Le o. Oi, o fiu, talo fiu. O fiu. Oi. Ma sai fua. Langi makasi ngai ka fo. Ma lo foi le. Sai fua manguia ma ka ko ka pa langi. Ma lo foi le fe foi le lango i po kala mi ana tamiti mai se avale no fa longo ia ia nafi. Ya, maloa, whainkāranga o walo maka ko whanga we kawanga. Nga awaka mai kikiranga nganga. Ya, mali e lo. Mali. Ea whanau no ko le rua whasoa. Ngai kai au mangai a foi. Mangai le suru mai o le lāre ngai kai a foi whapea i ki muka ko pikongu. Ngai o le whasoa le ngau mau ngai sa le le ai. Wa kele anga avisi ia fa upunga foi male valaunga wa I lo mana manga o uia le fai ai o le fionga ia ave le fionga pa kele ia po le fionga al premia fionga le famusingo ia o le sunga ia ave sunga fa fianga ia po o le kele voianga le valau ai si foi kamari ma faila unga wala au ia ka ko le sunga ia pe o isia ka ngaka ia wa o ngai kau kala fo ma le soifuanga ia o wangi fa ka sia me uma ia ka wanko ka ma ia kuranga kaunga ia le ali ma le kula fale ia po le pionga fo I ma le sunga malo a fai no mai ia sau no mai malo mo le fa so ni ia so o le TFC dia tu vai ai lua sa vai mai kai o lo ke of kai wa le mo me ka mai ki o le TFC dia tu fiu fai no mai por kala me to toia le toa o nga pe o pe fa tanga fo inisi atu e matamatai ia le la fai no ma le tres la por kala me toia ni vai so le o nga auto o ngele le tanga o ngele fai ka longa Sāmoa kirikiki o me saka ko masangi mai ia sola po so nga mai o ku nga kanga o le fua moa po I le spungi le vange fo iale o le nguko fai ka longa masangi ka ko Sāmoa kaya ola le aso munmuri o kaya ola le fai le umu fai le fausi le fai maua lau ngiu le ngawar su mai fai feelinga fai fidi ia oi so ia fai o me o ma le ka mo fai o nga ia kilo I ka mai ki le soifuanga nga soifua mai o ka ko ma ko ma ka ko au ma vai ia mai so ka ko ma ko le we ngi vai kau malo fai asi mama ko de yo o ai ki kilo ai ka mai ki me sa fai mai ma ko ai nga se sengo ka ko me ka ma fai la so malo me fa tingo le umu fela fai le umu o le umu le ngo ka sanga ya la fo wa ma di mai le sunga ale pule fo fai le umu va ko le apa fo la I lunga le simana o fai ai ko le aonga ongo ke manga o fo inga le kilo o makamai ki fa singo le babalu o le kalo ya o le balu o le popo o le kau o le ngiu ya masusungo fo ila le ngiu fa ngale ma sungo le suka fa ile a fo ile faus le social fausi so ya pe kulanga ma le ka kam fai onga mo ia ko ke ka mai ki Sāmoa ia le ola maka penga mai isi ma ko le a fi wa fa ia ko le o mai isi ma ko ia malo
O pa mai o po a fai ko kasi o ka ko manga. Ma lo foi lo. O yang isi walang o mai o nga. Alo. Ya, o le foi lang o ka sanga ya mo ya le o ka ngo i ku i o ka ai nga ma kanga ka ke masangi ngai ma ku Sāmoa. Ya, ngai fai ka foi le sunga fai a onga fai mai onga la fai mai fongo le ingi manga ku ba. Ya na la wo fai ku ngai isi ma ku ke masangi ai fai mai le si le urukale fai mai le si le sapasui. O me fa manga ai le wa le fa pe fa nga o ka ko nga ka mai ki Sāmoa fa nga ko le onga ya mai so fa ya onga. Malo. Ya, pa pe fo yo ai wala uri ai ma ko o ma ya ko si le fo mo mo winga le. Le ngai fangwa ka ko ku ya. Ka ko umarenga. O le al taimina ama taile umu. O ke fo e mai o ke uso o le valu piki mai la po ale fama. Ya o sa lo pusa le umu ka el su lua ya. Ke longa ka el su lua wa fo iwa. O fa le lunch. Ya a ko la kikia ya por kasi. Malo. Malo la vai lo sunga fa tai tele la mo poka la mele no lo e tai foi na le onga. Eu te lona la watu nei matua tai o le onga le Willis School tu le wala le man Kevin Avenue fa sanga i Holy Family. E kalesia a katoliko le i lungo le wala le. Ya fi na fa tanga le tunu o mata ma so so. Ya ya se me na ka fi ai o ko kele ai muri mawinga foi o le manga ya foi nga le aso ka mai mane ngang. Ya malo ya manuia faiva se fa senga le fo fanga le tiope ya no se si e po el famo mo ona o ka se pisel ne va ya so out of telatu. Ya lele manguia faiva lo filimo ko ngai yaso. Ya lele ya so ya. Va de va. E oni se matu o taula mo afia o ngalo wano ila ngale Willis School nei mai po la se sao te mete so sonia i o fuanga nei matu na fa ai fa o to in fa ilo atu i tamati. Ma te le wa onga te le wa onga lo fa tau ina ngan Sāmoa ma te misalfo ta pena nga ya tas ta wan fa le umu ma va pena fa o mai va so ngan Sāmoa. Si fa tu langa le on no liva so pisi ama fa ia no inga isi sui o tatu ri tio ya lui. Ia wale le pea ma le lima se lau mita le vā tato ofisa ma le au. Ia. Ia, le o tala tu pele tato reina. Ia. A ta waino le tato ngana Sāmoa le nei fo i tausanga i le vai aso le nei. Ua ta ua le ta au le fo le. Oi. Ia le tala tupe le ma lo ni sil. Ia, ta au le fai lo tala tupe na lu e ma le solo tangata Maori. Pe na taula mo le patia Maori. O le vas furu tasianga e le furu lua le leo auli. Ia. E a le lapta ia mai lato mai fio tu Wellington e le taimina tao. Ma taala le lei ona le ngale la tu mo fo itai solo te ia. Moi. Ia mata lona ta ule ngo Maori. Tu solo vali mai. E tu muala. Tu muala. Solo te tao. Sa. Ia. Tu na vai na pe on fai lo atu. Ai la fasi si langa le o le pole so for really. Ia. Tolu tasi o me o le lima le fiafia le valu le fiafi. E le marketi le fai na le Kelburn campus na le Victoria University. Oh. A fio ta fao mo e vai tele tau mafai se na mo wai. Le valu lima le valu. Ia ava pe te fenga luenga ia o la ngona lo fi tau mafai sapsui. Ia. Ia nga ia tu lunga le campus pole. No fonga lo ile University Victoria. Ia na mo e te lo fale inga o le te leo le lisi le o lumma tau ne. Ia mata maua tu na terminal valu anga i le lima le fiafi valu po. Ia. Ia, se vai foi sina pese le ulu to 2 minuto na tale o le tula se fulu. Pito ane tua le masina.
Le wele statu wala. Talo fa wala. Ya, talo fa wala so tas, fa bela so la se fu e. Alo se fu ma la nge ma ni tu la ta. Yes, wele wala. O ine per o isat. Sati, sole. Po tau I mai lo le oli. Po tau I mai lo le oli. Ai no le aso ngan Sāmoa. Sai malanga. Pa o ma ta go so. Ja, man wi va tai. Ia la va. Pisa malanga. Ne, no fa fala ma. Sa pena me wa fa na tu no na sa. Malo, malo ya. Ia ola so, ia le ale va tu per manatu. O ale. O ia tata le ia ta ngole. Ole sunga mala fionga. E lo al matai. Tata lo le ia fa le ngole matai ave la fionga. Mal matai ave le sunga. Ia. Pero le sunga fa fenga, mal fa tua la fionga patele. Tata le ia le matai le matai ai male ngole tanga pe a. Be tango le fa le mo fa singa le lo toma fa pe. Ia. Au isi tanga ia wa fa pe le. Fu fa ia wa ve la fionga. Pe sa si ai venga le ati la tole. Pe venga la fionga ma le sunga. I be ia tsatas. Pe se mana tu vai nga wale. Aftai, sati. Ia la songa fuanga wala tu la via sa ma tsela tu aba. Oh. Ja. Isa, file le ava ma na ia la wale tapen pinanga alu fa na. Mana ya. Ia tsai au fu la tu umu ma. La tu me fa pinga. Fai lo tu ala onga. Ia fai ia lo tu ala onga. O tsai au la le limal va be au le ama tsela tu swa vai. Le fai la tu umu. E te iai na pele ai. Ia o te alwa fo ie. Mala ia. E tapen pengos ia le umu wa fa na umu la tu po kala me tsai au. Malo. Nā tūlanga ese ia taimine o Sāmoa. Ia. E le whapela o Sāmoa uma. E loto a Sāmoa e whaise me whai ai. Nā lo whai lawa mi sati. Ia whai fo ia i go sunga mangi a lawa na luenga ne tūla tai au male aso. Tai. So i fua ia. Malo. Ia taimi o umu le ta ue ni sati ma le talenga a fiu. Ia. E te le fo i mea ai Sāmoa la. Nā fo i le whaavela ai. Ia al whamanatu. Ia. E ia vai fole wala telefone fa vai le poa se tulo e te o ta o te mila pulo le mo la fa vai ya fole ki le paipa ia le winga fa vai ole fole ole fa nga yoi ma fa poa ia ta uli ma le o ta te le paipa la so ato te o e wa nga fole usa si le wo e lo e ta fa ta lo fole wala Hi. Oi. Oh, Mari. Ah, mai. Malo, sei sua. E não ia vai ser uma que eu queria que fez lá. Não. Malo, me sinina e manu mai oltina matua. Malo lu tau na. Malo, lu ia makaukia wakafa pupu, fa pupu iki kau kawai o kakuri. Malo a. Yo e fa fonga mai o le tala no e fa tau no ngana nei. Lo peisi aso numa ia o il fenga malo Australia fa taua. E fa taua e mako ia le ia mako. Tata Sāmoa, community Sāmoa, ia e taua ia sawanga tufu. Fa taua te kaimi Australia. Ka fia ka whaalongo aku e ke mokalia ia. Polo le Australia Brumbies, malo so i fua. Ia. Sau no mai sau foi la sau fa fo mai le autu nei tau sanga. Tau tua male alofa ina ia Manuel Lumana. Io e wa misia ku ia fa manga ku nge ia aka ko inga ia onga ia o me ange ia se mangku ai fu ia fa mangku nga ia so. Ka ko nga ia mangku fo o tu fu matasi a leise nga na leise nga nu. Mo ia wai e po fea la fai mai ke de mai o ma ko we fai fa Sāmoa e pe ka ia ka kala i fa Sāmoa ia o le ngu ula varnga po fea ke alu ia na ngai au tu wai de ngo fu se si o le tau tu
ele ai foi ela foi anga mianga tau tua ia ai o kako maku o nga ole alofa au ai de mafaya e ke vai a kurola sia kausami de makai ma sao e ale ai o nga ole alofa le fai ngol kaukua e mo i foi ia inga skama tasi e sa e de ia ko fu langa tau tua ia nga wa o ia e foi ia o ia si kama tasi na loa ma nga ia vai ia kui polo kalamia sa a kako nga le sia ia te ka io e mo ia le waka ko lo me ai sa mo e fai ngia ko ai le a ko anga nga fai de wala fa sa mo ia pe ka o le ai ka ma fai ai de me wa ma fai nga ia o nga fa la poko ma lo la va ia o ko e mo fo ia ngai e kala ngo mai ta si ka de fa vai o pua tu lo ya wa o te o me ngai ka o si fo kai mi ka ko upu sa mo tu fu ma ta e pe ka ngi fu nga ia ka ko fa nga ulai ki mo na wa nga tau tala fa fai ngofi upu fai ngofi ya wol fa ngai no fa fai la nga wa mautua ma le mamla awai e paule o nga ngana tasi me tu fu e se le fai nga ka awai makuale ka kai ongo furu lima ka sanga ile mala nga ngana fa matai o nga ngana fa alo o nga ngana fa fiti mo e o nga ngana fa alo ya ma nga ia kele le va ia ku ka ku ngang sa mo nga i o fa nga ngore kamar ti ma na ia tele le va ia ku ta ku pe yo me aya ngi de ko fa ia ka ke nga lo me ai o le masi sa mo amo ya pe fa ngol masi ulu ya le ko mawanga me ai o sia me ai wa mo wa kwa sa pe o le masi i o le mele o le whainga o le whaokanga. O ngā mea o maka ke mangkuai lo kuka maiki, le whaotanga. Moi. Mana ia. Ma nga ia ke de māloru, se ifu māloru fode o ngosa i de māloru mga luenga. O lau vesili le viva atu i nai Australia, e o ini ngā luenga poni a o ngā wama tana le tō whātau ai na le tātou vaiasone nei whātau i New Zealand. Le ai tu fue ai a kai mila ko e se va nga we nga ya o ngolo nga du e ia nga ya lo ma fa nga Sāmoa te la ko nga luenga e mo ia le ai ngi le fa nga fu ngai ai ka mai ki ma ka nga ka Sāmoa ko nga luenga fa ia la ko e no ko fo la o nga luenga ngai Australia tu fue matasi e kele e te ila o le si vaenga e ka ulo au island singei o ka manga e fia ke le pule au island singei ka nga ka kumuku tu sa lalma fua anga ka nga kai fai nga luenga le lei e fai ala ko fai ma your family people e te ila le mea ngai ai le isi e li inga ila nga luenga e le ilo al fokilifi ai fa aka ngai le pule alu hea o langa al fokilifi fai mai wale banga fai nga luenga male au Sāmoa fai mai on ka nga pui anga ia i nei lai Australia i ke le isi vai pangoa a maua le ka nga le ai nga Sāmoa lau ke kua oi e pei e kau e la kou ua saonga le mūrunga e wea ako mana ia nata e mo ila ukala le fai aku o nga fo ila e tai ai le sia li Sāmoa e nga movie le fale ngai ua koi ua fa aku le agent e ave ka nga kai le fale o nga le umi e le ako se o ngoma singa o ese le ako se o ngoma singa o ese ai move ro ile li Sāmoa fale le kausanga o ngofo ai ai o nga o koi inga fa sa nga imale fale dea e kukulia e sea ka ngaka ngai ia la kurori Sāmoa ia le ka oklonga i Sāmoa ia e fai papakiu fa kasiko inga ngai ko dua ma le ainga Sāmoa le ala o ti papalangi to papalangi oi tam fai longa lanu wa ia e fa penga foi la le mako mu mai ngai ma vai kwai papalangi a ko le mako kwa oi ia
nga ba ai mai fo ia o au Sāmoa yo la fa nga sa ku o sul fa sangi ki ko ye du mala wala msewa ya o se ya ngai palang no po o maya ka ku pawa nga o sul fa sangi ele leila mer fa estoina la ya pile Manuel mele o fa yelo to ya wa pe lai va ai mai lo sul fa sangi ki ye fa ku kawa nga fo sul fa sangi ki msewa ya de umia aku ku me fa ko fa mai mai me ai yo vai da nga sa yo ko sul fa sangi ki aku de ya wala la pa tai tele mon vaso Mano ya so mari to anga sul fa sangi ti e fasia o tangata e o tamiti le ba o tamiti lao alo fa ya o dua ya nga sa ke fia ya o dua pe ku dua le dua awa nga ke dua fia pero fa ya ku fo de fa te o fa ya inga ya wa o upu fa sa mo fo nga la ko o le tu dua alo fa mo Mano ya so mari la ya so ka e fa tai fo ile vai ngalo le na e o ma o la tu vai wala tu fa ta o inga le vai so o le pela o vai so le vai so le tene fa ta o tanga no Australia o tele o no por vai so le fa ta o tu manga al Pacifica o to sanga uma fai le wa mata na kopi le super rugby el mana ia na le ofia to tatu tu manga vai le tatu mai te ta alo le na o le matua mana ia to ua to tatu o mona tua ile tala le mali fa sa ni tire io i lu mai fa fefe tangata ni fa sa longa si fa sta ta no intire sa fa ngo pinga twa ilang ya moya mana o mia sona tua se tua o foi le Sāmoa fine Sāmoa el va tu se la to lu o el va tu se la to lu o foi le fa sa ta no io na tua oi vai lan mana o mio tatu tangata asa o va ver tatu o ya tatu valau ya tatu valau muri talo for valau ya malo tai po male la mai lo suga le futa ya ma tango ke malo se fu valau fele sa valau le fa mon ole wa tul valau nei mastoni nei wa rapa ya sa no mai la sunga ma sa na fa no mai ya ole o te fa mai na tu lava i tono le fa le fa ngal telefoni ole app ole Facebook ole Facebook ya sa no mai la sunga ya va tai mo le no ono le nei foi va ya so no le patawa ino tatu ngana i tono le nei foi tu no sila ya ole nei foi lai tu ma lo wa rapa ya afata sa ta la ina le ngana sa mo la sa ila sante nei le sa fa ia le campagne fata se carecia tolu fai nei mastoni ya le sa fa fata si sa ni ngai le tu lai lua ta tala lo ia ile ngana sa mo tolu mastoni ya le sa i awai uma ya sunga i vaferenga ta taina le sunga ile vaferenga ya tau finga pesta ya ai la uma le sunga ile vaferenga me tish i nei mastoni ya ai o le aso ngafua le asa pata ni nai ni so fo nga fo ni so wa nga maulunga nei ya la ngona tia fia fo na le va vai fo ina le ya lo mata mafa na o so tato tunu yo lo la lam papa au nei mastoni ya le fia fo na le pia wa yo lo le aso le va ya so le nei ngan Sāmoa e pe fia tu ai mapala lang e fa nga ia tato me to tino ia pe ia faitanga o pea wa ai i pararangi ia wa fai la tau pea ma li pararangi wa fai ia faitanga mo tino penso o se mitanga foi na le tonu ia te matou le lo no ko mala la foi tonu le nei no mastoni ole afia fila na nei le tulai lima ole a fai ai le fia night ia e fitu ni a ongo lo papena na fia ile afia na nei ile hole a waiko le awa mo runga le waiko ia o leo le apa yei fa fianga leo le ko le fia night ia o Sāmoa malava ma onga ia o le au mai fa fianga nei ona ole po lava ia sa tu las braille ia pe tai o le tu ai le long weekend e pe ida o le au fa tau no ai le la fia na nei ia ai
pe o se mitanga na ia te mātou lo nofo mau tono nei no mastone. Ia le whatau ai no tātou ngana ile nei fo i vai aso. Ia ai ora so ile o le fo o le whatau nui na ile ava o le whailoinga ia ile karesia me tisi. Ia ile aso braile la aso nei. Malo pararo. Malo fatai. E te sile fio e o tauna e whaia mai tātou li poti na e mastone so. Ia, o le ramo te whanongo tu no sunga I tai a uma. O o kalangolango. Oi, o kalangolango. Ata tai tele ia e sa oelis pa anga tātou le tioso. Ia. A mo mia no tala mai nai mastone. O la sunga o ka le la fa mo moia tu e te o mui tala mai. E wela manero o menga tala. Pio le fasala lau mai, e pio te whanongo I le si ufonga tātou. Le fasala lau mai tono se malai ta alo. Ia, sa ia. Ua o kalangolango. O ka foi te lote. Te loke e te le foi lo si la fia la uno le vine a oka. Lea? La uno le vine, e te le foi lo si la fia la una. Ole peo se tulanga le nai patai foi. Ole ai malanga au malanga I nei mai Sāmoa, I taimi nei. I le tauinga le ole vine, ai mai se lava patoanga le langa o I nei le matoi tumalo. Ia peo I nei le ngausia toi le meno le wanga. Ia ono le tele ole vine I nei I le matou foi tumalo. Ia patai foi le loto la tau ia I nei ngā ruenga. Ia leo mau ai foi ngā ruenga mai o nai o tātou ainga ma nai o tātou tangata mai Sāmoa. O mase se ele wana lungo mongo nei taimi po na sao mai lava tau ta vale o Wellington mo mai nei. Ole tulanga le tau nei a o fika tu fa pole susuro le la pole amole luas fulu lima tika really ve vela le la nei. Ole matua ma na ia fa tai le tua ono le nei fo yaso ma tango fie. Ia ai mai se ole va yaso le nei ole va yaso ngana ta mo tono ni se nei. Pa nei o ka ia la tatu so ngai felongo lai pe ai manuia fa malo fo ya to sa mo le fa ta wino tatu ngana inai. Mastone ya lu tele atu manuia ngalo ngalo yaso. Ia pa pena fo ia ole ma tu fai galunga tu tono para no papa. Ia pa pe fo ia si o ka so fale ia por alava se meta mana ai se meta lo papa. Ia lo ma tu fai galunga nei na le bala au mai lava ia ai al watu tato lo papa. Ia ma lo palo pa tai. Mo se pa u. Ole mere nai vai tani lava uma na tenda ia I le ofisa. Ia ole tulanga ia au ale pole ma lava pa u pe a so tai mai. Ia tato tala dai nei mastone. Ai manuia tele nei aso. Ia toi po me manuia. Ya sai vola moka. Ala mo tele atu tautua. Sole. Ia ma wata to sui mai le tu atu le maunga me tatu fasalo. Ia se vai. Ia se tal no la fa me se tal no to bai tai la fingal ben. Ia no mo le unta to la pa pa u. Malo ia tele malo. Ia. Nei la solulu ta la stofi pe ia soile. Tele por kala mes ese. Even por kala me onga me fa so mai fa ilo atu yo atu I tangata e lai fale mata. Ya, vili mai nista mi tala tu ta toria. Mo, ia o mai ata por kala me ata ta ya. E fa tu nei fa fianga ni ia le o tamena mai fol mata por kala me tu la fulu. Ia po tele teachers fulu. Ya, fa solo tu la fol ta tu maftanga ni yaso. Tau tu ar si fonga la mo Wellington. Tai. Ya, ole o to fa tala fa tu tato to no le charles fulu. Ya talo wai no le fa pisi le pisi mal tato le no taimi nei mo le la to fi fa so le fa ta wai no tato ngana Sāmoa. El me le le su ngana tato pukla me le la tala pe tato le na tato tal no mal tato to no. Ya vi mai le ton val lima lo fa ta si fa ri so finngalo. Ya ale la tata tu nei pese ya e vai fo le taimi mo tato pukla me to tu ar si fonga lo mo Wellington. Ton val lima lo fa ta si te vala o mai ai.
Ya, le wei le tātou wala le tom whai mai. Tālo whala wala au? Tālo whalava. Ma lor soi fu manuia tina. Ma leo fo le soi fu manuia to sunga whaasalau. Ma e po kala me nei tai au. Tai. Fele sa wila wala au? Okila. Oi, Okilani. So, oi le. Oh, feo Okilani le te wala mai tina. Mangele. Mangele. Oi, ya malo. Ya. Ya sauno ia pula se vanga te fia sauno ia wa fo tato fa so lita ia ia ma tato mta upu pe untu inat. Ia pe na te fa longo tina ila u litio ia fa mo le lava. Ia okay, ma lole so tua. Ia sauno mai. Ia ole foi. Ole ole pokala mele ia. Kasi ale mele se fia paso ato te lo fa no ato. Ole fa langina o fale tua fa fi au. Ia. Awa e fa langi fa fi au lo tungal fa penga nga. Ai fa langi ko ile fale tua lo tungal fa tua. Ai kile lo pe mo ilo wa ul malama. Ole fa langi nga fale tua ole fionga fa tua. Le fionga fa tua. Ia, la tunga fa penga nga ai asaulanga fa ku ia. Fio mai la fionga fa tua fa penga nga ia po fa ku fo yo ali ia. Ia. Mana foi lo fa so wa pe yo lisi va nga tau watato masani ai. Ia a ta ua le fa alangina le sunga le fa fenga pe tau te ta u e lo tua mal faltua e lo sunga le fa fenga ia fa pe foi faltua. Mana ila va nga le mai pe fa pe na faltua le a wai se va nga foi le Ia, ta mo mole. Ma ia le fa longo ku po kala me ia. Ai so kwa vale o que facile que a ongo foi tela ko. Ia mania tele le ta yao. Ia fa molecule mai le ki mu mo kwa apa ma ko fai ki tili ma lo longa ne ka. Oi tal fai. Ia mania le yaso fa tai. Ti munga papa fai tili o kilani. Ia lo wa fo le tau. Ia o tal pel tata leina vatu nei fa fia fianga. Ia te wala mai tolu lima lu o fatas. Le wele statu wala au. Ya, talofa wala au. Talofa. Ma lor se fu manuia tina. Ya, ma no se fu o le man ka mo su ku akele lo pola mele to loka lo ke fu ni so. Ya, lo no le se tatu wala au ya no mo mai ati oe, e pol ma fu anga. Ya, o le anga lo ke fu. Oi, fele so no wala au tina. Ya, o le la ku ni I Wellington ni fa mo le fa taia mo le manoa. Ai na no fi wala au tu foi. Ya. Mana e foi falongo ate faso ate foi mo tato ngana Sāmoa. Mana ia foi falongo ate foi upu fa Sāmoa na pe o fa pe ma o le afionga ma le sunga ia la tate loa o le afionga patele ia o le sunga fa feangainga ia o upu ana a mata mai ia loa ala pe al mele fa pe mai ia loa al matai el fa penga o na ia suafa ia na iloa fa pe wala au mai se sia te lo fionga I no fa pe le ai na se lo fa o le o se fionga o fa o penga lo matai o sunga fa pe na ia pa wana wai fo le so na fa pe no fa no toi o fa o fo no le stanga pa ia tu le sunga pari fa pa ele na se le te sunga o ile fionga ele se fionga o sunga mani to sunga pari fa pena fa leonga ya nala tateno fuata itai mata o te passa pe ta palonga to lai lo sa mai tau ya se fa so fo ile tatonga na Sāmoa o ka semana ya o se fa na ya kwente ya o nga ini tasku o le mea la mali ina ia o le tausanga lea
Hoto a mataina tu sa le se ku fo ngale ma tu sa mo to no le o ngale ia wala tula watula ia ele ni ma tu sa mo tom fai fo ni na fai se ku ana wa fai a o ngai la fai ngai la le si te ne la le sa mo ia wa watula ia le si me wo filo fo to no le o le board of trustee le aonga. Ia, o mele mana iai. Tau mawhai lo whai le group. Ia, e to tele mātua Sāmoa. Ia, na lango tuana isi mātua. Na whātau nu, ai le i sisi na aise mātou fua. Wa le futo atau mwhai. A tau sangalani. Ia, na sisi mātou fua le asonga fua. Mai ato nei. Na tau mawhai. Na ta uma i mātua Sāmoa ma e o mai o lela fai le fua ma o se taimi mua le fa me foto a fai se fua i to a si se fua ia na tawala au fo i ma vatu ia no i mātua o whanau e o mai ia na mātua iai na ma o atu so ma o ma o Queen Paris na ma o atu la iai o sia ma whanau ia na mātua kilo iai mo iai le i tele ani Sāmoa na o mai iai to i titi ia o le tālana wha mai leanga o lātou e pisi. E le se taimi. Ia, umalola ia sisi le fua. Ia, matou atu roa sisi matou a e whai lei puti. O mai ina matou pancake e whai lei puti mwhai a onga matamaiti. Ia, o mai le tamaiti oka. O whonoa tulo i se o tamateine na ia ina. O whai atu. Whatu lunga tamaiti. Tu sta o awana ngā ioi o lela au sure vi. Ia, ma wha matala i o i wha alongo ma mai whai a o ngai de wingo tato mele la pai. Malo. Ia, ma tu wala ia wha matala roa ngai o. Ia o whai atu roa ai mo isia i resia li ina o whai aile fua. E tu lalo. A usu roa ia na amata lola ia na wha solo aile fua. Ia na wha penala ia na whai. Ia i uma ma whai a onga wale puto a whai lea se fua. Talu mai ni pai e o ngan Sāmoa. E la po kalame nei aso tina matai au. Ia le nana le na pai. O le mana ia. Na fai le lato wanu a popo anafi. Ngā popo o ia mana ia. Sa walu le popo anafi. Ia mata e le popo ma pa inu tamai ti le sua o atu wa aile pengu tulou ia masali ia pas popo i tamai ti o fai a onga. Lato po kalame na. Ia mafai mani lato koko alaisa. Ta ia le popo a. Lato po kalame na le na fai. Ia o le asfalai le neila. O nala e. Fai una. Uma ina fai. Na fai. Ia o fai atu roa. Wale fo i lea onga le sia, onga le si tu o lo wale. O lea onga Scott Collins. O lea onga lana. Na le tasi se o tamea ongai. Ia, wa pa ufa tasi mea ia lua le sfarele nei. O fai atu lo tama. Anu la o i lea onga le Scott Collins. Alu le si le sia o. Ai, alu a uisia. Ona o la ia isia o tamana i titi lea onga lia. E fai e fo ina sisi fo i lato fua lea songa fua. Malo. Ia, ma lea onga lea Scott Collins. Nga matua whainga tā lawa na wha aofia ti e tato ngana ma mea wha Sāmoa, ma mea tau mawhai. A sa celebrate le lato ula whala mana i e whaitanga. Ua whaatanga o na whai i to tonu. Ua sulu le i e whaitanga. Whai le ula whala te o se taimi. Ua whaatanga. Tai tele lawa, mana ia. O le aso le palaili. E o mai mai a Queen Paris. E o atu ai e celebrate whaatasi. Le ngana Sāmoa i Scott Collins. Ma lato whanau. Wa so se o laua wala au ia Queen Paris. E pei fo ila i Newtown o le community. Le la o atu e celebrate whaatasi matamaiti. Ma le a onga. Ia o matou tau ni na. E tele lava tina. Ma lo ma ia. Ana ia lava le. A o a ula ia. A o siri la utama le pe asau le a onga. Na le ono na tau sanga la kuto a ono ni. Ea mai le a onga. Pai mai lan tala. Nana, maa na ia le a onga. Ele lei. O fatu. Oi, ele lei fatu. Ia, mai ele lei.
ia na ole ia la tani mai fa pena tai tele lava fa toana tai tele lava tina tele lava le alo atu le ngan Sāmoa ne va yaso pa tai ni le tua me uma pa manuia le tua ia te o to mo tau tua tai tele lava ia faze fo tai fu lango ya onga fa nau Alo afta ila was full 10 minutes te nei le tu la se fulu ya o le tau tu se fonga la mo tala pelta tu leina ya ina vala au vala mai pe fi fa soa ya il fa ta waina fo yo le ta tu ngana Sāmoa ya i le nei atu no New Zealand ya pe ona i fo ila le le manu lauti le nei tau sanga o le fa pea tau tua male alofa ina e manuia le lumana tala ta tu leina tolu valulima lu o fatasi e fa fianga mai le pese le punya lava ia le wilta tu tala falfalau ya tala para sunga tasi ole sia ia se o fa so para sunga fa pengo fiele ngana ia o so fa taila sunga ai sei oi le ai mo le silfie fo ia la su fo mi se tato le ai ele i ai se ngom stai se tulo ya le ma won ke wa la tu se so fa po le si onga ya pa kai la sunga tasi ya wala le po sunga al tai monta o po le i lunga la wala lo hat o le fa tali pa se upa oi ya man ya fa ko lo hat foi i matango fio fo yo sai foi malangana o vaenga ia pe ona ta wa ya le wa mani mo foi e abre sunga ya te foi le uso trova ya ave foi sunga ya tu foi wa la wa yo ton foi carecia ya foi sa sia il telefone o ngana tawa mo ya o la wa o le foi wa ya o le sunga mo ya o le wa foi o sunga ya pe tu sa fa penga le ya tia ko no tenen se ve ai sore tono e carecia o le tia ko na ya o le afion ya ele ave sunga e volta o le carecia le al pop io le azione tia cono i capivo nei aili pateli ya to va en la utile a wai o tile para ngal mena tu sitinale me o kilani ni te ua o ta wa faste tai tato e le azione a supertuo se vai te au o fala ginga ia o sunga vai te au non fa tua tasia ya e le si va en te ua ya pero no fa ngo fitinale ya le anta tu pe tulango ngana ala sau mana ia le vanga le wa mai la fa fo sa no mai mana ia te vanga le wo i wana no fifa fsile tu ai va ana so nga vanga fo le fa pe o la ia le fa le tu ai o po ani me fa ia le kale siele o ia le fa au ala ia le fa na le fa le tu po ni maftanga tina o le ala le fa la ngina fo le pe fa la ngi tu tonu le fa le tu ya va tu ala sunga o ia sa to ya cha te loa o le vaenga whawhaingo fia. E le toia ia se sita unga whatua. Poi whaponga Sāmoa ni sara ese se tala foi o le whatua ia o le whatua. A whaia le ese
te fai se awal na fartua ia e palangi al fartua pa fengainga ia wa se po e karesia e no fa ia to lo vai vainga e karesia ia le po fa fengainga e karesia le se po fa fengainga al fai se au ia e pe o tele na e karesia ia ro tau lo foi le karesia sanga lo foi ia ile la mo sa ia e ia le fengainga le ma ua le unga se ngai ngai ia na fo si la tia trova a ona mo se fai se au foi todo se carecia eu no mai le ainga ma ainga lua eu no fai le sanga inga ia o singa fe ngai nga la mori ta ngola ia wa fo nga runga le tua le tu se le wa o tia ia le fai se au foi ia e foi la mai na se carecia ia carecia e foi la carecia ia e ma to tinga lu foi la ia ele o ta wala se fe nga wai li so singa fe nga ta sa or fe au ya nei va ni ma nei wala ia i to no e karesia ia e foi ni se karesia o tel karesia ia pe no fai atu e lo ia sa to a pe nei va na lo te lo ia uma de foi fa fonga tu no a foi se va o se ia fa sa o mai foi no foi a pe nei va na ta o na ta si al far pe al fatua ia al pe o fatua a ia te fa au do fatua e tu se foi ma ni se fatua la ia to foi al fatua po ia la se si va en foi le tairo ni te wa ia ni si va en o sui ia o le ma wa to pe le a va en pe o nei foi tu la ngore ai se afion a se fatua malo se fai agua le fartua ia ta ti de malisi va nga le ta si fa ma to online pisi laina ia e ma sa no fa lungo fo inicio ai ngol tina ia ma ora va kengi fa tu tina ora le un la pu va kengi ia o fa no e pe ole sua su ia ma e se va kengi e ni u fa pe o se me ti fa sa o le ale ai ni so fa ngale va nga ye ni me ta o se va kengi ia ora va nga ia pero va nga la ora ia pero na mena ia pa una se va nga ta si ni o fa o tani ni te la lo po kala me sunga la ia tu fo me se la sunga ia un lunne ia manuia to en to fa tai lava te lava ilo sunga ia manuia fo inga luenga lo fenga ia ile ni aso ia wa fo ile flawa ingol tato tunu ia manuia te lava fa tai vala mai mane fa so tai ana ia ole tatou mata upu pe ona fa fonga ia ole tala e fa tawo ino le tatou ngana Sāmoa ole ala vale vaenga ta u te fia sa no iai ma te tala mai ai fo ilo si le fia ia ele a fa ina fu le fininga lo le si le fininga lo le si ole vaenga wa sa no iai ia ole vaenga na pito silin ta u fa ali le valo fininga lo ia e wing fo le tatou fa silin le tatou taltanoanga ia fa tawo ai ole nei fo i vai aso ia i ngana Sāmoa i tono ni sila nei ia wa le lo matua o fata o tele le tu no ni sila le il tato ngan Sāmoa me le o tato fa so ma tato taltanoanga o lo tala te mi o le ala va enga ta o le ngana Sāmoa yo nga tu ma nga nu ma ana nga nu ya tato fa so ya fata o fo le ninga ya ma to fa ma to fo i wai e ma na ia le fa le fininga lo le fa le fininga lo le e mai ni si vaenga ia e mana tua ye le si o sa ola le o le sa ola le o le fa so le o le sa ola le o le upu le ia ai o le tuta o le tuta o vaenga le o tato tel no le ngana Sāmoa ia ma le ngana o so uma ia ele le ia le fo le a fa ngani ngana fo le tau tala pe ona fa fonga ia em fa yana se kia o se ia le se ai o le tuta o a fai fa fo le fa tino le ngana tustusi ia sa o le ngana tustusi ia ai nai lo le fo le wa e se ngana tautala e se ngana tustusi ale tu e tau na fa taua le ngana tustusi ina ia manino ma sa o le upu lo fa ngaina ia e vaenga lea ia po ngana tautala ia wa ia upu fo i tautano tau te fa pupuina ia ai a tusirola ia ole umi ia tala tato reina 2 minuta te enele tu das fulu tato tala noa ia i le pokalame fo le nei fo tai au tato fultasi ia e pokalame le modio le ava si fonga la mua i Wellington e
Ya le wili sta to wala tong fai mai talo fal wala. La fala va tasi lo po, te ma lo lua. Oi, ma no se folo po. Abang boleh. Si fa boale la tala le. Ma sai no palo no le tio stasio ala le ota to. Mali. Fa pe mete mai te fa sala. Ole ma nei ai o tau nei akian. Si sulu ma nei la. Ka usia. O pe aina fa auto ina o to afio. Le pule le pe aina. Pe ai. Se tu hai. Sulu ma nei la akian tal si o pe aina fa auto ina. Ala fa pe. Ke tau fa pe. Calcio fa pena fa pena el peida fa pena que we fa nga o fa nga le inu a ka ko le en chi fa le nga pe ta ni ole percentage ang ya ka lo pe lo pe sa nga o po peina mana ya o ma pa ba ta ya lo go le wale fa sa na o le awala na tu le ya me sa a sera na fa anga si lu o me fa sa o le masan le fa long sa onda ya mali ai ora fa tu nga na Sāmoa fia o la wala pa na o nga o le tu sipa ia fa si na fa tau mali o le ana sa o ana na tu sipa ia ya le tala le foi tu pero gana le uine yo pano fatta si pete sa tala ale que se foi le o pano fatta pesina tate mali a fala que foi le fala ni le ula ma la ga atota si o te ro ma la mosa o te mala ma le le tala angale ka le si le o to lo Sāmoa e to du le ka le si o ha fioga ma le to ai no ma le to le ma le to atato abela fiona na ole tua atato susunga se suga le bani to suga se si au suga abel suga sa feren ai o tato festia no ye fa le mafta sa fe atali ole ekal si ka kodiko o sola le situación a partir capital no puede abel abel ka tala ilunga le ele pure la so bala di la suga ta ba so fa o la suga pati Wala e tila suga ta baso a bartelo la sintina católico. Pa le o gudo a fa vel her tu lo me fa fonga. Ele ba ngai ta fonga a ekalisian se se fa la la tu. Pa se na so sania tu a manuela so ta se me tu foi. Mani tele la mani yaso rupo e a fa tai fa la mai. Anai e fa so ta tu. Ia ese la fina ngalo ta tu nu. Io pe ya on fa ya tu le fam talang. Ele pule al tangata i lan fasoa yo ele ia ina fu ele si fasoa yo paule nganga ia tatu mo le nganga ia o fata wino tatu ngana Sāmoa talo fal fala le tau fai mai maro sei fu ia o fala tiu oi talo fala tiu talo malo fa tai fala mai ia o te le ngai me o ke o kalkong lava o le afionga male sunga ia o puele ka u fai lo inga wa fa pe ka ma fo ka mi fo kwa o mai kala le nga fa se mani ko o mani ko fai se au le ka ma lo le sa su mai o inga maka mai nga lewa o le mafuanga o le busunga wa sa o le fainga malanga le nga wa sa su mai le vasa fa kule male ko su ku no o le fa pena sili nang ka wa ma alo io fa so se fa fenga o le me foi la le pe o ke pia ku ko inga ia ele faingo fie wa au Wai la le lo se ko ia ka ole fio male sunga ia o ia ka pe ole fio ku so le me ave makai no a ole sunga ole upu fa ko e la fo pe a
filongia ka ko mafukanga I whawhengai. O ngā ka ko role. O ngā wharupenga. O le susunga. Ele ai a te si o ai lava le whaiwheau. O ai foi le ka le sia. Ka ko ke kiu ai le susunga. Ananga kau ke mawhau. Ile kaimi ngā mau ai. Ma o mai ele upuleu ka ko whanga. O mari e koa ngā whaia le whaloalo. O le me foi ngā leo ke whamanatu atuai. Wai, kako ke, ai kau ke le lopo whenga mau mai le upu. Ke a lea lau o whaia. I olo ulava vai. Kako ke whaaloalo I le, kako ka mai a mali koa. Ia e kau ke whaua le upu ngā whaaloalo I mali koa. Lea kau ke osa mali koa. Pe o ia lea o le kamao sa ngā whakingoa le upu le luai kai. Ia lea lau pe ua ka wao. Whaia ma kako upu whaaloalo. Whaari e kako nganga whaskai e kako ka mawhaiwhia. Wai, po whea le ka le sia, o a whoi ko I ngā whaiwhia. O ngā wharupenga o le sunga. Ia, o la ule whamama venga ko ke ua ki ngāse, ki pe ke uro wheika wa mkufue ia. Tasi e whai atu whare atu. Ia, mane whason li tai au. Ia, ko e wheloa, I manguia lu aso. Mangai e lu programi. Ia, tai lama. Ja, mana se lan foi fina ngalo tato tinu ya pe on failo atu ya fa ya fina ngalo tangata ya malan fa so ilo na ilo ya ele o ya ina foi lesi fina ngalo le ya lesi fina ngalo ya tato fa so mo si va ngata u pe na tau tele ele fa pe tato tala no on o va ngale fa poleale ya fionga o le ale sunga ya o le ala fa pena le o fa tau no o le ala le upul ngan sa mo te fi sa no yai tala le ava no ya mai se ai o le upule o le tautua ma le alofa le asa fa uninga le asa le to inga va nga le o le so fu fa sa mo e te si la fia ye le upule tautua ma le alofa ta alofa la audio la mai tai fa sta te la vale on sa ya ma yo do ya lili ya o lo man mia fa stai lo vo lo ko ama ma fa lo ku po kala ni ini vai so on fatta o in tato ngana ya tai ya kan la de ma ya fo ya kinangalo tangata sali itato ngana wa ese taua ya taua ye fa taua ai mai se o tato upu tato pesi fa Sāmoa ma pesi lotu ma pesi pena pesi ai fa lo a mi se tato fa na Tesa ni mai Sāmoa I vai sole ya fai ma tolo o te le pe fai ni o ngalo fsi ma kwai pe fai ni la tolo pe fa to fai po lo no wa ya no fai la lo ya a fai ta tolo I ka no le o ya no fai la lo pa ya se pa no no ui la ni dei ya ka me ki la lo pe se foi pe se lo kuwa ya na o fa ya o mai ne vai so do fa no wa tole tata o tato ngana Sāmoa I sen mana ia de verana I tinana fa no mai I la to kanu minga e sen mana ia e foi la ngore ma senyo no walu I le kobina o te mata I la to mia le pa o ya so yo o ngana Sāmoa e sen mana ia po o na foi la ngana le la ngai o le escopa mana ia ya o mena le to fi po fele o so wali ta te baba ai mo mata se ke la ni vole o le vela no ka sa un ke Sāmoa man ai ta si ale le mele ya ta ngana Sāmoa e disse ai pe fa pe tato o tato ngana le ti marka ai awa e ta tele te tala pe la lo te tala ka kala le ka ai le ti ai le ngana dai pe la lo no pe fa pe se ona ma fai tato sa ai ngana le pe ngana tu spaia tato tala le tu sol tala le pe la te ne ponta ai e asi te ne ponta ya fa ma se te ata fa pe te amo ai le fa tala pe ia se aso tato uma Sāmoa e tato e fa sa tato ngana le
ngana tautala wa ngana tusi e mafaiana tusi a tautala lo ia avai falo mai stanga to tautala le pela amia tait wa la ke sasia ia ta upu ye ka se ele numa nga ia o seu se ana tine tato ngana pe fa pe fia ai se mana yo tato umai tato au sai falo mai tato tautala umali ia a fai tola fono a ma to fa pe matala onde tala se team ai tala le team le nu a onde tala de ana upu da ai tala le tato wo tato tafafao tato fa wali le upu ia le umia pe ale lua so ia ko fo me kuai a ia ma no va tai va venir so ani tile tato ngana a tele na ma ia ro ma me foi laso ia ma me foi ya so ia fa se fu ia fa se fu ia la se ia lungo le tai au le o to lu fulu valu minuti ona talo le o le tu la fu martasi fa talo fa tu le so John so Kimi ia ma lo lava mani foi le ya ia va pe foi le sa ta sesa ia ma futa mai Sāmoa Jake man tai te tele lava ma futa mai fa so mai o manu fau tamale langi ia to mala tai fa tai o John Jo ma lo se fu manuia va pe foi to fa filo ia o le sunga ia nganga iolo ataleni ia o ma fo Eric va talo fatu tu di tafa ia va pe foi ku resa fale ia manisia e pioleala ia o mafuta maleta mielo tal peta to leina le o to vala mai tato u fai asipisi leina leta yao talo fal vala ia talo fa so tasi tasa oi talo fa sesa wa pe mo se ava no ai ale ia tu pelo le ava no le malo le pa ia tato fa fon mo wala ava no e te fa so mai fo ia po le ale tu langa ole ia wa ma to ni sila le fa so ngana Sāmoa le fa ta u ni le va yaso te tele pe le au na le ai fa tai mo le ava nota sil po kalame o le se seminar le ngana Sāmoa sa fa il tatu universite sa o iai na nei vai ngala ai te ai e fa so fo io le au puputo le ngana tatu te no sa o la tu te ia ma fo si fo i pe po le ngana o le e tele vai ngana nei vai ngata wa e ia mana e finangalo fa ali fo o tato ai nga sa fa so ia o vai ngala no mo mai ai e lua ni vai ngata tele o vai nei ngana Sāmoa la to wi o vai mo o ngana wa so umma ia o ngana le na fe mai ia la to no fa ali ia pepa fo ia e tau tala i tanga te umai aso umama o ngana wha vai fo le na. Ai, o vai ngalo na lua o ngana wha alo alo. Ia le mau le fina ngalo tina whato a mai a tulto to. Ma o ngana la le ta ua o ngana whai la unga fo le o ngana wha matai. Ngana le wha ngai ne le ngana wha alo alo e pia ma ngai le ti le e tatu tau tala le ai. Mai ona ngana foi le e a fei upu to inga ngana le a fei ona ngana mo ngana ya so mai tu la fo ia foi le masa ni e le pi tele ni ya ta tu no ona ta to wa ya la Sāmoa e fa nga ina te la ma le lifa nga inga ngana le so uma mo ai o me lo ngana ta o le ngana ya fei o le ngana le fa lo le a fei upu ona ngana fe mai fa e isi tanga ia ai pai foi ia taita le la unga pe fa pe o se fale o por vole le tu sala tu maulano taita fa ave fa e ana is ia la ngana fa alo fa mai la ngana fa mtai la ia ole taofia la u vanga ia ole ngana foi le e yelo na pitanga nga ile nga de ngana le tu spaio o la le amai ele ngana le fa alo ia ana e a fei upo e sau no pe feta lai fo e fa poi e la ai e ma tau fa ngape e se a wa ngana e foi le a fi ele lofa le a fata fata o le fa fa man maluai le te fa so ai yo ngana fo e fa tal ton wai o ngana na te pe mai na te wha amatala wili iria tātua ngai whanua. Ia ma o se
Ano longa tātou te whaia. Mani. Ole, mānia nā i ole whaupunga, ole, iai lau tātou nunga whaile, ole ngana, e loa e tātou le tātou ngana, e loa a ole Sāmoa, i leitu ai ngana, e ngana whaile le whaalualu, e pita i le alofa, e a whewhei, ole ngana whaile, e fuatia ita, ole ngana lea, e ngana e pua ina mai le, i le toa inga mea fwilo le o ina mai to tonu o fale o matai. E o ina mai to tonu o fale o whaife au. A o ngā so sāpi o nei ai. Le ngana lana Sāmoa e loa le Sāmoa moni ai. Ia o ngana moa so o ma. E mwhain tau tala i le tonga. Wa tau tala i le fiti. O le tu valu. O isi atu nu. Ai loa le Sāmoa i lana ngana. O le ngana e whaaloalo. E ele alofa. E a whei. E tu mawalalo ita. Ai fai e Paulus faso o lava I langa ito tele manu tato tu no fastaita si manuel va so ngana ya fa tele lava sesa ya mani fa ni yaso nga ngolo fenga yai va tai vala mai tai aso ya ole faso mo I male mane fo ile vala mo le sunga ta sesa mai sa mo e fa dia fo ile ia le vaenga pe ona yai fo ile seminar sa yai ya mo le vaenga ngan sa mo ya sa ole ya ai o le si vaenga wai pe o le na ta ua fo inisi o wala au ia sunga I whaafengainga ia o fionga ia pātele ia o le e kale sia katolikoa ia o le lātou ia wala au ma le lātou ia I le staulanga ia polo pātele e lātou te whaalangi ia o le fionga pātele ia ole aule alu tele tu le vaenga ia ana on famla tu ana se vaenga fa pena fia fo le fia e fia fa mamla ma tu fa pese ele tauna avele le fionga ia no wola e we se tu lo ole vala awale fa lang ia I tama fe au fo ia o fionga ia patele ia mang fa pena ia o tele a o sunga fa fenga ia o sunga fa fenga ia le ulta tu talo fa vala te tele la vale on sai mai talo fala wa tasi wala au. Le ngā ruenga ni tai au. Tasi. Ia o le mana ia o faso atu. Ia o te mana ia tele tala noa le ngana. Ia le ngana whaaloalo ma le ngana tula fuai. Ia ai mai se foi. Le ne tala noa mai I le tautua ia ma le alofa. Ia tautua ma le alofa. Mai pai foi te tautua ma le alofa. O le mea tautua o lo wha maoni lea. Ilo walo fa pe o se matua tausi po o matua ia e faia mali fa maoni ma e tautua ma fa maoni awa ai fa maoni ma e lofa e te toi sele lava mali e te toi sele me sa fai fo ina e le fa maoni ia o fua fo te fua e mai ya oi e mai fo ya oi fua e te le fia ai a fai lava na e sele le fa maoni e fa pena foi ona e sele mea e mai te oi a waileanga e te le fa maoni mai a lofa fa maoni I le painga o lau tautua a fa pena o lofa fa maoni o matua le tausinga ma le ainga po se matua tausi o le ainga e fa pena foi ona o sele fa manianga e mai le tua ia te ia a risia o pasoa o te matua I o whaftai mana ia ma whasoa ai whaftai le whasoa le ana au mai ia ta sesa oka mana ia o tala tua I foilo ta mawhauwhau pei o le upu a whape o tuspa ia la ai te tau whaitau la te ai e sau umai le ti ma tilo iai ona tatala no ai la ia le mana ia o ina le sau umai le ngan Sāmoa ma upu pela ona wha mai whapea le upo e whapea o le whaaloalo e tau tala e pei a whailoni mea fo inei o whaini me e alu e whaongai na I whaaloalo ona tau tala lola ia le ti le ti ia whaatulo watu I le tau a ingari I whapena ia whatutai a olo le pe le tautala le whape mai tautala tūra fuai ia sa o le ia pe se tau e lo se me e malo o se menga e abia ia e whape ngā
e la e se ngala le na o mata e ofisia lo fa longo atu e fa so mai tasisa le o manino ai foi mo ta fia ai o tai lo ai o ele tiola o ina o taimi e tala no ai le upule o fa lo e fa ngai o le ngana Sāmoa ma le fa alo ta te tau tala i le ti ia te fo la ta to o i lungo le leiti o ia ta te tau mawhai ai tau an tau tala tu fo i le ti ata i teia ia wa ia awa o le tau tala pe talo fa tu fo ia ma lo lava la sunga ia tau tala ale fa pera tau sa ia ma lo la ia wa ia le tau tala ia le te do ai e esel mana ia fa so mai ale suangani Sāmoa ia ta sesa o maua ia uia le ese nga o mea ia o le tula foai ma le tau tala fa alo le ala ina tele na fa ngale ti e stata ona lo o tau tala fa alo o fa ngai lo fa alo taimi le fa ia se sa nga ina mani me fai al tau tala tula foai so se taimi a ta te petau ia pe al watu ia na e fa ngai tele fa ngai le ka taimi na ia ola fa tona a ole tuspaia ia la te vai ai ole ti la tau tala noa mai ai ia papita ia ta simole avanoa fa manuia le tua ia te o to matonga luenga ne yaso ma lova tai foi fa so mai tina ma tango fiel fa so ni tai ao ia mania fo ia fo fanga la fenga ia fa tai ia fa tai lava tai ana ia sin mana ia le fa longo atu i fina ngalo nei ma tua ia wala o mai ai ngal ni te me le tai au ia wa nga fo i wa wala o mai ia se ia fo se swinga man mai nga tatu tel noi ia fa tawin la ful tatu ngana wa fa yasi wa matua emo fa solo ato mal tatu telefoni yo pe fa apel emo moli le nga lang talo fal wala ia so i fo manuia i la usumatas Malo se fua. Ya le la vo tau su ngai na tu o pe fa e fiona pa tele. Mesilis. Oa. Malo se fua. Ya malo se fua. Ona e talu ai fo io le ngana Sāmoa. E ile le ngana fo le fa pe ele o mai loa e se isi o se matai. Ia. Ia ona fa ngale o le susunga. Susunga. Ia le susunga ia tas. Pe ai arus. Mona talu ai ore le o sila fia le faila unga e se sua fa matai o lo ia te oe e ona fa ingoa lo le o i lau sunga o le ufa lo la le la batu ia te oe o lau sunga tas po lau sunga foi tu foi wa o sunga lava ia ave le fa fianga ai ore upu le afionga ia ave le fionga pa tele o pletelo ona talu ai ona le mana tua foi o tau no mai o le lotu katoliko i Sāmoa na tau no i ve foi savai mai o le mana fuanga ia na tali le sala tuala masala ia o le fionga ia tuala ia o le ala foi le lenga o le me foi nga le falangi ia pa tele o le fionga ona o le feilo inga le tau no mai le karesi e fa pena foi la le fakasa le tau no ia sunga mai yo ana William una tali le sunga ya mali to ia le foi la sunga ya la ma fa fenga ia o le me faila na ia vele fionga se tanga te peila o e vangele so mutu male fine nei taia ele me fai ona o tole le fionga ia te o te e me fai ona o tua sunga ia te o ia ai le me fai o tua le fionga ia te o e te lope te mtai pe ai ona sunga ai le la vai fa nga la vai e fo e fai upo ale tu no i nei vai tau ole e fa ina la ole ti le au te fa longo ia mana tua au te mana tua so io u le tit a fa ala alu le to ina e launga e le fa nga se ti e de launga Sāmoa ia so ia e fa nga e le fai launga Sāmoa ia le ka e moli e la na launga a kusilia ia le to ina sia me a fa mai ole e moli ngo fie e le fa sia ia upo le tu la fale pe launga le e mafai ona e whaamaunia lau tale lea lau sunga tasi taimine a tu to se tangata e te whaalongo e titi ia le launga ke wosorka e se me iai ai a wha solo ale launga le ka
e uma o alu ai ka ona talu ai e le upulana to inga na ufa longo ye a e fa nga marisi me se fa nga se ti ya so ya moi na paua le mena e fa longo ye ya so ya o fa nga ele ti nga le o nga lava pauta moi o le o nga na mata i loa o na o le nga na fa nga le ti ne ya so ye Sāmoa ia o ne vai tau i o saua le malama ma le ata mai o tangata ia le wa mo le la mo ta le nga na Sāmoa e tau e follow i le tustusinga le tuspaia ia e fai ngofia i foi a fai tau loto por tuspaia e fa nga le ti ai ia le tangata le tula fa le tulunga tutoto e anu lua te matau ale launga e anu lua le launga le ti e te ia we fa lobo so mai ka tu se mani ia e le fai ona e faina ka i le tangata e sa noa i le ti ai o tu le upu le la na te lo e fa nga le ka io no solo le ka a wana le tu so o le ti a wo solo ila lo le ka e tal wai o no le ngana sa fa nga mai Sāmoa ia so ia ia ne la wo mai nei le tal fo le wa ia tu pulanga o Sāmoa nei vai tau ia ia le li o le wa te tai le ngana i le tuspaia e mo fa ngo fia ai ona fa nga mai ai longo fia ai o le Sāmoa e tau tala le ti ia ona o lola ia le au tu le nei ngana Sāmoa tau tua i le alofa ia na e winga tu sala le upu le tau tua i le alofa ma le upu foi le o le ala i le pule o le tau tua wa ai tau tua i le alofa e manuia le fai unga lo tau tua ai tau ai foi o le ala foi o le pule o le tau tua le te fai e lunga e uma ia na e pule i lalo e tau tua e lunga i uma le famato ina i e sauloa o le afa e le suafa le ia te o le suafa la le na e te pule ai mea le ai e pe o le se tau fa taita inga foi le e fa pena le ala i le pule le ai tasi ale tangata na te sila fia ina le moni ma le whamaoni o lau tautua wana o lau tātou wali ila vo Yesu koe uso o ia foi le na te au mai ale manuia ia te oe ai le mawhai o na watu tangata ia te oe le manuia o lau tautua e manava ma le matua pa stai tele wa mali e pule ia e manuia whafonga i ova e moni ama whamaoni le whainga le tautua e tau lele ale ia ona whamanuia loro le tua ia te oe. Ia ona na manuia leo lo langa. Ai le mwhai ona e tau tua ma le alofa. Ai saules tangata ai e tau whale whamai ia e manuia. Ia e le mwhai na manuia na mea o le manuia. Ea, o se sila fonga o le li. E sao ma whamaoni lau tau tua lo whai i lau tamaa po lau tina matua. Ia e whapena se manatu neni tae au. Ia whamanuia le tu e lua sunga neni tae au. Sunga re li te whailaunga i a tu fue. Ia ma se fue lau sunga tasi nei tae au. Ia a tonu wa e swafa ia tutolwa. Ia e leo mai loa. Ia leo whanga atu sunga i lau. Ia i lea tua tasi ia manuia whamanuia le tua i lau lua au nganga. Ia whaftaitele lawa. Ia mai manuia le ni aso. Whaftaitele lawa le sunga msilefi. Whaftai mo le whasoa mātango fia le nei tae au. Ia o mana ia fo i maritātou whasoa. Ia manuia fo i ngā luenga fo le whianga i nei aso. Whaftaitele lawa le walau mai. Ia lo vatu. Ia vatu fo. Mana ia. Vai. O kase o le whasoa le atinu o le nei tae au. Ia ai pangalea. Ia ono tu lata fo le tātou taimi. O le porkalame o le moni o le ama. Ia ai o lo talpele le laina tātou lina mo nai wala au po e fia wala au mai nai minuti o toi. Ia ale ai ia o mai a fo i mal tātou. Pokale whaftai fo ia i la tau lo whasoa mai lungo tātou. Penga te whailangi peo na i le Facebook ma le YouTube pa si fonga lau mua. Ia peo le whaltu ia Violeta sua tala wha Violeta. Ia manuia fo i ngā lungo lo whenga iai sunga fish. Ia me fo i al sunga ta sesa le whasoa mai tātou. Pokame. Masalo tātou wala au muni muni lea. Tālo whala au whaftai tere lava le onsa i mai. Ia whakala whakole han whaalolo tasi. Oi, mara se fua. Ia maule ama nova i o wini a kurewa yeso le sa tau mai tu fue pasi se pa u fo i. Ia. Mo kia tala noa tuai. Mo fo dele o lo lua si la fia o me tupu tanga kata ma tua ma la to whana. Ia. Ai sa o dele o lua alia
o le mea na le fai ma ua. E mai fai mai lo se me peila o pasi se fai lo to mai. Vai di pasi se na to ye ma pasi se ma ti o kilani. Mana. O te ele I o ulo e me o te lo poran ma tu o ulo alo. A me mai e te da en sa ulo be e ma le ulo lo te lo longo. Tai. Ya o ta upu o le me le tau tala ki tu fuema. Tasina. Nga sa foi ga lo ga sa mo fit fulu. E te ulo fale lo tolo le ofisa e tau tala le lo. Oh. Nga luenga sa fai nga luenga me fai di fofisa so teno assistant. O tu na fono le al tu ina sa pule yo sa la ita uma. Ya ar fai nga luenga e te olo tonu e tau tala le lo. Te uma na erule o le waino ar fai nga luenga luenga. E le tau o melo le ti. Nangalo e fa ngai de tustusi mane nele. E o va no lo. O le ka fa ngai me o la unga fa da. Ma ni. Sa tela to. O le upule le alofa. O le melo sa o fia vide tu fo ile autu. O le fa mai si autu. Tautua male alofa. Ai fa mai si fa bu tautua ile alofa. E se me na lua. Sa o wala wana po ile me fo ile o le por kalame le ana po fo ile sa u ile rojo Sāmoa. Ya ona o pa yetu se fa mo por sa o me langa ese le tautua ile lo fa mal tautua male lo fa. Ya ese mai ye lo fo ya o me na o le o le anga ile o matua mau tino le. Ya. A po de ala le na o te fie do ai po le male po le ile. Ya. Ya tatia ya ole mantua fo ya ole lo fa. O le mele na matue el tala le. Tasile tel tonunga. O le tala le lei, o le tala il fa o la tanga. O le fa alo. O le mele na Sāmoa. E le fa alo umatu. Kasim o e le fa alo umatu. Mali. Ai patino le Sāmoa. Le na ina watu mai lo e sunga le o mtu para na mali to na matu ya na fanua. Mali. O tala fa matuna le na ke ina fanua pa ula su. Pa petro su mai du. Le na tu lo mali to ma foi de sai dinga man masua. Fa ya na fanua mai o mane. O le tonga ma na sunga na mali to. Ya smia. Le na tau no lo tu. O le le na ave mali to de fa na lo ga o le susunga. Tau de utusu le na mai. O le fionga ia na e mana malam. Le ngan tau no ia I le turia. Ia na tu ave ia e tuara masalade. Le na e mana malam. A ninga la de o la ufaso I le nitao. O le winga le upuria. O le watato woa o le alofa. O le tua o le alofa la vaia. Ia. O winga o mea umatato ti faia. E le tau na fai fa vai dunga le alofa. O la nga fai mai tatou e tatou te alo fai de ni I le tu tatou te de fia alofa. E le o tatou na se fa na o le tu. Mali. O na wina tau tua I le alofa pe tau tua male alofa. Wa ni na ia tua pa tua le mele. Ya tu lo lava leo mana yo le o va nga leo le manu lau tio le tau sanga. E pe o le va nga le na mai le va nga le na mai le na le fa le committee e pei o le saonga tautua I le alofa o le ile le I tonu le tautua I le alofa ia lo no winga ile winga o le vaenga le ia o na la saonga isi mali so mai isi mali alofa ai o le winga I le alofa pei la le mena le alofa tautua I le mali alofa ia taulo I le na fa tautua I le matai mali alofa male alo no winga na o me na dua e fai nga il matai ai fai male alofa o winga na le safi o lo ai de wala nga isi me ai o winga na ia fa tai te mo po kala tai te la valeo e le mele o tupu nei tasim tu fu ia o le tele o fai au o la to fa nga ka fa fonga e ma si de me sa de lunga wala leo o le tele o fai au o la to fa nga ka fa ia la to la unga
uina. Ele mamanu wai. Tātou wai masani ai, o whaisi a wai tangata e whai meile lau ngai lunga pula la. E whaongali. Ia au whaongali le aloa, e whai le lau. Ia matautala le angai. Ia, e se atari tonunga. Le wina le, o se langona foi ele ma wai se me le pia foi tātou te whesi se. Ai whaftai mole ablo, tasi mtu foi. E tele lava leo, whaftai tele lava le whaaso mai, ia manuia fo ngā ruenga fo whanga la whengai le aso, tātou whire pia, whaftai, whamire tua. Tai. Ia, tātou wala unā mai le motu i saute le sunga leo, ia na ufai ue ma le tātou whaaso le ni tai au, ia mune atule ngā whaftai tele, i le tātou atunu, ia i lātou lava na mai fo i en lātou sao, ia e ala i tātou pokalame fo, ia meise le whaaso le ni tai au, ia, wa, ona o le whaatau ina la fo le tātou ngana, le ana lai ona toe, ona ua pisi mai fo i mato a tere le tunu lea sa fia wala au mai. Le nā lai ona toi sui tātou pokalame le tūla sifulu, ia e whaftai o lea ua tāre sifulu tas. Ia o lea lava emo mai tātou leina, ia o lea fo toi sauisi wala au, ia pangale wha maluru atu e la tau lo tamu whai mai, a tau no istaimi fo i le nei asa po tai au. Ia no toi te tala fo i le tātou leina ua whatua wha mai ai lea sofareile. Ai mole atu le ngā whaftai tele, ia i la tau na whaaso mai, e le ngata i le wala au mai le tātou leina. Ia o whininga le whaalia fo i lungo tātou penga twailangi mo tu ngā whaatai tele lo tō sawa tāua i le whatau ino le tātou ngana ia mo tātou talatan noa i fo i le nei fo i tai au manene yaso. Ia le lava tu le sina vi inga leo le tua i na so le ma tātou kalame o le mori o le ama. Ia lea tapina ina le sunga le whawhingainga le kalesia sufitu o tu whia mai Henry unga po. Le whasalo ina po kalame na i le tūnasi fumatasi. Ia le lava tulu inga leo le tua ia na soro le mara tātou proklame na tārs fururua le whaponga o talafou tala mai Sāmoa i on tātou toi mafuta fo i lea i le auli le te o le fururua ia ai mone atu le whamalo lava manuia fo i fo whango le leita o le tātou tinu ai tātou whelo e pea ia ilu e tautua le sifonga laumoa i Wellington e.
E toi o folo fatu ma fatalo fatu I lau whaafongafonga I le nei fo I vaenga o le aso Sāmoa, fatalo fatu I le pa ia le au whai ngā luenga, I mo lātou whalitua, I so o se whata whaitaulanga, ia o loo mawhai o na au auna ma ngā lulu ai mo le atua. I tu tono le nei ai o Wellingtone, ia po o so o se vaenga lava, ia o le tātou lalolangi. Fatalo fatu foi ina I o tātou mātua, ta mama tina mātua, ia o loo whaia ia le whaiva o le taptapuai, ia ma tu inatu ia lo tātou atunuu, a mese o tātou ainga a iluma o le atua e alai talo sanga. Taimi masani le nei o le tātou polokalame I vai aso taitasi o le moli o le ava, masani eila o tou whaafonga, ia bala o tō mai moa I le whaasoaina ma le tufa-tufaina o awhionga pa ia le atua ina ia mawhai o na tōwhisia I tātou mai manuia mai le langi. Puno mai tō wau o le au whaia ia le tātou tatalo. Whaaftai le atua ua mapu mai ia lau whanau I tiu te mawhaiva o le nei aso. Nisi foi o loo whaau ngā luenga masani a wale sa ilinga o manuia o mātou ainga e ka le sia nuu ma lalafanga. E le nei foi taimi le atua ua mātou sauni ai e whaasoa ma whaalongolongo ia ua whionga pa ia. Mātou tatalo le atua a ua nei avea ia lau upu mātou te whinau ai a ia avea o se awala ina ia mātou whaasoa ai, ma whaamanu e nai nisi o loo whaafonga mai, nisi fo le amoa le avanoa e mala au mai ai le atua, ma tu ina mai o lātou finangalo, stalo e manuia o la ufio, whaamanuia mai lo usuafa Yesu, amene. O le tusi e maua ia le tātou whaasoa I le taiao nei, e maua mai lea I le tusi o Kenese. Kenese a olona mata upu e se fulu ma le tolu, fai upu e se fulu e whaangata mai I le fai upu e se fulu ma le lua. Tusi o Kenese, a olona mata upu e se fulu ma le tolu, fai upu e se fulu, whaangata mai I le fai upu e se fulu ma le lua. Ia, fai e lau tusi pa ia e le whaasa ia lo su e whaatasi mau, ia ma e sila ane li tātou tusi whaitau o ina o le a maua mai ai ia se whaasoa mo I tātou I le nei asolulu. Kenese se fulu ma le tolu, whai upu se fulu, e whaangata mai I le whai upu se fulu ma le lua. Whaafunga mai ia whionga pa ia lo tātou wali. Ua vaa ai lota, o na ilo atu ai lea e ia, I le whanua lau ngatasi uma ua iai o ritana. Ua lafu le mu umalava, e o iso ara. E pei o le whaatoanga a Jehova, e pei o le lau ele o ai kupito, a o le I wha umatia e Jehova o so toma makomoro. O na filifilia lea e lota mona o le whanua lau ngatasi uma ua iai o ritana. Ua ngai atu fo I lota I sasai. O na la tea ese ai lea o le tasi ma le tasi. Ua mau apera amo I le nuu o kanana. A o lota ua mau ia ai o le whanua lau ngatasi. Ma ua whaatu wina ai lo na fale ie. Ua o atu I so toma. Whaamanuia mai le atua I le whaita wina o ana fionga pa ia. O le autu o le tātou whaasoa I le taiao nei ua whaautu ina whaapea. O le filifilinga a lota. O le filifilinga a lota.
I to tono le tuspa ia e tele na wā ia tina tama maso se tasi. E au mai ai ni whaata ita inga le lei. Mo tātou le au kerisiano i le taimi le nei. Peo le nei. Mai a apera amo nau tātou awa o ina ai le tā ua o le whaatua tua i le tua. O le tala ia Iosefa, tātou te awa o ina ai, pe a whai e te au auna ma e ngā lue i le tua. E tausi o e le tua. O le tala ia Iopu, tātou te awa o ina ai le tā ua o le mele nei o le ono sai. Ma le whaatua tua i taimi whainga tāma taimi lo wā. O le soifuanga, ma le o langa. A o le tala ia Lota, le atali o le uso o apera amo. E mawhai ono tātou wa o ina mai aini le sona tā ua. E le sona e pei o whai ngā whiwhiringa. Le sona o le tā ua o le sao o le whiwhiringa. Mai mausa o whaitauina e manatu ai le au whaafonga ma le tātou maafutanga. Ia e wheso soani mai ai le tātou whaasoa i le tali ina o nisi o whesili. Ia ona wha wawa i leo nisi vaenga tā ua i le tala le nei. Ia e wheso soani mo oe mau i le tā sāvalinga o le nei foi vai aso. E manatu e leo se tala e fau i lau whaafonga ma lau whaitau. Ai o se tala e tā ua tele. Ona o taimi uma ma aso uma. Tātou te iai lava i le vanu o whiwhilinga. O le whesili mua mua e whapea. Tu oe se vai o lota. Lewa e maua le avanoa e te whiwhili ai. Po le tu tau matau. Po le tu tau ngavale. Ua whailau whiwhilinga. O le aso langona. Whamata o se whiwhilinga sa o lea ua e whaia. Awa tātou te o vave i le whai unga o le tala. E mana ia alo whaasoa mai. I la ngona e mawhai ona e maua i le taimi. Whai e lau whiwhilinga e pei o lota. Sin mua mua na. O le silo na lua. O ani wha vai e ono whai ai sau whiwhilinga. Ina ia sao malelei. Ai sili ai. Ona manuia ai lo ainga. Tolu walu lima. Lua o whatasi. O le numero le tātou telefoni, e te wala au mai ai, ia ma whaasoa mai ai so fina ngalo, i le tātou mata upu i le tai au nei, tolu walu lima, lua o whatasi, a whaiolo e wala au mai, whafuato Wellingtone, ia o le o wha, tolu walu lima, lua o whatasi, ia pe a whaifoiolo e wala au mai le telefoni whea veai, o wha, tolu walu lima, lua o whatasi, whafonga mai, vi inga o le atua ua saunia.
mana onga i le toe fonga ina atu o tātou fisili, e lua tātou fisili, fisili mua tuu oe i se vai o lota, leo tu ati ati oe le avanoa e te fili ai, po fea le itu e te tau ona e a ngai ai. Ia, whailo leo lau filinga, o le fisili la, pe whaamata ua e tali tonu ato toa, e matua i sa o alau filinga leo whai. Ia ma le fisili lona lua, o ani vaenga, e whaavai ai lau filinga, e te ilo ai o filinga sa o lea, e manui ai oe malo ainga. Ia o tatou fisili na, ia ai, tui natu pele avnoa, whafonga mai vi inga o le tua, ia o talia i statou wala au, e ile manatu, ia a awhaloa le i tū la e sfumaltasi, ia o na whaamai a tūrola ia o le tatou polokalame, ia la i se whaasoa mai le tatou polokalame mo lio le ava, ia mo le nei fo i tai au. Ia, whatalofa atu le tatou wala au. Sai fua manui e lau sunga le whawhianga i Ia, sai fua maua. Ia le li. Ia whaftai wa ule na utoi teksa po le aha ia fesili. Ai vi ia le li i le whiong pa ia le atua. Ia o le autali sa awa tuai fesili e watu e fui. So manatu ia i le tusi. O le awa tu ina mai e lau sunga. O le atu ua o tu sa o hao o lota a. A o le awa tu ina mai e apera amo. Leu solo tamai a te au. Lau filfilinga ia mua na o filfili po feo te alu ia i wale fai mai ai filfili le tu tau ngavale ia te halu tamatau ia vi ia le li ia te awa ia a fai o aolota a le o fai mai le usolo tamai ia te au ia filfili po fele me te alu ia te awa ia pe atu ia o vai se vai o lota ia e te tau na o te mafau o lota o le usolo tamai lo na winga e te tau na ia te au le whaalo e le ngata ilia na ala na o maua manu ma me tele e maha fua mai o le manuia o Upper Amo o le manuia ia ma le tau finga ma le walawina o Upper Amo sa ave iai a o le alofa tama na la iona au mai ia wa le tu ua o lota ia e te tau ana o tau nofo ma o tau whapeatu le ai tama Upper Amo o oe au lo tama fai mua lau filfilinga awa pe o se tonu lea ua ma natu ia ile toe ina o Upper Amo ona ua femisa ia la tau simanu ia toe mafau atili atu o le ua tu ina mai e Upper Amo ele o se mea whaapea la te a ese ai
ai ole mea ina ia fil tausi ele file mu o ala au na po la tausi mea ole manatu aper amo ia mau ape ila ole fel fani wa le wa ia tawina ia lota o lona lava uso fa maoni ai tia ulava ia afayo o lota a le te fai mai ia le uso lota ma ia fili atu o ele fanua po fete fia alu ia tia wale manatu le ai fasili pe le uso si utama nala na o maua meteli nala na o manuia nala ona ova ai le manuia ona o ia le o le manuia mai le atua le tali tonu ia upper am awa atala no fo ia le atua e tala no ia upper am ile tala no mai ya lota ia va ai la ia le se self feeling saulola ia o le fesili lo na le wo fa pe mai po ani me fo ia fa vai la ta feeling ya te wa ia ma se o nga o maua mai ai ile nei tala fili fa ta sima le atua a fai mai le tangata fili alwe ave le atua o le atua na te au mai le me sili atu ona le lei o le me o se manuia sili atu te le ovaia e te tau ona o fili fa ta sima le atua le ngata lea awana e to sina la wa ai wa le fai mai wa ai atu lo tai le fanua la ngatafi wa ya te tatou le fatu le nei vai taimi tatou te va ai yo tatou mata au le upu ai le atua pena mai la na fe pa ia le apostolo Ioane ia o leile la lo langi me nei e tolu tu na nau mata tu na nau le tino ia mal fali ali o le nei o langa ia te wa ia tasi le me fa vai ai se filifilinga so se tasi au le to sina no fie au le tu ina nau no fie o mata ile mata no fie o me o tatou va ai tu fatu tu tatou loto ile atua ia tu ile atua na te au maia o le atua na te fili a maia le me sili ona le lei o le me sili ona mana ia o le me foi tate manu ia ai ile ngata ile ia te au le ava tasile me fa vai la filinga ile tangata matua o le tatou anga nuu fa Sāmoa atoa i foi mafionga le atua ava ile ua te tau ia ile fa mua ia se au le fa soa atu le a fionga pa ia le atua fa tai mo lo ua manoa fa manuia le atua po kalame ia tu mau atu lana fa unga lau sunga le se foi le kale sia unga lue ai le fa pela au fa fonga ia e mai se foi o le ofisa fa salau soa foi Yesu amene alo faftai le wala umai faftai foi mole fasoa famania foi le tua ia i tiu te mawhai wa lo to le nei aso ia ole a tātul tātou pese lea ia e fatali foi le se tātou wala au ia fatalofa atu le tatou wala au talofa lau suga pasta Henry unga po ia soifo manuia auke
Akalofa ko lau sunga mal po kalabe. Ko le lu kai be wo video ko il po kalabe ye po ka fo fa tai bo lo so i fu bo wi so ba ko wola. Na ole. O ke fia ka dia ko de vai ga budi budi ole fisidi. Vai ga lo ko lo fisidi. Ja. So. Inge o fa umal kai mi alo ko ke dengi se fia fa so. Ola foi le vai ga muri muri ole fisidi un po. Sin mo po le silo no luo lo e. Long call. Po le a ia o ani me fa vai ai ia lau fidinga. E te sila fia ai o le fidinga sa o lea ma le fidinga lea wa e fai e manui ai o e malo ainga. Ia fa kai. Hello. Ia, sauna mai. E ke le a wala unga po. E kofu a fol ka aka banga wala e faila ka fidinga. Mo. A le nganga ma walunga e so vai nga ma so kafi. Fidi ma le poko. Fidi ma le fau kauka. A le ku sidi anga ka ua sanga kongo e lau fidinga. Lo lua fidi ma le atua. O nga so ngi mai lo I lau fidinga fa kong mai lo Maria ya lau fidinga ile me sao makongo awai o toi fuanga o ka ko yai e fa pe ala ba kai ko la kabele mo ka lo ko yai fai o le me sao le ai e fa pe ngale wing o le me le leisi ele anga leisi o le me sao leisi ele anga leisi ele a fai ngala le fidinga leisi ka au ka ke apo inga fua ala ka fidinga ia fidi mal fau tota ia fidi mal kongo ai piko sidinga kaua fai lau fidinga fa kasi male kua fa kongo wai lau fidinga onga chao le makongo ile anga iluma ia pero si au nga kau so ngia ku lau por kalame pe kau ngia ia fa kai ia ole ola o fa so akule bale nga fa lo la por kalame pasta Whaftai te le lava mo le walau mai, whaftai fo I mo le whasoa. Ia, moni mata ua ia waenga ua e whailoa mai le reitai au, ia whaamaruia te le atua I fuafuanga o lo tō nei aso. Ia, whaftai. So I fo ia. Ia, vi inga o le atua, a mai alol vi inga leo le atua, ia, e le ito e maua mai stato wala au. Ia o na wha mai a tulo leo le tātou polo kalame le nei tai au. Talo fatu tatou wala au. O te whatalo fatu ma le whalo alo e lai sunga ele. Peki a whenga e le puka me ni tae o ua pole ngoa. Ia, so I fumanuia. Ila ulawa mana tōtasi. A whaiwa olota. E matua sao ni le lau whiwhilinga. Ele aia se te kata so I fua. E vai atu i bine lua le ta ati tia mai ona luma.
O le si mele le o le si mele ana. Ai fili si mele ana. Ai a se no stanga te fale te un fai ai te oropo. A te ata soi fo uma e fili le mele. Al fala al fa masino ala te feeling ala. Ona va no ale ala te no fale le o fale to i le tu langi le ona e fili. A ule fatino e lotta la nana. Sa ta una fatino. A ona vai a fa o lotta. E matua sa ole la fili. Ai manitu. Ya avea o massimo. O massimo fa le fanno per tre avea otro massimo la. Allora winga la famata. Allora to in me fale to. Poi in massimo fare lei. Se fare lei me la fale to. Allora la tudo fu fu ma do fu e mia. Ai le fere me down fai. Allora lo wana tadano. Se la po se la fili ngalo. E che di fili già che mi o lo ina luma. Ole me le le fili me la ma no ya so. Malo faftai. Ia, manatu Sāmoa le ua tātou o mai le mutaanga le tātou polo kalami le nei fo'i tai au. Mo le atul faftai mo i lātou lo walau mai. Ia ese i tali le tātou walau muli lea. Ia ona whamai alo le tātou polo kalami. Patalofa atul walau. O le tusi sa tātou whaitau ina le tusi o kenese alo nam tā upu e sfuma le tolu fai upo sfulu se ia fai upo sfuma le lua. O lo o tātou maua ia le vaenga sa fai ai le fitfilinga a lota. Pei ta ia le mawhai o no tātou malama i le loloto o le mafuanga i lea fo i fitfilinga. Se i vanga nā ai lava lota ia. I le taimi lea na tusi ai le tala. Ma le taimi na tupu ai. Au nisi nei o vaenga mo lo silafia Sāmoa e tau whaalata tuai ia lo tātou wiloa ma so tātou malama i titi i le whiriwhilinga lota. Tuso kenese o lo o whailoa mai ai lota i le mata upo sfuma le lua whai upo e lima. O lota o le atalii o le uso a pera amo na o lātou malanga whaatasi. E te toe maua foi i le mata upo sfulma le tolu au lona foi upu mua. O inae tātou te maua ai ia le suafa o lota ua tā ua i to tonu o le tuspa ia. Ia ato ai foi male malanga lea na malanga mai ai ia apera amo. Mai mawhai foi ono tātou whape ifo. Ia a whai o Abrahamo o se tangata e mau mea, matele ia lona ta mau a inga. E mawhai fo i o na whape nā i isi tangata o lona a inga. Mana tu natu fo i lea i tangata whai pisinisi. Sāmoa, ia e le tau whailo tu langa ia, e atu lātou, ia ai a ngai mai ai, whanau, ia po nisi fo i o tau a inga. Mai whai mai a o ina tu whaatasia le tamau a inga. O Abrahamo ma le tamau a inga o lona nephew o lota. E whaisi te le tele. Mai whaisi si tele o mea e mawhai o no lato tu whaatasia. E le lata iai se tangata e iai sona tamau a inga whapenei. Pei tai Sāmoa ma le au whaafongafonga i le nei i tu la o le aso. Ai whaitau ina le kenese e se furu ma le tolu. A o lona foi upu e ono se ia o i le foi upu e iwa. Lea foi sa tā ua mai e se tasi o tātou whaasoa i le tai au nei. Ua avea le te leo le tamau a inga o lota ma Abrahamo. Ma a wala ua whaamalo sia i la ua ina ia ese vaenga i te tau o nā ngā iai. Ua le toi o whaatasi. Ua mata o na iai le vaenga lea ua te tau o nā alu lava le tangata ia. Ma e isi mea e tele ina ta ape ai maafutanga. Ta ape ai a inga. Ia po o ni e ka le sia foi. Ia o mea lava tau ta mau a inga. Pe a lele lei. Ia lona mata i tu wina. Ma lona whaatulanga ina.
Whapena me lena o iai lota ma Aperamo. Ina ua tele le tamau ainga. Ina ua le mawhai o na o mai whatasi i se awala i file muai. O na mawai leo le awa noa. Ina ia o ese ai i tu ese se lua. E pei tai o le tala malama. Ma ua fo il tato whaasoa i le tai au nei. Na tuu le awa noa e fili ai lota. Fili ai lota po fea le i tu e te tau o na ngai ai. Ta ua uma tato whaasoa. Ta ua fo il whaasoa le ana se i mawai atu nei. Pe ana whaapea o oi o lota. Te iloa fo i ua se lau pasene le sao lau filifilinga i le taimi lea. A wā fo i le isi e le fia manuia. Fia manuia umalava. Ia vai atu i le vaenga o loo iai le papa. Mai le mawhai o na ola ai se mea toto. E le mawhai o na e filifili e te a ngai i le itu lea. Ai e te fia alu i se mea e te sila fia ma o wiloa. E iai le manuia o le ainga. Whaia le filifilinga a lota. O le whamtalanga al tuspa ia. O le filifilinga i mea ua ia va ai atu iai. Ia pei o le ana maua le tatou tusi whaitau, whai upes fulu. Ua va ai lota, o na ilo atu ai lea e ia, i le whanua lau ngatasi uma, ua iai o ritana, ua lafu le mu umalava. O nisi taimi e se e tia ngō fia la tātou filifilinga. I mea e va ai o tātou mata. E moni e mānaia i le va ai. Ia a o tua atu o lo iei whainga tātou te lei lo atu. Peo i nā lea sa ngā iei le filifilinga lota. Mata ngō fie, o le whanua e lau ngatasi, e le ae, e le ifo. O se whanua e whai mai e lafu le mu. Ono winga e le aini vau te tele, peo le vau tele le isa vai. E le aini vau fefe. E le aini la au e ola lo wa. E whai mai o se whanua e manino i le va aia lota. O se mea e pito sili lea o na manuia. Ai o ia malona ainga. Mai tau mai Sāmoa ia le tau nuunga o le filifilinga lota. E te maua ke neses fuma le whāro na whai upes fuma le tasi. No fuanga lea na filifili lota e alua. I whai mai whamtalanga al tuspa ia. E matua i tumu na wā i taua ma vai a inga. O whaamisa. O le tele o mea sa atu tupu. I le mea lea na filifili i ai lota. Ke nese sfuma le tasi, sfuma le whaalo na whai upa sfuma le lua. E te maua le whaamtalanga e whapea. Ua ave wha losi ai le whanau a lota. Ua lātou avea fo i lota le atali o le uso a praamo a toa maana o loa. O ia fo i sa nofo i so toma. O na o ai leo i lātou. Ave, lota maana mea. Leisi vaenga tā ua e tātou te maua mai i le tala lea, i le filifili ngā lota. Whai mai sa tele atu taimi sa whaati ngā ai ia le no fuanga lea, ia lota. Na ilo taimi na file mu ai o ia a maua so wa vanona e whaitawina leo le kenesem tā upu se fuma le iwa. Whai upu mua se ia o le whai upu e se fulu maletasi. I le tele o mea na tutupu. I le soifuanga ma le olanga o lota a o iai i to tonu o le no fuanga lea le mea sa ia filifili ai sa manatu o ia e manuia ai. Lona wha, o le whaamtalanga le tuspa ia i le tusi lava leo kenese. Kenese a lona mta upes fun ma le iwa. Whai upes fun ma le lima ma le whai upes fun ma le ono. Tātou te maua ai, whai mai. Ua ave e sea uma ia mea tō tino a lota. Le tamau a inga, ma le tele o mea sa wha manuia iai le atua, a o la o ese mai ma apera amo, ma la malanga wha atasi,
ma Abrahamo, a whai mai sa matua ai ave ese, wha mama, le aise mea e tua iai. O leisi taunu unga le whiwhili ngā lota, e le ngata ua le ai se mea tō tino o ia te ia, a whai mai o lana whiwhilinga foilea, sa le mawhai o na toe maua mai ai lana avā. Ke nese se fulu male iwa whai upe se fulu male fitu, male whai upe lua se fulu male ono. Ia tele taimi tātou te manatua i le tala lea, tātou te manatua i le avā lota, le whawhine na liu tupua māsima. Ai ta tau fo ono o tātou manatua, na māfua o na tupu le mea, o na ole whiwhilinga, sa whaia e lota. E isi vaenga tā ua, ma isi vaenga loloto, o le whiwhilinga a lota. Nā a fia ailo na ainga, e a mata mai lava ia te ia, lana vāse ia oo, i nei o na alu, mai o se tala e whaano no ai le loto. Ai le taimi lava i tasi, o se tala e whesoso animo o e mau ia tā ua whiwhilinga whai. O ani whiwhilinga e au ono tātou whaia, mo le manuia, e le ngata o lo soifua tautua, ia whape fo i le manuia o lo ainga. E eile whiwhilinga o lo whape nao na tuli matai e so stangata kerisiano. O le whanau naunga fo i lea o mātua ia lātou whanau. E o le whanau naunga fo i lea ma le mana o ngā tū pito lea le au whainga luenga i sana e kālesia. I nai ana tala vou i to tonu ose e kālesia. Mua. Ina ia muli tūlanga a aua Yesu le whaola. Ina ia taula mua, ma ia laua lunga i lona mawhauwhau. Ia le iai o sona wha moe. I le langi ma le ola e whaavau ua saunia e le atua mo i tātou. Le eisi mea e tele na tatalo ai mātua. E le ngata e tatalo mo le puipuinga ma le saunga le mū. O alo ma whanau i to tonu o whale a onga. O le au malo losi to tonu o whale whainga luenga. Ai o le tatalo. Ina ia mawhai ono lātou sāwa vali i tūlanga a au a Yesu Keriso. Lau whiwhilinga, lau ngā luenga o se mea tā ua tele mo na ia tātou whanau. Ina ia wha au ma ono sai. I le wha umaina o lātou wa awa onga i tutonu o whale a onga. A wao le luma nai lea o tātou a inga. Whiwhilinga mo le manuia ai le o le malaya. Tali todo fo i le vaitau le dei. O lo iai se mata upu tā ua. O lo tuli matai mai o lo tau mawhai nisi o taitai o lo tātou malole nei. Ina ia manuia ai tangata Sāmoa. Tele na luatua tātou whaasala launga. Ia le whaatino ina o submission. Ia mo le mau o lo tātou wawai ai mo le citizeni. Ina ia toe whaafoi mai. Lea sa ave esea i le taimi ua tuanai. O se whiwhilinga e tā ua. Mai o loo tuli loa pea. E le ngata o tātou taitai. Ia whapea foi. Ia le nei au nanga. Ma le maaftanga le au whainga aluenga. A wae o le mea mautinoa. O i o loo ia ele manuia. Mo nisi o tātou tangata. Ai pe a whai tātou te wa ai. I le tala ia lota. E ui lava na se le whiwhilinga lota. Le au tātou i loa i le tuspa ia. Ai sa whai e lota ia se i unga ma se vaenga. Ina ia mawhai o na sao ai ia manisi o lona a inga. Alfesili mo e mau sa mo ele nei tai au. O ani mea e ao o na whaavae ai lata ua whiwhilinga. Silo na lua lea sa tu ina atu le tātou polokalame. O ani mea whaavae ai lau whiwhilinga ina ia e loai. O le whiwhilinga sao lea. Mai o le whiwhilinga foi lea e manuia ai e le ngata ia te oe. Ai whapea foi lo ainga.
mua. Maua ile Iakopo mata upo mua alona fai upo 5 se o fai upo 8. Fesili ile atua. Fesili ile atua ina tu ina mai ia le poto male to mai fa apitoa. Ina ia fai ai lau filfilinga. Po le a lava. Fa tauina o soufale. Fa tauina o sautavale. Ia po lau filfilinga foi. I lau ngā luenga. O lau a onga. Maso se mea lava. Fe mai Iakopo. E au ono tātou o le atu i le atua. Lona lua, e te maua le tusi o whaata oto. A lona mata upo esfulu malitasi. Ia le fautuanga le nei olo au maia e le poto. Mo i tātou e au ono tātou whaonga ina. Whaata oto esfulu malitasi. A lona fai upo e se fulu male wha o te fia whaita wina. Whamai. A le ai se pule. Ua mālaia le nuu. A o le toʻatele o fai pule. E saonga le mu ai. O le alo na winga tāua. E au ona e sa ili fautuanga. Mai isi tangata. Aua e te tauba fai. Ina ia whaatino na o e lau whiriwhiringa. Aia ona e fesili o mātua. Fesili na i ta māma na i te nā mātutua. Po le ase la tou tua lalo o le ase fautuanga. Mo oe ma lau whiriwhiringa. Fesili lau whaife au. O loo tatalo mo oe. I lau e kālesia ma le lotu o loo e mafuta atu iai. Fesili inisi e te silafia e te whaatua ina. E fe soani i lau whiriwhiringa. Awa o le mea mautinoa. A o ina e fesilingia, ma e whapenao na e whaatangisia, se lātou fautuanga ma so lātou whina ngalo. E le fesilingia le manuia o lau whiriwhiringa. Whai mai whata oto e sfulu ma le lua, a o lona whai upo se fulu ma le 5, o le ala o le vale ua tonu lea i lona manatu, a o le ua whaalongo i le pule, e poto ia. O le whaalongo i fautuanga. O le whaalongo i tima inga. O le whaalongo i whina ngalo whaalia. O le au mātutua. Ia ai maise le au whainga aluenga le atua. E le tau mate. O le a manuia lau whiriwhiringa. Ma le vaenga lo na tolu. E whaavai ai le saa o lau whiriwhiringa. Po le a lava le whiriwhiringa o le a e whaia. Ia e whaia. Ma lou mautinoa o le fina ngalo lea o le atua. Ai whaafea pe a whai wasesela o whiriwhiringa whai se au. O le ase mea e au na o whaia. Tātou whaia le mea lea na whaia lota. O le ale mea sa whaia lota. Sa ia whaalongo ma ia la ngona ina a fionga le atua. Sa ia tu lai masa vali ese, mai so toma makomoro. Whai le mea sao, e whaasau inai oe, ma lou ainga. A ia e manatua, le a vālota. Whai le mea lea sa whaia e Peteru, ina ua ia whapea ifo ma ia whaafitia, Yesu ke riso i ona taimi muli muli. A le ale mea sa whai e Peteru, sa ia talia le whaamanga longa, sa au maia Yesu ke riso, sa tu ina atu lona soifua ma lona ola, e tau tu ai i le atua, i le mea sili e ngata ai lona whai mea le lei, ma lona mawhai. E wilava, sa iai taimi sa ia furitua i le whaola, ai sa iai le ava noa lona lua, sa sui eila na whiriwhiringa, ma muli muli i tūlanga au a Yesu Keriso. O le ase le sona mo oe maau Sāmoa i le nei i tūlā tae au, ai maise le tātou mafutanga. Tātou fili whaatasi ma le atua. Tātou fesili i le atua. Tātou tatalo ma anapongi.
Po le a lava le tātou filifilinga e whai. I o tātou mautinoa o le filifilinga lea ua tātou whaia. Ua tātou whaia whaatasi ma le atua. Whamanuia le atua i so tātou atu nuu. Whamanuia i o tautiu te whai o lo whenga i le nei aso. Ia mau tātou lata tu taimi whai o le nei aso. Ia e manatua. A whai e iai se vaenga tā ua. O lo o fi nau ai o tātou taitai mo le manuia lau tele o tātou tangata. Tātou tatalo i le atua. O se whiriwhilinga tātou te whaia. E le ngata e manuia ai oe. Manuia ai au. Manuia ai o tātou ainga. Ai maise le lumanai o Sāmoa. O le au whaia le tātou tatalo. Le atua e vi ia lava la ua fio i le nei taimi whaapitoa. Whaafetai au a fionga pa ia. Ia sa mātou whaitawina mo mātou whaasoa ai. E ui lava o se tala tuai o le tus pa ia. Pe ta i le atua pe a oi no mātou whaitawina. Ma mana tu natu lo loto iai. Oni le sona e fau pea i o mātou mafau whau. Whaafetai le atua mo i lātou Sāmoa le avanoa. E wala au mai ai. Ma whaasoa atu au a fionga pa ia. Whaafetai fo i mo i lātou o loo whaafonga mai. Ta whaafia o le nei lalolangi. E ala i le nei au au nanga. Whaafetai whaonga ina o le si ufafonga o le lau mua. Ina ia la unga ina ai ma whaasoa atu ai au a fionga pa ia. I so o se tasi lava o loo māua mai le nei whaasala launga. Ai sile ona mātou whaafetai le atua i le taulanga tōngi ola. Sa whaia Yesu ke riso i lungo Kalevario. Ina ia mamama ngalo ia mātou ang sala. Le atua mātou te iai le vanu o filifilinga yaso umalava. Filifilinga mātou te manuia ai. O nisi fo i taimi o filifilinga mātou te le manuia ai. Al mātou te talo le atua a vea le sona sa mātou wa o ina. Ma le whaasoa o tangata e whaatatau i le filifilinga alota. Ina ia whaale leia ma fesoa soani lea i la mātou filifilinga yaso whaiso. Talo fo i le atua, i le au nanga o taitai, i le nei mālo ma le nei atunu o lo mātou no nofo ai, tau mawhai le mesile wase manuia o tangata Sāmoa. Talo le atua ina i le lango o tangata, i ka le sia o ainga, ina ia whaatau nuina le nei whaamoe moe le manuia. Talo fo i mona i o mātou ta māmati nā mātutua. Nisi o loo whata o tolia i maota malawa o no mai o le tino. Nisi o loo i maota ngase. Pa i atu ai lo au wha malolo. Anga le lei fo i la ua fio. I le au whai ngā luenga tutofi sunga i whaafengainga mo lātou whaletua. O lo whaafale le malu. Tonu Wellington nei, tonu New Zealand, ma so se vaenga o laulangi. Ia ele manuia ma le anga le lei o lau fio. Wha manuia na ia mātou whanau, wha manuia fo i le au malo losi o lo whengai ma ngā luenga o le nei aso. Ia ile tausinga o lo mātou tama. Wha mangalo so mātou se ma so mātou wha le tonu. Wha aftai tele lava i lo utalia ina mai o la mātou nei talo. I lo lava suafa pele Yesu Keriso o mātou wala au atuai nei. Amen.
Tei whaatalo whātol whapoponga o telefon ma le si ufonga le lau moe Wellington e mōle nei a wauli. O le awhai se solo te ea Māori e te ita i e depi ngare o Paka mara wiri Waititi o te ita i o le te pāti Māori i whaalavlave le tō laulau o le pāketi po o le tala whaatatau au tua le tupelu a whelua whā a le mālo. Sa whaelo i se whaalinga i lunga le Instagram a te ita i o le vaenga whaopwhai e Māori whaatase mai lātou lo o whaatulanga ina le solo te e. Se wāla au i o lātou tangata ina i o whaatasi le asotofi e whaelo le te e polisi a le mālo o lo o a whieta ngata Māori o se isi le vaenga pitola tamai o le whaatinonga o fōwhanga Māori. Talo mai la lātou whono tele po le hui le māsino Januari. Na awa i le whaita wafe o tangata. Na tā ua le pālemia Christopher Luxon e le sa o le ngā i o inga le te pāti Māori. Pe ona wāla awa i tangata e mālolo mai ngā luenga ai o e solo te mai le tu sai ma le tu la whono. O le amalanga atu i Europa le whaolulunga le whaala putuputonga mō tau i o whaalavlav whaafosei po le ACC mō se whono tanga i lua vai aso mai tolu se fululu a whetala e whaatopeina i le au whaila fonga le atunu le a whai ngā malanga a o whianga i le au whai ngā luenga ma whaatala noanga i ngā luenga i silia mal tolu se lau o le awaia mai le whaala putuputonga na whaamaoni e le o lo avea ma whaolulunga mō se taimi le tūmau Michael Frampton i le leite o New Zealand whaapea o le pule Silly Megan Main o le a awa i atu se whono whaavao malo i pale i whalani ma siasi atu inisi o tangata i eito mai whaapitoa i le soifo malo loina i Europa ma o le autua le awhai ngā malanga e whaasoa atu ma maua mai e fo inisi manatu le leia langolango i nai le ngā luenga le ACC i le wha le leia o tūlanga mō tangata ngase o le asaluas fuluono iuni e whailo ini whaiunga mulimula le tūlanga o le aiai ngā luenga i e vaea mai le ACC. Petu sama le tolu se lau luas fululima ngā luenga o le avaea ina ia ausia le vaaleono te simalilima ma le fitu te simalilima pasene o tupe e whaasau ina mai lea mata ngā luenga. O li potia le soifua malolo ina New Zealand le sitia vavele numero tangata ya afia i le talevivini po le whooping cough. O se ngase vaveo na umai o lau pepe. Sa whao o atu ele te whaatu ora i fōma ia ainga, whale mai ma au nanga soifua malolo ina mo Māori. Se la pata inga ina ia mata i tūle leile talevivini, ma pui le o atu le whaama i tangata i pito silio na lama tia ngō fie. E to alimas fulvalu i lātou na iloa ua a fia le whaama i le māsina o me. O le whainu mera pito sili leo na mawalunga talu mai le amatanga le lua a whelua sfulu. Na tā awele tai whono o ngā luenga tau i tui pui. Ua whaapupole ina i lātou, mai le o mawhaiona o lātou i loa i le taimi nei, po le amatanga leo se whaama i pipisi, pe ona o le pipesi māsani i peitai, e le mō pepe, ona e lamatia ngofia i o lātou wola, o le taimi mulimuli na malo se le pipesi o le talevivini New Zealand, o le luafes fulfitu ma le luafes fulvalu, mana tā o e Susan Jack o le te whātu ora, o New Zealand e peifo i oisi atu nuu e taitolu i le tailima tausanga ma pepesi le talevivini. E to lima ni tangata na maali leo ina ua whetau ni ta avale se lua i o hau boi mātua te awa moto i Waikato. I le State Highway tolu i le late le tu lai lima i le afiafiana nafi. E to lua tangata na i le isi ta avale, a e to tolu i le tasi ta avale. Na ta o se suya le pule ngā nua te awa moto kihi. Ua lua nei whaalavlawe tau ta avale, ua awhia i tangata wai pā i te tono le vai aso. O se tasi nei te tono le pule ngā nuu, na maliwa i fo i se whaalavlawe i se vaenga o le lava mga ala. Ina o whetauini ta avale se lua i le aso wharai le taluai. Ai o le whaalavlawe na tupu ana nafi. E le tali tono ngole suya le pule ngā nuu te awa mutu Lou Brown, a tono na tupu le vaenga tono, le fisa o ta iei mga ala i lua, o lo o whaawau su e ngā leo i le a whaalawe.
Ua whaatonu wina se whale ainga ine le soni e totongi le tolu sifulu afe tā la, ini tangata whai ngaluenga sto tolu, sa le I totongi ina mō ngaluenga na o lātou whaatino ina, I teimina le pise le whale ainga, I le vao le lua afe sifulu whaama le lua afe sifulu valu, e to tolu tangata whai ngaluenga, I le Sarah's Turkish, Kebabs and Cafe, sa le I totongi ina I tō lana whai ngaluenga I le vao le awauli ma le afiafi, pe ona ta o le pulenga momta aptau ngaluenga, o le company o le Miracle Limited, e pule ina e oma ag papa ma ua whaatonu ina e le ira e tatongi le tolu sifulu afe valu se lau valu sifulu ono tā la o tatongi e le I whaia ma tatongi o somalo lo matului o tangata whaingaluenga I tolu o ag papa o se tasile o whaatonu sile o le pisinisi na ta o le pulenga na whaatumo ag papa I tu la whaingaluenga a ia tangata whaingaluenga e na te le tu sina I tu la na ngalulu e le vao le awauni ma le afiafi e se fulu valu afe tala al whaasalanga I tatongi le Miracle Limited o na ua solo il tu la fono o asomalo lo taluaili le tatongi o ia tangata whaingaluenga I le tatongi a mata whaatasiai malilelele o whaamomongo tatongi mai tu la whaingaluenga ma o ia tangata whaingaluenga na ta ua onisi e malanga mai fafo. I whaamomonga le mitangaluenga pole ofisa whemalanga I ngā New Zealand wa whaelo ai le to tase mai le to ono o tangata whaingaluenga sa malanga mai le atunu I visa mo ngaluenga tui whaalileia o vaenga le atunu mai le whaa ma o lātou ia ua ova o lātou aso whaatou la whanoina e nā o le to fitus fululua tangata na maua lātou visa ta I ono masina ua toi fo I o lātou ainga. E silia man to awhi lua se lau tangata na taunu e ngā luenga yeli fiso o ta inga. Ma ngā luenga toi whaalilei o le atunu o mai lea whao ka hapeli elu ma lolonga I au kilani sa lea ini tau na tutongi nā I o lātou visa. E o mai le masina talwai o le awha o lea whainu mera o lātou umeina ni situ ainga o visa. Ma le se lau fitu se fulu fitu wanono fo whaasol tu la fono nei I tutono New Zealand. Na mana o le malo ia waweo na au maini ini sinia o tangata e whaia ilo ilonga tau ini siua ma tangata e whaongaina masini titele peitai na ta ua le to o tele elea nga maaia to mai na o fie ma tangata e whaamamaaina fale sa whaatumuina ia wanoa peo na leipotia. Ua whaatitele ina lava le tu ngā ma le matautia o whainga whaasol tu la fono ile a aio au kilani ma ua whaelo fo ile popole o pisinisi o na ua o lava I au whainga aluenga ua whaamatauina ngā oi ma whaafefe tu sai ma whaamatalanga lau whai pisinisi e I se whale ainga a maa navana tangata whainga aluenga e sa vavali whaatasi maisi o na ole popole ngai lola tau saunga le mu e tasi decimal tolu miliona talana whaaluina le Heart of the City le asosia pisinisi mo le tausangai o mai whaiunga yuni a wale o leonga I tutono le taulanga po no whang autu o iei umawhale o loa mo whaataunga. O le whaanaunanga nisi o whai pisinisi ina I au fia le paketi o le lua whelua wha nisi vai ngā tupe moni leo whaau popo e whaatino ina leonga I le a ai. O lo iei ni lapa ta inga matangi malolosi mo o kilani le so e au fia matangi tō whaatautau ia o tu lava le se lau 20 kilomita le I tu la le malolosi nisi o vaenga whaatasima wila ma whaititili. Polo I tu lai tolu le awaulo le so o le amatai o naangi matangi malolosi vaenga ta lai lai. Mai onu whaaleanga ina pou ele tise o la au mai matangi tō whaatautau mani vaenga o whale le o mau le lei. O lo o valo ia fo inisa vili malolosi mo Northland mai lava I da Chaville ma whangarei mana ta uele niwa I ona motu sia le elitise mo vaenga pito ilunga masisifo o le motu I mātou. O whaelo le met service li si tele mo lapta inga po vaenga I ona mata itui au kilani ma se vaenga Waikato yo o te lava ili Stewart Island. E whaita wafi tangata enu nofo la talata I se vaenga o ele ina solo I Papua New Guinea o whaatanu ina I Sāmoa e se mai o lato whale. Ina ne ito iei fo inisi solonga o palapala. E la teile valu afi tangata e ala alai. E au fiili to olua afi le ele talitonunga. Sa tanu mia I lalo solonga o palapala I le asofa raili. Na lipo tiele le ito New Zealand. O ngaluenga umalawe ai. Wa taufia nei au ave isia tangata mai o lato a inga. Sāmoa le mawina le whaawau peo na solo le ele. Mai pe o ni pomo mani whana o whaapapale pa o papa. Pe o na ta ua ili poti. Sa whainga ta o na sao atu masini tite le suaina le palapala ona ua poloka awala. Masa eli 5 o tangata o le nuu le palapala e su e ai o lātou ainga ua tanumia
i solonga o le ele. Ua whaasilasila le iai o le vaenga o Papua New Guinea i whaalawalawe whaafose i maua leo ina nei ele militeli. E tasi te sima le 5 miliona tala sa folfola le minsta al vai fafo. Ma wasa mana i a Winston Peters whaapele minsta mo le puipuinga Judith Collins o se fisosoani o le malo New Zealand mo Papua New Guinea. O le awina atu se waalele le puipuinga New Zealand e la uai ana fisosoani whaatasi mani tangata uai e tau mai whaapitoa e langolango i ngā luenga o loo whaia. I taalonga, o le awhieni winga lolo wa o le taule malai taalo le na fufua e whaile taalonga a mata, o le ipola langi o le kilkiti ta ilua sifulu ova i le whai unga le vaya Soy Dallas, ma ua toi tolo po ai fo ima taalonga sa fufua e whai ai, na i eile fufuanga mo le taalonga le vao le United States ma Bangladesh. I lea malai Texas peita ai ua toi tolo po ina, wa i eila pta inga o whai titili ma wila o lo longa ma sio mo le vaenga o le United States. Ne to olua sful tolu tanga tana mali liu le United States il whai unga le vai aso talvai, ona o le lo wa o le tau, ma le to tele o tanga tana manunu ai le ngā teilea o le tele o mea tōtino safa a lea ngaina. Tala fauia ma le seu fonga le lau mua mo le nei au auli. Sai fo manuia lo tātua tanu le nei fo ia solulu, ai o sei si fo le nei fa o poponga o telefon mai Sāmoa, o se mai el whaafonga. O se tala to e tuli loa, o le o io whainga whaavae whaapulenga o le nupi wha, o se tasi leo vaenga pito i sili o na tāua mo le au onanga le au whainga anuenga, ai meise o lona so tanga i avava la lata ma le komiti whaatonu. Na fuaion toi fautua ina le fionga ia papa lii pa noa moala, e ta ia lau wa whaata atia, e lima ta ita ina e le isi vaenga o le whaulonga, o le au onanga e le ngata mo le whaalapa tonga, ai whapena fo i le atunu. Ia o tūlanga lana, ia ua sisila toa fo i kabineta, ma ua whaelola ia ma aia inga. Ta selfie na ngalo kabineta, e toe reinstate le fionga te telefon, vem te telefon. Ai abela im conditions. Ole condition ta ua i la uva ai ele mele. Ole fofofa fita uli e tupu fa loto I fale no pifa. On miana ole main issue anga le ngali ali mai ne le susuenga. Ole me ale o loto I fale. Tonu le bala o finga venga mal pulenga, mal port. Ia man me ale a wole overlap. Tuk te fa CEO. Tuk te telefon. Le role le board, ma le role le management. Ia fa manino le pe me te le ai era wa ia mal tu lang vole. Fofo fa fita uli tonu e me se le relationship. It tonu le loto I fale no pifa. Ole me vo ile si le kabineta. Ia woni avea ma culture. Me mele woni avea ma culture ia ko revive se culture le lei. Tonu no pifa. Man tu fo I relate e correlate ke I mene. Fale tonu culture. Ia fiele moral lo fingaru. Ile vai ala cabinet. Fiele moral cabinet. Ale fingaru. Fale tonu le o nanga le tonu. Le fionga le minister tupe, le fionga lautimu ia a fo wele se va ai. E na ua mai o na whaamaliina le vaenga o su enga whaal tupe, mo isi tu malo e whao le atunu I le whaonga ina o le miliona tala mua I lato buloketi sa whaatino, na vala awe loa I le vaiaso nei, mo le seini no le isi vaenga mua se 40% o le miliona tala lo na lua, ma lato mawai le se lau wono se wafe tala, e wha wawai lato buloketi wa fofo ina. O iei tu malo ma fonu wha vai e wha, o e au fiai ngā ngai whamonga numero mua, ngā ngai whamonga numero lua, a ingai le tai, ma whale ata tolu. E pei o na masadiai, o le saini no ia se leni ma wha amatu, e te tau na au fiai le whaipule o ia le te fono, o sui te fono ma whailau tusi o fono wha vai, e saini pepa ma wha maoni ai,
le whaamatu o leo whaingo se leni mai ilo tātou mālo. Sau no le fionga le minister o tupe, le fionga lautumu ia a fōwele se vā ai. E whai mawhafonga le mālo e whaaftaia whonu whaavai o i tū mālo, i le ono sa ia ma lava papale, au wha solo whaati nonga le miliona tā la mua. O le whautuanga le fionga le minister, ia usta ia teimi fuafuaina, o le whaanga solonga o le miliona lona lua, ma ia la asia pe mulmulita ia peta i ala ma whainga whaavai, ina ia ngā lulue whaatasi ai whonu whaavai male mtanga luenga, ina ia manuia ati nae, ai tu māloi 5 se whonu mantasi. Ua whafonga le pālemene male atu nuu, e le whole sanga mua le tala whaatatau au tu o le tupe, a le fionga le minister o tupe, mo le isi tala whaatatau au tu o le tupe lua afe 2 se whonu male whaa, e le lua afe 2 se whonu male 5. O se tasi o vaenga o le tala o le tupe, mo whaamaunia ai o le asi i tia tutongi o tangata whai ngā ruenga le mālo, a toai mali i matamai tai whai pule, whapena fo i le vasenga o whaama sino. O le sini au tu o le neisi i tanga, e na ia whaamalo sia mauna ia i tangata whai ngā ruenga o le mālo, e ngā ruenga whaatino o lo o ngā lulue ai. E 3% o le asi i tia i tutongi o ofisa sinia, ma tangata whai ngā ruenga le mālo i lalo i fo le tutongi whaatulanga ina. O i latou umai lalo i fo tūlanga tofi o ofisa sinia le mālo, e 2% le si tanga fuafuaina mo i latou. Ai mo le vaenga o whaarulunga mtanga luenga po CEO, e tasi le pasene o fuafuaina mo le si tanga o latou tutongi. Ai o le vaenga o minister fai pule ma wha masino, e leo manino mai le pasene o le si tanga mo i latou. Ato ai ma le isi si tanga o wha amnuyanga, mo le pensione a tangata mātutua. O le paketi fuafuaina mo le tana whaatatau au tū le whaitonga mo le tupe, na whai loe le fionga le minister, e tasi le piliona, se lau 5 se fulmaleono miliona, tol se lau 5 se fulmaleono afe, 2 se lau se fulmalelua tāna. Wata pena ele pulenga o le aonga whaafaife awale e kale sia whaaputputonga kerisiano i Sāmoa, nisi awale si tia ele puipuinga o suenga, mo i lanto umai suenga e sa ili aia vanua urufale ai le aonga. O se tasi lo vaenga na langa i le fontanga tele le nei tausanga, ina ua masalo mia nisi o i lanto na le suenga i le tausanga umavae, na o lanto whaonga ina nisi o awala whaono ponei e na nahai tali o suenga, e le ngata o wati ai whapena fo i solo. Na ta ua i lema ta opu il fontanga, o i nisi o i lanto ia na maa wan whaonga ina ia awala, e malanga mai atunu e whafo. Mai ua ave i eile a vanoa, ina ia leto e tula i maile nei wha le tonu, anga i atu i le lumanai. O tana fōwia mōle nei a solulu manuia tele lo tātou atunu, wha soi fōia. Heo nau whafonga le tunu le whapoponga muli o tātou talafou o le nei tai le nei auli hea pei ona tāpeneina Sabrina Kasiano ia maa le whaingo fo le nao o talafou o le nei fo iwa yaso o le nei fo yaso ia ai toi whasalawina le tula tasi le auli nei ia mese o tātou talamai Sāmoa le tāpeneina le sunga a tāse Salam Sam o leo tātou iai le te o le sifurulua 2 minuta te enei le tula sifurulua le taimi New Zealand le auli nei o le aso lulu 2 le masina o me o le tātou fōlaunga le ruafe 2 le wha toi whaaferoa i toi whaatalofa atu le taimi ia i le mafuta mai fo le tātou atinu ia i lunga le ala leo le tasi ono tesi ma le tasi whamo ia whape fo i lunga tātou pinga te whailangi le Facebook ma le YouTube o lo mai mua mai le toa tele o le tātou atinu ia le ngata i tono ainga i tono mota malawa whape fo i tono whalewhai ngā luenga ia po tono fo i olo usai lau tā wane nai ki mai lau li tio whanalongo a o e whianga i mga luenga le nei fo i a uli
ia o le mai tau atu i whawha tu tātou visi whasa lau, ia le whaua sa la mai le taimi ana nei la, ia le vai atu peu tau wha malu mai fo le nei auri, ia ele i to uru lava se timu talu mai ana nei la, ia ai mai tau atu pe ona mai foi, ia i tūlanga o le tau i au kilani, ia pe ona moni mawina foi nisi o tātou paanga, ia o lolo wale tau i au kilani, timu, ia alo whatalitari foi ni matangi manis, saviri manolosi, ia mo tātou lava i olo mafuta me au kilani, ia fa mua pe le saunga le mu ia siri lava le nofo le fale le yaso pe va pe ona lo wa le tau ia tau lava ona le yaso na fa mna tuina ia onga na nga solo ia nei matua e moni mawina le fa tau hino le tato ngana le niva yaso ia fa sa mua pe le tato saunga le mu wa tau tele fi fa longo fo le tala pe ona mai tato telefo ia matal no atu le tau na le la ia le fa la vele na ma wa ia so ifu e lima ia inai la talava inai wa gato pitono wa gato ia ile afia na nafi le na mai wais ia so ifua e lima ia mai ta vale lu na la vea ia ole e mafua foi ona la veta vale ia ile ngata ole sa so fa tu langa ina ia ua ova ia mai se foi ma se ole wala ia matu langa uma fa pena ia tu na pele sa ngale mo los fu 2 minute tja ne ile tu la se fulu male lua Tato teba le Pacific love e fa mai on the ball le apatuna e le lolo e te le mai for yai eva mai eva yen fa te ai lo vai vai ya ti tais tia seka visa musica te fi ai so ma mai lo panga fa manga yai lo we banga e uma ole polu ko fo ia ko si o fa ma fanga yeah ale ai fo yo le nga ko mi sau kasi ma fanga fa se ki ai o fi ko le o ku mai o le musica put your hands in the air yeah yeah hey, move your body side to side yeah yeah put your feet on the ground shake me on the round move your body shake your body jump up and down say Maya, sing the fun, say Pama, Sino Way, make it Cassie, make it was so let's say 544, Fire Lima, Fire Way, they are effing on the way. SS, Malo Musica, it's a way Maya, Yati, Tais, Tia, Seka, Visa, Musica, it's a FI. So my Milo Banga, Famanga, Yaila, Webanga, Elmo Ole Polu, for you, if she wait for a mouth of a fanga, yeah, Ale for Yolinga. Isau kasi mafanga fa seki ai au fika ole ua kui mai ole musika put your hands in the air yeah yeah hey, move your body side to side yeah yeah put your feet on the ground shake me on the round move your body shake your body jump up and down Sauma mai lo panga fa manga ya ila we banga e uma ole polu ko fo ia ko si o fa ma fanga yeah ale ai fo yo lenga ko i sau kasi ma fanga fa se ki ai au fi ko le o ku i mai ole musika put your hands in the air yeah yeah hey, move your body side to side yeah yeah put your feet on the ground shake me on the round move your body shake your body jump up and down Musika o malo longa matau mafutanga o leo uli si fofonga o le laumua. Ya tavat foi le fionga ya pesta amani na to lo fale ma salo solo mai il pichono ulea po le isi tu leo escopac ya malo lava le ma salo le ya uli ya to anga pe fai ma salo a te ya lucky
O le wa falsfulua le tautua la wala le o sifonga la mo Wellington ya ma lola vale mafuta mai tono ainga me se foi tono fale fainga luenga tono la uta vale ya tono fo le fatoanga ya o le fale fasi manu na tenga luenga luenga fa vai taimi ma lola vale on sa inga luenga lo fenga i mo to ma lo foi le lo faina ya inga ya la foina o se leni ya wa fo le tausinga ai nei Sāmoa ya ma lo foi le lo foi te to lo le Sāmoa yo ma lo fa ma oni Matalo fa foi le sunga matoka, malo matoka, bafta itele la vale mafuta mai, ya mani, malo la vale, on sai foi inga hanuenga foi fenga ile ya so mele ya uli. Ye fa be frein fatalo fa tu le faltua le na sia volta ta ofisa ya toa, ya male ainga, malo lava, bafta itele la toa le asia si mai, yo ya ole ova ya tu fa fa tu ta ofisa fasala. Ya ole peye fa malu mai. Ya olo to savili malulu fa yasi malulu ma to Wellington ya le time ya fatalo fa to foi le to fine ya masi fa va ai le ma futa mai na sini Australia ya malola va masi alola vale on sai foi fuanga le foi ya uli ya tata wasiasi le tama read it paka ya mal pese le sina ya le ala to maftanga na ya ile ni ya uli wa fata wo ino ngana Sāmoa fa sa usua ya mana ya tele ya pole ala va se me isa mo sta ma fa Sāmoa na ete tau sami te mi nei ma emisi alofa ma ya te au ya ele se me o yai tali di sua ya mafuta mai tato fa fianga wai o te lo to tene nei ma tu le fa pe talo fa sta mo tasi io ana le ma mau atu ina io va tu sau tau maftanga ya wel pole pa wal me ya talo mo tato tua ya ma lo se fo fa ngaluenga ya wa fo le tau tua ina lo to pa ya mo lo to malu ya ala le tautua le sifonga la mua ya malola vale mafuta mai ya ai tari mari le sua mana tua mai pe au ya utou talo ya mese tato ofenga luenga le wa o lo fatasi atu ya ni se tato ofenga luenga i tai Wellington lo ya ile vai fo o lo fata we fo tato ngana Sāmoa pe ona failo atu na lila ya le lo ya ile fiona li pule mal to tele lo tato ofenga luenga ya ma o lo fa fia fo ile le lau mua sang ya por fa ile si fonga lau mua ya itai mine ya ole o ngaru atu ya tato ofisa tu i polua ya pese nei mane sunga Richards Parker sina ya o pese tu ya le o to au su tama tu nei ya po ni foi longole le tinu ya fa fianga ya po alo pese le tinu ya le ora tu e suina pese nei ya tau le foi meta mo ftanga le uli ya tari mari le sua mai fa pe ane o ya mai fa pe ani talo fa ya tas So I lay down on la mia toe.
si fa il levato ai le moa, ma le miti le patua moa, ma sinaia e teu le mea atoa. Tau mafainga pela ea e lava singanu le filinga male alfa ia Sāmoa ne I polonga va alo fa vai o le suafa oh yeah Sāmoa, oh, tamafa nei soa, oh, la walawi loa, so ai le langi ato, oh, ako si fa I levato ai le moa, ma le miti le patua moa. Masinaia e teu le mea atoa. Sāmoa, oh, tamafa nei soa, oh, la walawi loa, so ai le langi ato, ako si fa I levato ai le moa, ma le miti le patua moa. Masinaia e teu le mea atoa. Masinaia e teu le mea atoa. Musika o mano longa ma tau mawhitanga o leo au li si ufofonga o le laumua.
Whawhiawhianga wa Sāmoa ma le sunga a Soafia se Mikaele, whawhiawhianga ia mori atu a wala fo il whengai le atinu i tau mawhtanga malolonga, ia mesi fo iwai ainga o le auli, o lo whengai ma le tātou atinu, i te tono ainga, te tono moto tangata mātua, moto ngase ngase. Ia pōna fo i tono lau ta vale, nalo e malolo ma le nei taimi matari lau sua, ia le nei taimi, ia, ai mesi fo i, ia o pespesenga wha Sāmoa moni, o lo mori atu e wha tāua i fo le tātou ngana Sāmoa. Ia masi i taua o e lau wha Sāmoa a mata na ngalo lau wha Sāmoa ma losi e lau nanu solo i tamaiti ia wale tasina o le siwanga nau tamai tau ina i mātua Sāmoa sole e solo mui mātua le fo ile le whena nui titono o le fale ia i whanau ia a le taua e taua on wha Sāmoa i tono a inga ia e le au fia i mo mātua wa ia mātua fo ile le na o ngana Sāmoa o lo wha o ngā ina i teime tu atua i whanau a le tela ia na mātua fo ile le te whanau i sole e fena nui a sole matamai ti sole. Ala na mai Sāmoa sa soifua i Sāmoa. E ale mo ai ia sunga pesta a mani te lea ina nanu te mine ia sunga pesta u tau le malama ngana fa Sāmoa. Ia e malo ala mafuta. Malo ala mafuta ma le te mine uli fa ta ua tātou ngana nei aso. Ia mai se fo i nei vai aso. Ia ma le nei fo i tau sanga. Ia i tono ni usina nei wae i lo lava manatu na wau. A umatu nei le ngā tupulanga le olo tātou iai, tu lou alfa whonga le tinu uma tātou whānau. Ia, tātou te whisiri pe tu mau i pēr le whuringa ngana Sāmoa ia iau ngā tupulanga le a whai mai. Wai moni ane upu e pe ona tā ua fu e nisi fu i longa le ngana Sāmoa, ia manisi fu i sa whaia onga ngana Sāmoa. Ia, tu lou alanga ngana e pe ona. O upua nei na sauno ia ima whatarei fu istasi o tamari i longa le tātou atinu ule ngana Sāmoa sa whaia onga fu universite ngana Sāmoa ia i Sāmoa ia whai mailo ia le tamari i lea ia pole whaila unga lea e pēle manu a e mate le manu e pēle la au e mau fu i ngana whape mana ia fu i la lea whai tau e mate le manu e pēle la au tulou, e mau fu inga ngana. O whapea, sole mana ia tele la lea whaita uali. Ia e saole, wata no whala mato ma whaulona winga, o le whiaule o lo umoli mai ele vaenga lea. Ele fuita mali, ua whai langi whaula unga sta mane. E te tau ona tātou wha amalo sia le tātou whaungaina na ngana Sāmoa e talanoa e tātou whanau le taimi nei, wa ama vai atu tātou. Tūrai mai fwoi lātou. Ia wha wau e pēr le tau tala ngana Sāmoa, ai a wha pēr la toi ngā mea fwoi lele. Ia, mona o le whena nui am wha o ngana peritani e tono a inga. E moni ai la le tala lea. E mate le manu e pēr la au. E mou fwoi ngana Sāmoa. Ia na se wha manatu mani vaenga tāua fwoi tātou tala noi. Fwoi ma, tui natu. Ia na ia o ele, ia le adotoa vaenga umu wha pēr. Na whatalo wha terini. Ha te tere lava le mafuta mani nei fwoi ia uli. Ya, o pesa nei o lo fato i mo to malava. O lo mafuta mai tato fa fia nei audi. E kone na ri. Ya e fa lo nei lo ma onga se i tulo.
O le whawhonga i pele tau tuari si whanga lau mua ni teimi o le ahuli ina o toi valu minuta na sale o le tūlai tasi, tasi ana mai ala tātou tau tua lunga le ala leo le tasi o le tesi ma le tasi whamo. Ai wha o pele tātou maftanga i lunga le Facebook se ipa ia le tūla e lua i le ahuli nei. Ia whatalo whatfo ina iso ia mafuta mai lunga le la loli. Ia o le lopo o whea le mea le o ai a le whainga luenga. Ia le iso ia to ia putalinga ia waa. Ia pula fionga ia waa ali ia ma le iso ia pasi ia malanga mai Sāmoa. Ia lea ua taunu mai Wellington. Ia lo whanang longo mai la ua tonu o le loli. Ia le lopo sa o le whale leo i le wali ia e whaira tau maftanga nei a uli. Ia le la batu nei whawhia fianga nei. Ia tari mai ona whamai ele o le tātou tau tua o le nei aso. Ai tātou mafuta pe lunga le Facebook ma le YouTube. Ale si fonga la mua mo le ni fo ia uli. Ma lola fo le mafuta mai. Ia whai maria tari ngore sua. Ia mafuta mai pe le tau tua ale si fonga la mua i Wellington. Musika o malo longa ma tau mawhitanga o leo uli si fofonga o le laumua. Vinga le kolisi Sāmoa, ia I Sāmoa, ia I le niwai ngā tātou whaafiafianga zui whilo I toe 5 minuta na tāne o le tūlai tasi, ia Sāmoa le atinu pere taluai ona o mai, ele taimi o le tātou tautua o le ne yaso, ia I lunga le ala leo le tasi, ono te sima le tasi whaamoa le mele, mole atuele ngā whaaftai tere lava, ia tu sai o le tātou maaftanga, mai lava le tai ona le la, se ia pa ia mai nei taimi o whaamai nai, le programe le si whonga lau mua I lunga le ala leo.
Manatu sa whaamle hina lo whaafonga malau mai mo mai le ne yaso. Ia, ai mai se fo le tātou whaasoa e pei ona iai le telo mtaha upu sa tātou whaasoa i mo le toelenga ngā whaafte tele. Panga lea, ele asalava se whaiva ma se mau mātou te whaamalulu atu a ua sara le ngangana, malu awa i whale fia ngalo le atino. Ia mai, e poto lava le tautaia se le atu yama. Ia a ua sala fo ia vala le ngangana, ia sala ia vala po la lea upo le atino. Aia manuia lava fuafuanga o toele yasa o le la tātou pese lea. Ia na so leo lea ma tātou telefon matala mai Sāmoa. Ia mwha mawai atu la fo i mol vaenga leo lo mafuta mai lea la leo. Ia ai mātou mafuta pēr ma le i lātou lo mai mo mai. Wha mai tātou Facebook nei taimi o le awa uli. Ia, se i pa ia le i tūlai lua. Ai mo i lātou, ia i tono a inga ma mauta ngase ma tono le taavale o lo mafuta mai ai. Alofa te lea tu tātou pokalami tātou tu e whilo i tai aole tai masani le i tūlai fitu. Ia whaasoi fua ia mo nei taimi. Nisi ua o mai
Tui whaatalo whaatol whaapoponga o talafou ma le si ufonga le lau moe Wellington e mole nei a wauli. O le awhaia se solo te ea Māori e te ita i e depi ngare o Paka mara wiri Waititi o te ita i o le te pāti Māori i whaalavlave le tō laulau o le pāketi po o le tala whaatatau au tua le tupelu a whelua wha a le mālo. Sa whaeloi se whaalinga i lunga le Instagram a te ita i o le vaenga whaopwhaia Māori whaatasi mai lātou lo o whaatulanga ina le solo te e. Se wāla au i o lātou tangata ina i o whaatasi le asotofi e whaeloi le te e polisi a le mālo o lo o a whieta ngata Māori o se isi le vaenga pitola tamai o le whaatinonga o fōwhanga Māori. Talo mai la lātou whono tele po le hui le māsino Januari. Na awa i le whaita wafi o tangata. Na tā ua le pālemia Christopher Luxon e le sa o le ngā i o inga le te pāti Māori. Pe o na wāla awa i tangata e mālolo mai ngā luenga ai o e solo te mai le tu sai ma le tu la whono. O le amalanga atu i Europa le whaolulunga le whaala putuputonga mō tau i o whaalavlav whaafose i po le ACC mō se whono tanga i lua vai aso mai tolu se fululu a whetala e whaatupe ina i le au whaila fonga le atunu le a whai ngā malanga. A o whianga i le au whai ngā luenga ma whaatala noanga i ngā luenga i silia mal tolu se lau. O le awaya mai le whaala putuputonga na whaamaoni e le o lo avea ma whaolulunga mo se taimi le tūmau Michael Frampton i le leite o New Zealand whaapea o le pule Silly Megan Main o le a awa i atu se whono whaavā malo i pale i whalani. Ma si atu inisi o tangata i eto mai whaapitoa i le soifo malo loina i Europa ma o le autu o le awhai ngā malanga. E whaasoa atu ma maua mai e fo inisi manatu le leia langolango i naile ngā luenga le ACC i le wha le leia o tūlanga mō tangata ngase o le asaluas fuluono iuni e whailo ini whai unga mulimula le tūlanga o le aiai ngā luenga i e vaia mai le ACC. Petu sama le tolu se lau luas fulu lima ngā luenga o le avaea ina ia ausia le vaaleono te simali lima ma le fitu te simali lima pasene o tupe e whaasau ina mai lea mata ngā luenga. O li potia le soifua malolo ina New Zealand le sitia vavele numero tangata ya afia le talevivini po le whooping cough. O se ngase vavele na umai o lau pepe. Sa whao o atu ele te whaatu ora i fōma ia ainga whale mai ma au nanga soifua malolo ina mo Māori. Se la pata inga ina ia mata i tūle leile talevivini ma pui le o atu le whaama i tangata i pito silio na lama tiango fie. E to lima sfulvalu i lātou na iloa ua a fia le whaama i le māsina o me. O le whainu mera pito sili leo na mawalunga talu mai le amatanga le lua a whelua sfulu. Na tā awele tai whono o ngā luenga tau i tui pui. Ua whaapupole ina i lātou, mai le o mawhaiona o lātou i loi le taimi nei, po le amatanga leo se whaama i pipisi, pe ona o le pepesi māsani peitai, e le mō pepe, ona e lamatia ngofia i o lātou wola. O le taimi mulimuli na malo se le pepesi o le talevivini New Zealand, o le luafes fulfitu ma le luafes fulvalu, mana tā o e Susan Jack o le te whātu ora. O New Zealand e peifo i o isi atu nuu e taitolu i le tailima tausanga ma pepesi le talevivini. E to o lima ni tangata na maali leo ina ua whetau ni ta avale se lua i o hau poi mātu o te awa moto i Waikato. I le State Highway tolu i le late le tu lai lima i le afiafiana nafi. E to o lua tangata na i le isi ta avale, a e to o tolu i le tasi ta avale. Na ta o e se sui le pule ngā nuu o te awa moto kihi. Ua lua nei whaalavlawe tau ta avale, ua awhia i tangata wai pā i te tono le vai aso. O se tasi nei te tono le pule ngā nuu, na maliwa i fo i se whaalavlawe i se vaenga o le alawa mga ala. Ina uwhe tauini ta avale se lua i le aso wharai le taluai. Ai o le whaalavlawe na tupua na nafi. E le tali tonu ngole sui le pule ngā nuu o te awa mutu, Lou Brown, a tonu na tupu le vaenga tonu. Le fisa o ta iei mga ala i lua, o lo o whaawau su e ngā leo i lea whaalavelawe. Ua whaatonu wina se whale ainga ine le soni e totongi le tolu sifulu awhi tā la, ini tangata whai ngā luenga tolu, sa le i totongi ina mō ngā luenga na o lātou whaatino ina. I teimina le pisi le whale ainga, i le vāo le lua awhi sifulu whāma le lua awhi sifulu walu, e tolu tangata whai ngā luenga, i le Sarah's Turkish, Kebabs and Cafe, sa le i totongi ina i tō lana whai ngā luenga i le vāo le awauli ma le awhi, pe ona tā o le pulenga mom tā uptau ngā luenga, o le company o le Miracle Limited, e pule ina e oma ag papa ma ua whaatonu ina e le ira e tatongi le tolu sifulu awhi valu se lau valu sifulu onu tā la o tatongi e le i whaia
ma totongi o so malo lo matulu i o tangata whaingaluenga i to tolo o ek papa o se tasile o whaatono sile o le pisinisi na ta o le pulenga na whaatumo ek papa i tu la whaingaluenga a ia tangata whaingaluenga e na te le tu sina i tu la na ngalulue i le vao le au li male fiafi e se fuluvalu afe tala al whaasalanga i totongi le Miracle Limited o na ua solo i tu la fono o aso malo lo taluaili le totongi o ia tangata whaingaluenga i le totongi a mata whaatasia i malilelele o whaamomongo totongi mai tu la whaingaluenga ma o ia tangata whaingaluenga na ta ua onisi e malanga mai fafo. I whaamaunga le mitanga luenga pole ofisa whemalanga i ngā New Zealand wa whailo ai le to tase mai le to ono o tangata whainga luenga sa malanga mai le atunu i visa mo ngā luenga tui whaalileia o vaengo le atunu mai le whaa ma o la tau ia ua ova la tau waso whaatu la whanoina e nā o le to ofitus fululua tangata na maua la tau visa ta iona masina ua tau fo i o la tau ainga. E silia man to awhi lua se lau tangata na tau nu e ngā lulu e ngā luenga yeli fiso ta inga ma ngā luenga tui whaalileo le atunu mai le whao ka apeli elu ma lolonga i au kilani sa le ini tau na tutongi na i o la tau visa. E o mai le masina talwai o le afa o le afo numera o la tau umeina ni situ a ingo visa ma le se lau fitu se fulu fitu wano no fa sol tula fono nei i tutono New Zealand na mana o le malo ia vavio na au maini ini sinia o tangata e whai eilo i longa tau ini siua ma tangata e whao ngaina masini titele peitai na ta ua le to o tele elea nga maaia to mai na awhie ma tangata e wha mama aina fale sa wha atumuina ia vanua peo na lipotia. Ua whaatiteleina lava le tū ngā ma le matautia o whainga whaasolutu la fono ile a aio au kilani, ma ua whaeloa fo ile popole o pisinisi. Ona ua o lava i au whainga luenga ua whaamatauina, ngā oi ma whaafefe tu sai ma whaamatalanga lau whai pisinisi. E ise whale ainga a maa navana tangata whainga luenga e sāwa vali whaatasi maisi ona ole popole ngai lola tau saunga le mū. E tasi tesima le 3 miliona tālana whaaluina le Heart of the City le asosia pisinisi, mo le sangai o mai whai unga yuni, a wale o leo ngai tutono o taulanga po ono whang au tū o iei umawhale o loa mo whaataunga. O le whaanaunanga nisi o whai pisi nisi, ina i au fia le paketi o le lua whelua wha, nisi vai ngā tupe moni leo leo whaau popo, e whaatino ina leo leo ngā ile a ai. Olo iei lapa ta inga matangi malolosi mo o kilani lea so e au fia matangi tō whaatau tau ia o tu lava le selau 20 kilomita le i tu la le malolosi nisi o vaenga whaata sema wila ma whai titili pole i tu lai tolu le awaulo le so o le amatai o nangi matangi malolosi vaenga ta lai lai mai onu wha le angaina pou ele tise o la au mai matangi tō whaatau tau mani vaenga o whale le o mau le lei olo o valo ia fo inisa vili malolosi mo Northland mai lava i da Chaville ma whangarei mana ta uele niwa i ona motu sia le elitise mo vaenga pito ilunga masisifo o le motu i mātou. O whaelo le met service li si tele mo lapta inga po vaenga i ona mata i tui au kilani ma se vaenga Waikato i o lava ili Stewart Island. E whaita wafi tangata enu nofo la talata i se vaenga o ele ina solo i Papua New Guinea o whaatanu ina i sauni o ese mai o lato fale. Ina ne ito iei fo inisi solonga o palapala. E la teile valu afi tangata e ala alai. E au fiili to olua afi le ele tali tonunga. Sa tanu mia i lano solonga o palapala i le asofa raili. Na li poti ele le ito ni sila. O ngaluenga umala veai. Wa tau fia nei au ave isia tangata mai o lato a inga. Sa mole mawina le wha awau peo na solo le ele. Mai pe o ni pomo mani whana o wha paapale pa o papa. Pe o na ta uaili poti. Sa whainga ta o na sao atu masini tite le suaina le palapala ona ua poloka awala. Masa eli 5 o tangata o le nuu le palapala e su e ai o lātou ainga ua tanu mia i so longa o le ele. Ua whaasilasila le iei o le vaenga o Papua New Guinea i whaalawalawa whaafose i ma ua leo ina nei ele militeli. E tasi te sima le 5 miliona tala sa folfola le ministal vai fafo. Ma wasamana i a Winston Peters whaapele ministal mo le puipuinga Judith Collins o se fisosoani o le malo New Zealand mo Papua New Guinea. O lea awinatu se waalele le puipuinga New Zealand e la uaia na fisosoani whaatasi e mani tangata uaia to mai whaapitoa e langolango i ngā luenga o lo whaia. I taalonga, o lea awhieni winga lolo wa le taule malai taalo lena fufue whaile taalonga a mata, o le ipola langi o le kilikiti ta ilua sifulu ova, ili whai ungol vai a Soy Dallas,
Ma ua toi tolo po ai fo i mata alonga safu fo ai fai ai. Na i ele fo fanga mo le alonga le vao le United States ma Bangladesh. I lea malai Texas pe ta ai ua toi tolo po ina. Wa i ele pta inga o fai titili ma wila o lo longa ma sio mo le vaenga o le United States. Ne to luas ful tolu tanga tana mali liu le United States le fai unga le vai aso talvai. Ona ole lo wa o le tau. Ma le to tele o tanga tana manunu ai le ngā teilea o le tele o mea tō no safa a lea ngaina. Tala fau ia ma le seu fonga le lau mua mo le nei au auli. Sai fo manuia lo tātua tunu le nei fo ia solulu, ai o sei si fo i le nei fa o poponga o telefou mai Sāmoa, o se mai el whaafonga. O se tala to e tuli loa, o le o io whainga whaavae whaapūlenga o le nupi wha, o se tasi leo vaenga pito i sili o na tāua mo le au onanga le au whainga aduenga, ai meise o lona so tanga i vāvala lata mal komiti whaatonu. Na fuaion toi fautua ina le fionga ia papa lii pa noa moala, e ta ia la ua whaata atia, e lima ta ita ina i le isi vaenga o le wholaunga, o le au onanga i le ngata mo le whaanapa utonga, ai whapena fo i le atunu. Ia tūlanga lana, ia ua sisila toa fo i kabineta, ma ua whaelola ia ma aia inga. Ta selfina ngalo kabineta, e toe reinstate le fionga te telefon, vem te telefon. Ai avela im conditions. Ole condition ole condition ta ua I la uva I ele mele. Ole fofofa fita uli e tupu fa loto I fale no pifa. On mena ole main issue anga le ngali ali mene il susuenga. Ole me ale o loto I fale. Tonu le bala o finga venga male pulenga, male port. Ia man me ale a wole overlap. Tuk te fa CEO. Tuk te telefon. Le role le board, ma le role le management. Ia fa manino le pe me te le ai era va io ele. Ia mal tu lang vole. Fofo fa fita uli tonu e mese le relationship. It tono le loto I fale no pifa. Ole me voile el si le kabineta. Ia woni avea ma culture. Me mele woni avea ma culture ia koe revive se culture le lei. Tono no pifa. Man tu fo I relate e correlate ke I mene. Fale tono coach. E fiele moral lo fingadren. I vai ala cabinet. Fiele moral cabinet. Ale fingadren. Fale tono le o nangale tono. Le fionga le minister tupe, le fionga lautimu ia a fo wele se va ai. E na ua mai ona whaamaliina le vaenga o su e su enga whaal tupe, mo isi tu malo e whao le atunu I le whaonga ina o le miliona tāla mua I lato buloketi sa whaatino, na vala awe loa I le vai aso nei, mo le seini no le isi vaenga mua se 40% o le miliona tāla lo na lua, ma lato mawai le se lau ono se wafe tāla, e whaawawai lato buloketi wa fofo ina. O iei tu malo ma fonu whaavae e wha, o e au fiai ngā ngai whamonga numero mua, ngā ngai whamonga numero lua, a ingai le tai, ma whale ata tolu. E pei ona masadiai, o le saini no ia se leni ma wha amatu, e te tau na o fiai le whaipule o ia le te fono, o sui te fono ma whailautusi o fono whaavae, e saini pepa ma wha maoni ai, le wha amatu o le au whaingo se leni mai ilo tātou ma lo. Sau no le fionga le minister tupe, le fionga lautimu ia a fōwele se wha ai. E whai mawhafonga le malo e wha aftaia fono wha avai o I tu malo, I le ono sa ia ma lava papale, au wha solo wha ati nonga le miliona tāla mua. O le whautuanga le fionga le minister, ia usta ia teimi fuafuaina, o le wha ngaso longa o le miliona lona lua, ma ia la asia pe mulmulta ia peta I ala ma whainga wha avai, ina ia ngā lulue whaatasi ai fono whaavae male matanga luenga, ina ia manuia ati nae, ai tu māloi 5 se fono tasi.
Ua fofonga le palemene ma le atunuu e le folosanga mua le tala whaatatau au tu o le tupe a le fionga le minista o tupe mo le isi tala whaatatau au tu o le tupe lua afe lua se fun ma le wha e le lua afe lua se fun ma le lima. O se tasi o vaenga o le tala o le tupe wa whaamaunia ai o le asi i tia tutongi o tangata whainga luenga le malo a toai mali ima tamai tai whaipule whapena fo ile vasenga o whaama sino. O le sini au tu o le neisi i tanga e na ia whaamalusia mauna ia i tangata whainga luenga le malo e ngā luenga whaatino o lo o ngā lulu e ai. E tolu pasene o le asi i tia i tutongi o ofisa sinia ma tangata whainga luenga le malo i lalo i fo le tutongi whaatulanga ina. O i lato uma i lalo i fo tūlanga tofi o ofisa sinia le malo e lua pasene le si tanga fuafuaina mo i lato. Ai mo le vaenga o whaarulunga mtanga luenga po CEO e tasi le pasene ua fuafuaina mo le si tanga o lato tutongi. Ai o le vaenga o minista whaipule ma wha masino e leo manino mai le pasene o le si tanga mo i lato. Ato ai ma le isi si tanga o wha mnuyanga mo le pensione atangata mātutua. O le paketi fuafuaina mo le tana whaatatau o tū le whaitonga mo mua o le tupe na whailoe le fionga le minista e tasi le piliona se lau 5 miliona tol se lau iwa se 10 miliona afe lua se lau se 10 miliona tāla. Wata pena ele pūlenga o le aonga whaafaife awale e kāle sia whaaputputonga kerisiano i Sāmoa nisi awale si tia ele puipuinga o suenga mo i lanto umai suenga e sa ili aia vanua ulu whale ai le aonga. O se tasi lo vaenga na la ngā i le fontanga tele le nei tausanga. Ina ua masalo mia nisio i lantou na sue le suenga i le tausanga umavae. Na o lantou whaonga ina nisio au wala whaono ponei e na nahai tali o suenga e le ngata o wati ai whapena fo i solo. Na ta ua i le mata o pu il fontanga o i nisio i lantou ia na maa ua le whaonga ina ia awala e malanga mai atunu e whafo. Mai wa ave i eile hava noa, ina ia leto e tula i mai le nei wha le tonu, anga i atu i le lumanai. O tana fawia mo le nei aso lulu manuia tele no tata wa tunu, wha soi foia. Kalofa! Alo? Kalofa! Olha o telefone. O telefone. Olha que bagulho aí. Eu sei o canal é de água. Olha essa água. Sem o UEFA. Sem o UEFA, vai ngai lugar lang o telefone. Pulei a onda. Olha, mas kau faz o kau olha se vai mongol que ngila onda. Ya? O ngai kau su se mongol que ngila onda. Yo no que kalang yo pulei a onda, pero você não vai que ngila onda o UEFA. Yeah, carry on. Ya? On. Hey, carry on. Alô? Alô? Asa ngai wefa? Wow. Olha que lua ngalu kalangoa. Leo la foinha. Mas quai, mas não fai lang ale solo e fanfo. Ia na lua tala no le malau ko inga o ke fakan. Wa wa fa ya onga. Makale se ko ko mai lungan melia. Ya la i wa se ko nga e ko ma. Vai ko ko aku malea tama. Tama. Ke ko ko ma ka mentira. Alô? Ya. Olha ya onga le kau kala wa mo sa el telefon. O ya mosa. Oi. Te vale le la ka kala wa. Ya le. O we fa sia onga. Ola ana matua wa ya UEFA. Wa wa solina. Wa onga ya se kama kalunga ola. Palo pa kamala kele ola se lo ma fa fa wala ni ko na ver ke ngela. Maliero tingalo magkawar ko ingale ola nginya. Ya, o mbawale o kawia, ya leo kama fanya makwele kenkikila, wasi o ya min. Oi, ola foi me ola foi lá makakao, me fai mulher, mas vai com cubo, vem me que ela Alô?
Wiki pa Ai mo misa le ke la mo ke fongi la kwai. Oi le ke fongi. Amosa. Amosa. O ai oi. Alo. Amosa. Io po ai oi amosa. Ke vai a kwalo lu ionga o amosa. Io po amosa fo mai po amosa ai. Oi fa ma. Amosa pule aonga. Oi ia carry on. Kwai masusu. Vale, kene mau su vale. Alo, se ole lo se le sa ya o lua misa ya. Le ai su ar ko inga o pai loko vale. Mosa. Ya le fa fonga mai oi. Ya. O le ngolo walo, wefa. O wefa ka ma tenge wefa. A le ngolo wali. O peva. Ya le lei. Ale a sero vai piste pea. Ya fa longo mai ti. Ole ka kala ngo ga onga a. Le listo le a? Ole a onga. Le a onga. Oye, fai mai foi sia onga lo walo. Le a onga lo walo la cama. Ke la ye lo cama. Le a cucuí, de eso que pon. Aló. Aló. O we panel kaukala. Ya we fa, fai ga tauro le sengali. Tauro le fana ko le pakaria. Ni. I ye mo maune le sia mai la ko inga. O pene ke bana mai ai. O lo ke bala awa ku le fana o mara ko ye ndo sia me ye le sia. Ah, ese vengi mai no mai ora ko inga. A pero ko se fai ye. Na ku pulo ngol. O Verkeng. Ai ali ke nge kuwa. Ya po memeralia, ke kelge. Na fai mai ai fongi a mo ke la kula nga ma mas kama le lai. Hello, amosa. Oi. Amosa mo lo wafing. Io le wa mawa se sa se o kilo le tengo pa sin ko kele. Kilo lo wafing. Eu kilo liso va seca fa mo bole tama. Ya le me la wa ku mo se nge wefa. Ya, fa mo bole lama. Ai kuni ba no ke a. Aló. Aló. Olo vengo a wefa. Wefa. Ya, wefa ni a, tengo wefa ni a. Ah, pero ya no tengo wefa. Yo ma ko ui pe ale le kwa. Jangan kala mo mai ko inga. Nga mana mai. Yo ati kilo ke le yo le. Yo ke le yo no ngani sia. La pa mo fai pe mo so. Pengi ni sen kontena. Vai, ele tu aku le aba mo ai sa fa ken kala mai yo se. Ala me sa we fa al ku ase nge we. Ya? Al ku ase nge we fa sa we fa. Ai le o se nge we fa. O we fa. E ese mano o bebê. Eu também não é por merquisi. Vai oi. Ya. Wale wa sal. Pa polo ma kai pete. Ai to quando ya, ele sei. Ya? O na kasi ale me ngale nga sa wala senga. Onga. I know. Ale me de ka fa la lama. E la ngonga ya lo ko vai. Ya, dan mira ki o vai pa. Sila iba ifanua ole leiola Sari mali ele tu sisi fo salafa Nela nula wa baba yo le atumba wa fa
Se sila sila Ibai whanua Ole nei ola Sila Ibai whanua Ole nei ola Mawa saya Ia mali e lo finanga lo Lo finanga lo Lo baita ele wale lava Ele wale lava Wata uti osia usama Italiana La file mupe ole lupe ole foanga Ayata mai pe ole mata La upe e sa se fai mai ele po mai le fa amor more Uana ore Le fatulena sa o te wina Ua ore Le toioina Ua vai lo ua lofa Le Ua fa anu
Time now, I'm trying to speak in topic of my story. John and the Beast. Wailunga umane tangata. Ai Saulo malileo ifape mai. Yona. Ola! Ito si daw Yonga. Yonga. Ola! Ito fape mai. Ola! Yana. Ola! Lela na oya ilo Yona ona wa umi ai taimi. Lela fape mai ilo pole alme mana yai. Hey, ya alu ni neva. Alu la. Alu li feau. Pai ani neva o patu mai ala to wa mi oleanga. Ilunga le meo mato no fai. Ya tu ilalo le ala na alu ilo mayona. Nalaile oyono steine. Oficiale awayo chasesa. Ai mawa tulo eyona. Lelana sola ilo eyona e alu limalanga chasesa. Malanga le ba. Ai so wal sami. Ona wanyangi maluni masangi ona ole tangata leo sai. Watau tuli loa mio fale lalulangi nei. Ai ngalo ai patununga. Lelana sau le mua ya. Se iwe ya no tele ya kubasa. So mu. Tele basa. Faile kama ese nana sau. Fela kama nana mai. Lai moi or tulman ngor ba. Alu e faye sau. La mele faye sinta mai vili po ai fatu el ngutol me ma tolo me. Wa fasino lo el me. Ma wa tolo me. Na to ai lo me. Wa patatu ortai milane wailalo ai orsame. Wa woyona pa uma mai sai pipi. Ora fai meia. Este alo fe. Este fel wai wala esme follow ena saule follow kwa. Follow up to se me ta tia follow na ma ko. Man tanga tale ngao inan ta follow ile. La me we mana mi ai follow la ba. Follow no lo au le tele. Mana le follow ai wa. Na in fai o. Ya sau. Ole me la stay wo follow ai fo. Ole nei ole tele me ko. Ole ale ngole. Ole e Ele fea. Olha essa o solo aí. O pato não ai, essa o solo aí. O pato não ai cule. E é para solo aí. Ya saula fe filin mela. O fe saul moto tempo la o outro. Saula, so mai folo. Saula na folo. O que ele vai ser folo? Saul folo. La foi folo, é. La le folo la essa que la folo ele. Lera wa matoi lunga ne yon sami. Hey, wan fato nunga ete alo follow yon. Wale yon no follow an kamala. La me tele follow ai folto luona. O yo tuama sa. Watela no pia follow yo tuama sa. An fala na ave uke.
O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. O le sola iona ma le sunga tau fi fausa fia ina ua toi luas fulu minuti na tale o le tu la e lunga le tau tuala wala le o si fonga lau mua Wellington ai whamaru atu iai ale le asfa nau le tau atu iai ia na mai na leila e whamaru atu ai o le whamlianga o le asfa nau ia o le awhafine pereina ia Merina Tili Tafa ia toi le soles fulu tau sanga whaaftai le atua mo lana tau singa ia te o le awhafine ia sanga whaamanuia le atua i lou tuputupu ae, tau sia oe e awalofa o le atua, teine lelei, ia mausitai, ia mama dad. Whapea mātua, ona iau mātua alofa anga, ma iau ainga uma i porirua, ma stone, ai meise iau ainga uma i Sāmoa, manuia tele le atoanga o lou se fulu tau sanga i le so, ia le tamaitai lea o Merina Tili Tafa, ia whaamanuia atua i fo i le tato poklame, ma le tau tua si whangola mua, ia i lo waso whanau le so. Toi sifuru iwa minute, ona tālo leo le tu lai lua. Sola, ayona.
Sune ile taula wo mo
Tomata ia ki siwa yusen mle pese o le Sāmoa ina uto e 5 minuti na tale o le tulai lua ia Sāmoa le atinu pele me se la tolo mafuta mai lungo pinga tfailangi le Facebook mo le YouTube mo le atu le nganga faftai tele o mai al tatu tautua o le ne yaso mo le toile nganga faftai tele lava ia ilo fatasi mai ma lau fasoa mai ia me se foi lo mai mo mai lungo le tatu pinga tfailangi ia le we mo le manu ia lau le tatu tautua le ne yaso ila utapo inga mau faftai atu le ia le tatu tautua nei ia whamalulu atu fo ia wasala fo isenga ngana ilungo le ala leo ia ila umai moanga le nei yaso ia malu ave fale fina ngalo manu ia fuafanga o toe le nei yaso a me se lava le whaatawa ino le ngana Sāmoa tono le nei atinu o New Zealand ia a me se fo ileanga ia tu le fo iwa yaso a toe le whaamna tuina o le tatu ngana Sāmoa manu te le ino le nei yaso Sāmoa whaamni le atua ia inga umalava ia ma mua pia le tatu saonga le mufilai tau te masani le turai fetu whaasoi fo ia.